Amo, Samoa ia manuia lenei aso. Ua alu o le pō atoa E maua sa'u moe i lou manatu atu iā oe Ua e tu'u a'u Ae ua sili atu se tasi i lou manatu Afai o lea, afai o lea, ua lava lea, ua lava lea. Afai ua e musu sau se i fai mai se upu, Ne te ua pei o le tasi upu. Moa moa lulu, niu niu pulu, a sili ona faapuupuu. Nei e togi le moa ae u'u lona afa Ne pei o le tasi moa gagana E pasia o le gata ae pupula nai ona mata E pasia o le gata ae pupula nai ona mata. Ou te manatuaina Sau upu o le a pai atu a e faamisamisa Aisea le pogai Ua mafua ai lou fulitua mai Afai o lea, afai o lea, ua lava lea, ua lava lea. Afai ua e musu sau se i fai mai se upu, Ne te ua pei o le tasi upu. Moa moa lulu, niu niu pulu, a sili ona faapuupuu. Nei e togi le moa, ae u'u lona afa, Ne pei o le tasi mua gagana. E pasia o le gata ae pupula nai ona mata. E pasia o le gata ae pupula nai ona mata. Afai ua e musu sau se i fai mai se upu, Ne te ua pei o le tasi upu. Moa moa lulu, niu niu pulu, A sili ona faapuupuu. Nei e togi le moa, ae u'u lona afa, Ne pei o le tasi mua gagana. E pasia o le gata ae pupula nai ona mata. E pasia o le gata ae pupula nai ona mata. na o le Radio Samoa 1593 AM e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. Le aiga o Isaraelu e, ia outou faamanu atu i le Alii. Le aiga o Arona e, ia outou faamanu atu i le Alii. Le aiga o Levi, ia outou faamanu atu i le Alii. Outou e matatau i le Alii, inā faamanu atu ia i le Alii. Ia faamanu atu i le Alii mai Siona, o le o afio i Ierusalema, ia outou vivii atu i le Alii. Matua uso lenei taeao segisegi, se i o matou pepese ma vivii ia te oe lo matou Atua, aua o le taulaga o le viiga ma le taulaga o le faafetai ua tatau ma ono mea lava lea ia te oe. Muamua lenei taeao na matou ulufale ma le loto fiafia i ou lotoa, pese ai ou lava viiga. Ma matou vivii ia te oe ma faapea atu e paia, e paia, paia lava oe le Atua mamalu. Oe o le Atua mamana, o le Atua silisili ese ma matautia, leai lava ma se e tusa ma oe. E ifo ma vivii ia te oe o mea uma na e fai. O lou alofa, lou faamaoni, ma lou agalelei lo matou Atua, e tumau lava e oo i le gataaga o mea uma lava. O oe o le Tupu o tupu, o le Alii oe o alii, o le Atua oe o atua e soifua mai lava i le vavau e oo i le faavavau. O le Atua oe e laei le viiga o le mamalu, o le Atua oe e pulupulu le matagofie. Tama, faafetai lau meaalofa, o le ola fou ua matou maua lenei taeao, lau pule lea. O lou alofa momoli ma taitai mai ai foi le folauga a le atunuu i lenei taeao segisegi. Ia o lenei foi ua e faaopoopo lenei aso fou lo latou soifua ma le matou nei ola. Ua matou aulia le aso muamua o lenei masina lona fa, matou folauga lenei tausaga. Faamalo faafetai i mea uma ua e faia mo i matou. Ia, o le matou folauga lenei aso lo matou Atua, o ai ea matou te malu ai ua na o oe? O ai matou te manuia ai ua na o oe lava? Matou tuuina atu i ou aao Tama faamolemole, tautai mai le malaga a fai nei. Manuia faiva o le a feagai ma le atunuu lenei aso fou ua e aumai. Manuia aoga a nai a matou fanau ia leoleoina ma malutia i latou i lou alofa. Saili le poto e ala i aoaoga, faamanuia foi faiva o lo o feagai ma alii ma tamaitai faiaoga. Aoaoina nai a matou fanau. Matou te manatua pea le atunuu pele i Samoa le matou tatalo, agalelei lo matou Atua. Si e faamanuia ia Samoa le atunuu e faavae ia te oe. Manuia ou taitai. Manuia o matou tagata uma ma nai o matou aiga uma i Samoa. Faapena foi le alaala ma le papaaao i so o se tafa o lenei kelope. Alofagia foi lenei atunuu o Niu Sila o lo o matou nonofo ma aumau ai, faapena atunuu uma o lenei lalolagi. Ia, manatua le matou tatalo, o lo o i ai nisi o aiga ua alafai mai i faanoanoaga i lenei taeao, o le malaga le faatuaoia, a o le maliu ma le oti ua motusia ai mafutaga mafana ma nai aiga, uo ma e masani. O le matou tatalo, lau filemu ma lou agaga faamaise faamafanafanaina ai i latou. E manatua pea le matou tatalo, le atunuu vevesi i taua ma misa lo matou Atua ua fano ai ola o ou tagata, o oe o le Perenisi o le filemu, o lou filemu faatoafimalie ai mea uma o lo o vevesi ai lenei lalolagi lo matou Atua. Manuia le tuimau molipaga ma le tapuaiga nai o matou matua tuaasinosino o le atunuu i malu maota ma laoa o lenei aso. Maua pea lo latou soifua laulelei i le tino, silasila le agaga e ala i lou faatasi mai. Tama, o mea uma lava o le a mafai ona matou faia i lenei aso fou e aumai, matou faia lava ina ia foi le viiga ia te oe. Faamanuia mai Tama faamolemole le tautua a Radio Samoa lenei aso atoa, ua matou ole matou valaau i nei mea uma lava e ala. Suafa manumalo Iesu Keriso lo matou Alii ma le matou Faaola. Amene. Amen. tatou uma silasila o le viiga o le Atua lagina la faipese le Ekalesia Metotisi mai Hastings. Le tautua mo Radio Samoa 15, i 3 amo ua tatonu le itula e 6. In this update, concern over the government deadline for new Cook Strait ferries. Rail Minister Winston Peters says two new ships will be sailing by Christmas 2029. News the ferries will be both rail and road enabled has been welcomed by the Road Freight Association. But Transporting New Zealand's Billy Clements says the deadline's cutting it fine. It sits quite close to the end of the inter-islander current fleet's natural design life. Effectively means that there's not a lot of scope for mistakes. A political scientist says it's a sad day for our politics when the safety of an MP and their family is being threatened. The Greens say they're screening an immense volume of abuse, including death threats towards Benjamin Doyle over old social media posts with sexually suggestive captions. The party says NZ First Leader Winston Peters is fanning the flames of hatred with his criticism. Victoria University's Lara Grieve says there are people out there who will see the fiery political rhetoric and can act out on it. So we know with political violence, it's like the political context, plus, you know, this kind of targeting and this kind of rhetoric. It's broadly quite concerning. The family of a 19-year-old killed on Auckland's Muriwai beach says her killer's sentence shows justice has not been served. Madison Chamberlain was thrown from the back of Jesse Hodges' ute in January 2024 as it flipped while he drove after taking MDMA. The 21-year-old's sentence includes 9 months home detention and an 18-month driving ban. Chamberlain's father, Tony Chamberlain, says he deserved a tougher sentence. Dunedin's set to rep the benefits from an iconic fashion event. ID's Fashion Week starts today with exhibitions, pop-up shops and designer events before its runway show on Friday and Saturday. It's expected to boost the local economy as the 2023 event brought in just over $10 million. That's news. In sport, golfer Rory McIlroy's revealed he may need treatment on an elbow injury ahead of the Masters at Augusta starting April 10. The niggle was troubling him as he finished tied for fifth at the PGA Tour's Houston Open. By way of consolation, the $591,000 he earned for that feat means he is the second person in his sport to pass $100 million US dollars, translated as 175 million in New Zealand currency. The 35-year-old sits behind Tiger Woods, but ahead of Phil Mickelson. Manly fullback Tom Trbojevic will be sidelined for over a month after confirmation of a knee injury suffered in the NRL win over Parramatta. Scans have revealed damage to the medial ligament in his left knee. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana 7 aso le vaiaso. Ua mo nei taeao na o faatalofa ma o faafeiloai faatulima foi le avatele lava ma le faaaloalo Samoa le atunuu pele le paia ma le mamalu o lau faafofogaaga lenei taeao segisegi ma le taeao fou malo lava ia le soifua manuia faamalo foi le atunuu ia le folau. O le viiga e ave o le tatou Atua i le lagi aua o lona lava alofa ua tatou aulia i lenei aso, o le aso ua faia e le Atua tatou te olioli ma tatou fiafia i ai. Patipatia le agalelei silisili ese o le tatou Tapaau Sili i le lagi, ua momoli mai foi lo outou soifua ma le matou malosi o le folauga ua tatou i ai nei, ia ua tatou i ai i le aso muamua lenei o le masina lona fa o le tatou folauga o le 2025. Foi lava le viiga o le tatou Atua, o lea foi ua tatou fesilafai manua i le auala lenei taeao fou i le agalelei mai o le tatou Matai Sili i le lagi. Tautai mai lo tatou Atua i le tatou folauga o lenei aso, ia ma tatou folau i le la o Lona alofa o tatou i ai lenei foi aso lua, o le aso muamua lenei o Aperila o le tatou folauga o lenei tausaga. Usi mai lau faafofoga o le polokalame Malo le taeao. Le Radio Samoa 15 e tolu a mo le taeao vae lua. Fesoasoani mai inisinia o le Facebook ma le YouTube o Radio Samoa, Sarah Tasi Patea ma le Afioga Peseta Al Jelosio. Matou auauna nei Tavaimeni, tautuaina o ese mai le itula e 9 i le taeao nei. Malo le usu, malo le soifua manuia, taeao lenei taeao. Ia, faamalo foi lau susuga i le Aoao Tavai le soifua manuia ma le lagi mama i lenei taeao. Faafetai le alofa o le Atua lea foi ua tatou feiloai foi i luga o la tatou galuega nei. Faatalofa atu Samoa le atunuu pele, malo le soifua i lenei foi taeao aulelei. O aso, o aso muamua o le masina e fa alii, yes, tatou folauga alii, a. Yes. Ka o ka e ka fefe alii, a. E vave foi le alu o le 2025 lakou, a. Seesee mai le kikiki o Aperila. Aperila, sau ia, e ngā se i sau ia po angi lelei oe, sau ma oe. A, lelei. Ia, se mai se faamalosiau mo tatou lenei taeao. True wisdom comes to each of us when we realize how little we understand about life, ourselves, and the world around us. Ua na o lenei foi le poto moni ina ua o tatou mautinoa e itiiti lava sina o tatou iloa i le soifuaga nei, malamalama ia te i tatou lava aemaise le lalolagi atoa o lo o siomia ai i tatou. Manuia tele lenei taeao Samoa i lau folauga. Taimi o lenei tausaga ua tatou i ai, o pesepesega mai le autalavou a Loau i Amerika Samoa. Ia, ua faamanatu mai ai tatou lenei masina ma le tatou aga atu i le vaitaimi o le aso maliu. Ah, ia ua laga e eseese uma le tauga o lenei vaitaimi, o le eseta, o le aso maliu, ia o le toetu, ia ma ngā mea uma, ia ae tasi lava lona auga. Se o tatou manatua le alofa silisili ese o le tatou Atua, ma lana meaalofa mo tatou. Lona alo pele ua maliu o le faaolataga lea mo tatou uma. Ah, ia talosia ia aoga lenei vaitaimi mo kākou. Ua leva ona tatou savali mai le vaitaimi o le fagafulu, ia lea ua tatou aga atu lava i nai vaiaso ona faamanatu lea o le, o le aso maliu o lenei foi tausaga. Ah, talofa e. Ia, alofa mai le tatou Atua, faamanatu ia tatou uma, musumusu mai le agaga i le tagata lava ia. Soia kākou ke faakamala ma kākou faakalelei, vaai le faaolataga ua leva ona saunia mo tatou uma. Ah. Amene. Amene. Ua tatalanoa Tavai i le faamanatuina foi o lenei foi pei ona e saunoa, eseese lava foi ia igoa foi e faaigoaina ai. A ia te au foi, eseese foi vaaiga. I totonu o faleoloa foi latou ia ia, e ese lava foi le itu o la e faataua ai e faleoloa ia lenei foi vaitau taua. Ia ona e maua ai a lakou tupe. Ia ua manatua la Tavai, pei lava o le vaaiga e sili lava ona iloa ai le taimi o le eseta i faleoloa. Ia o le tama foi lele o Easter eggs, a, o le fuamoa, fai mai o le fuamoa o le eseta. Ia, e i ai la lona sootaga. Ia aua e tele foi la ina fesili tamaiti, Mum, what does it mean looking at the Easter egg and looking at Jesus and the Easter? Ioe, e tele ia o fesili e mafai ona maua, ia ae eseese lava foi faauigaina e tagata i lenei vaitau. Ia, ae sao a. Ia, lelei, nai minute ona faagasolo foi lea o tala musika sui feifeloi o lenei taeao. Faafefia oe lenei taeao, kau ka malulu laitiiti foi makou i nei Aukilagi. Ia ma faamalosiau le atunuu le ala o si tiute ma galuega o lenei foi taeao fou. Toe kuata le fitu le tā nei vai faamanoa mai sau taimi faamolemole mo le tala polokalame. A Reto le ola mai a Pastor Lafaele Kopa au le MC o le polokalame na o le tatou malu o le taeao faaleagaga foi lena mo lenei taeao fou. Today in History, tala vaavaai Palemene tupu le aso muamua Aperila i le tele o tausaga mavae ona itaina le 7 i le taeao nei faapoga o telefou le galo Peretania pe a ta le 7 o tala polokalame amata lena o lenei foi taeao le aso muamua o Aperila. Se i tatou asiasi i luga o le auala po a mai luga o le auala nei taeao. Faamalo atu foi ma faatalofa i nai avetaavale uma i lenei taeao, nisi ua usu i galuega, nisi foi ua magava, ia o le tatou auala tele o lena lava foi, ia o lo o taoto mai taotoga filemu i lenei taimi o le taeao, le o i ai foi se vaega o matau atu o pisi, ia e le o i ai foi se faalavelave tau taavale, ia o le tala uluai tala lena mo tatou avetaavale i lenei foi taimi o le taeao. Tau lava o lea ia manuia tele lava le amataina ai foi o lenei taeao i femalagaaiga i avetaavale uma e mafuta mai ai foi la i le malu o le taeao a la Radio Samoa ina ua 13 minute te ai le itula e 6. 105.3 Amo. Ua mafai ona auina atu le tala o le tau i aso taitasi ona o le lagolago mai a le Pacific Finance Limited, telefoni 0800 744 227. O le vaega amata lenei i le tala o le tau mo Tamaki Makaurau Aukilani o le nofoaga lea o faasalalauga a le Radio Samoa 14 loa i le malulu lenei vaega o le taeao fou. Uiga o le tau faamauina mo lenei aso lua o le aso muamua o Aperila o le a faasolo ona auaoa le tau e agi malie ma le savili mai matu i sasae lagi lelei i nisi o taimi. 25 o le maualuga na o le vevela mo tatou i le aso 18 lona maualalo taeao pe a aulia o le a faasolo foi ona auaoa lagi lelei le tau i le tele vaega o Aukilani 24 o le maualuga o le vevela faamauina mo Aukilani i le aso a taeao. Le vaaiga i ona tua atu auaoa pauti mo le tele o vaega o Aukilani i le aso Tofi Pauti muga i le aso Faraile, lagi lelei le aso Toonai ma le aso Sa, pauti mo le aso Gafua o lena vaiaso o lumanai atu. Ia, o le vaaiga lena ma faamaumauga lava ai tau tuuina mai i lenei foi taimi o le taeao, a o faagasolo foi le polokalame malu o le taeao. O le a mafai ona tatou asiasi ma vaavaai po o le a le tulaga o i ai le tau tele o isi vaega o Niu Sila. Faapena foi le tau i Samoa ma nisi vaega o le kelope o le tala o le tau o le Radio Samoa. Auina atu faaaloaloga le Pacific Finance. Ua loa le tautua a le Pacific Finance i nonogatupe mo so o se faamoemoe, maliu, faaipoipoga, aso fanau, saofai, faigamalologa ma so o se faalavelave. Apalai nei loa le Pacific Finance .co.nz pe valaau i le 0800 744 227 e talosaga sau nonogatupe i le va o le $500 ma le $20,000. E 2 minute e fai lau talosaga online www.pacificfinance.co.nz ae tasi le itula e faatali ai se tali. E i ai aiaiga faapitoa. loa, valaau loa le Pacific Finance Limited i le 0800 744 227, 0800 744 227. 15 lou tele tulai ono le polokalame malo le taeao Radio Samoa 15 ma tolu a mo RSA ua se mai te tala faafiafiaga o lenei foi taeao fou le atunuu agai tiute ma galuega o le taeao. Malo, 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 malo le uso. Masina lona fa le ua tatou i ai manuia faiva o lenei aso le pese lea mo oe. Lou atunuu ua Samoa Ua lauiloa i le vasaloloa Lou aganu ma lou faavae lea ua mautu Ua mavae atu nisi tausaga o tumau pea lou agavaa Se i saasaa mai lau pese siva Samoa. O au tumau aga o au tumau E iloa ai o le Samoa lava Tausi lelei ae aua le faatamala O au tumau aga o au tumau E iloa ai o le Samoa lava Tausi lelei ae aua le faatamala. O atu mauga lanu lau ava e siosiomia ai lou taulaga O fuga o fuga o laau a manogi sasala E faafeagaiga taulagi e faamuamua i afioaga Lou atunuu e Samoa e pele i le agaga. O au tumau aga o au tumau E iloa ai o le Samoa lava Tausi lelei ae aua le faatamala O au tumau aga o au tumau E iloa ai o le Samoa lava Tausi lelei ae aua le faatamala. Afai se faselamana e sasi foi sa'u faamatalaga Malie afenoa ia lafo ane i fogavaa Vaai si o ta faavae ina ia e teufatu i lou agaga Sa afiafiga na o le Samoa moni lava Ataata mai la, luelue mai la Oso i luga matuli susu malua foi lou muaulu Ataata mai la, sivasiva mai la Oso i luga matuli susu malua foi lou muaulu O au tumau aga o au tumau E iloa ai o le Samoa lava Tausi lelei ae aua le faatamala O au tumau aga o au tumau E iloa ai o le Samoa lava Tausi lelei ae aua le faatamala. Hei, hei. Oh. Hei, hei. 19 lau tele July 6. O le faafofoga le polokalame Malo le taeao Radio Samoa 15 i matau mo lenei foi taeao fou. Ia, o le aso muamua o Aperila, o le aso lenei e tele faavalea ai e le isi le isi. Vaai, ua fai-i-lagi folauga e latou na faamanatuina na ituaiga aso faapena, a, e le o toe valea le isi i le isi vaitaimi. E fasi loa e le isi le isi. E nenefu ai lau channel i le vaega lea. Ia, aua pei o le aso muamua o Aperila e faaigoaina o le April Fool, a. E tele lava la na pei o aso tau faavalea foi lea i la tausaga. Ia, ua uma atu ngā aso ma ngā taimi. O le aso lenei ua fai e le Atua tatou te olioli ma tatou fiafia i ai. Ah, Yes. Le ngā, o le auga lena o lenei aso, olioli ma fiafia mai, ma patipati mai. Ioe. Sivasiva mai, Ia, lena. a fiafia pese. Aia. Faafeiloai paaga le tala polokalame ua faatasi mai luga o le tatou Facebook ma le YouTube o Radio Samoa. Malo faafetai, viia le alofa o le Atua. Tatou maua foi le feiloaiga i lenei aso fou. Ah, ia, o lo outou faatalofa mai, ia ma le faa good morning mai ma le faafeiloai mai, ia faamalosiau foi i le aufaigaluega aua le tautuaina o le atunuu i lenei taeao. Ah, ia, tautai mai le tatou Atua i le tatou folauga i lenei aso fou. Ah, mo tatou alaala i Aukilani, ah, o kako kāpaka, o lea ua maua ia nisi o lipoti i le tatou polokalame. Ia, e le alu i lalo le kau e alu i luga. Ah, ia, po o fea lava le vaega o Aukilani e te paka ai, ia, foliga mai o i ai fuafuaga a le council. Ia, o lea la a siisii i luga le tulaga o le tatou paka. Ah, ia, lona uiga e tatau ona faamanatu ia i tatou o fea lava te agai i ai, ia paka lelei ma vaai lalo o se laau paolo e sefe lau taavale e paka ai pe a le totogia. Ah, ia. Ioe, Tavai. Ou te talitonu e i ai nisi o vaega o le atunuu ua leva ona gapatia ma, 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 ma foi lele i le, i le mamafatia i le taugata o kāpaka. Ia ua manatua foi, e eseese lava foi vaega o le atunuu. Ia o le eseese foi la lena o le tau o kāpaka. Pe a fuafua la i ai i le taimi lenei, o lea e i ai lava le 50 sene lea ua, ua amata o i ai. E oo lava la i le $6 i le itula, ia le current rates lea o lo o i ai. A faapea la o lona uiga o la e $4 le isi. Ia Aperila la, i le masina fou lenei ua amatalia i le aso 14, o lea o le a toe amata ai foi le isi siitaga o kāpaka i isi vaega o Niu Sila. So o lea o le a toe faaopoopo foi la le isi 50 sene i le itula. O lona uiga, $4.50 i le itula. O le tele o vaega ia ua i ai i le taimi lenei, ua totogi lava foi ia kāpaka. E i ai foi vaega faapitoa, ia o le a siitia ma atili ona taugata foi ia le kāpaka i le taimi la lenei. So a fua la i ai, i le taimi la lenei ua oo atu i le 13% le siitaga lava ia o tau o kāpaka nei i le Auckland Transport i le taimi lenei. So e i ai foi isi kāpaka, manatua la, e i ai isi vaega foi na o street parking. Yeah. E oo mai la i le taimi lenei lea la ua amata, e le o toe maua foi vaega na sa faamoemoe i ai isi o matou e o atu paka ai foi na le, pe ia paka i luga o le auala lea aua e le totogia. Tele o vaega i le taimi lenei Tavai, o lea ua tele ina totogi i le taimi lenei. Aua mai le 2023, e $1 lea na siitia, lea na sii ai foi ia le totogi o kāpaka, a o lea la o le a toe faaopoopo ia i nisi la vaega. Ae i ai lava la vaega foi o Aukilani o la e ua already po o la ua leva ona i ai i le tau lea siitia po o le tau maualuga. O vaega la na, e le aafia la i le siitaga lea, tai pei la o i Devonport, Westgate, o Eden Terrace, South, ia o Freeman's Bay, ia o Edgeley Ave, Parnell, i ngā le vaega lena i Parnell, ia McNaughton Way, ia o Delta Ave i ngā i New Lynn. O isi la, o vaega la na, o la ua leva ona taugata. So e le aafia la latou i le taimi lenei ma le siitaga fou lea. Ia ae o se faamanatu foi mo tatou ina ia filifili tatau foi. Yeah. Ae ia te au lava ia, se ua ova le taugata Tavai. Ah, sao. Matou tatou tagata faigaluega o lea e manao foi ina ia vavevave i galuega foi lele aunoa ma le tuai i public transport. Ia a toe palasi mai la ma le 50 sene faaopoopo i le vaiaso. Oh, Ai, sao, ah. Taugata. Ia, lelei, ua e lelei foi lea ua faailoa mo le silafia e le atunuu. Ah, ia, tilotilo po o le a se isi option e mafai ona vaavaai i ai. Ah, ia, ou te iloa e i ai nisi e fiafia e pue le pasi. Ia, aua ana alu atu lava tu i le mea e alu e faigaluega, ia manava toe pue le pasi toe sau. Ia, pe taugofie atu lena mo le toatele o tatou. Ah, ia, mo tatou la lea e manao lava e usu i le taavale foi lele e faigaluega, ia, o le tulaga la lena e make sure la e paka lou sa i se paka o la e te iloa e feoloolo e sefe ma taugofie mo oe i lenei vaitaimi. A o le tulaga lena o lea ua fuafuaga a le council. Ah. O le isi itu Tavai e faitio ai lou mafaufau a, i kāpaka foi aua e i ai la kāpaka e tai 2 itula le umi e faatagaina ai. Ia a faapea la pe $4 i le itula, totogi loa la lea o le 2 itula, ae a pe faapea ua i ai lava taimi pe 10 minute, 15 minute e ova ai le paka. Ui, ae a sau le sala e fia? $65 pe $85. Oka le le fetaui a. Foi lele, ia, ae o mea uma lava e faamanatu mo tatou uma. O le isi itu o nai isi tagata e sili ona afaina, o students, tamaiti foi ia ma tamaiti aoga university. Aua o la foi e totogi foi kāpaka a nai tamaiti aoga latou. Ae a sasi foi, ia e sau lava le sala e $85. Oka oka. Kaugata, a. Kaugata tele. A lelei, o le isi vaega e tatau ona manatua e tatou le vaega lea, o le, o le au tusipaka, a, ua, ua seasea e toe talanoa i se tusipaka i le taimi lenei. Na pau lava le mea o lou alu atu i lau taavale ua mau lau ticket, ia pe te i foi ua e te i ua alu atu le sala i lau pusa meli, a. Ia o mea na ua le toe talanoa mai le au tusipaka ia te oe ma ma e fai ai faamolemole le o sao lana mea la. Na pau lava le mea o lou faatalitali a alu atu lava le paka lau, lau, lau sala e, ia ona e malie lea e te alu e. A o talanoa foi, e i ai le vaega e fai ona, I think there, e i ai le vaega foi lele e fai ona e faitio agai i ai, agai i le council. Pe a faapea e te iloa la e le o sao le lau sala le avatu, a. I mean o le uiga o le tala o lau aiatatau lena e te a foi, e te faailoa ai, e le o talafeagai le latou faasalaga la e aumai. A. Ia o le aiatatau lena a le tagata foi lele, otherwise, ia a avatu lava le paka e sao o la e sese lau paka, ia ona e malie lea e totogi lau sala. O le tulaga lena e i ai. A. Ia lelei, amata atu i lenei aso, vaai faalelei le mea e paka ai lou sa, ia make sure o la e e le o se paka e ono faasala ai oe pe a sese lau paka i lenei aso. A. Lelei, e i ai ia nai lagona fiafia i le tilotilo atu i nisi o vaega a le Health New Zealand na faailoa i le aso ananafi. A, a, e i ai lagona fiafia, a i ai foi nisi o, o lagona e faaleo fetaui lelei, i ona nisi o fuafuaga foi lea o lea ua faataatia mai, ia, mo le restructuring o le Health New Zealand. A, ia. Ia manatua talu lava ona amata le tulai mai o le faigamalo i le tele o galuega i totonu lava ia o le National Public Health Service lea na faamutaina, ia na tele foi ina redone nisi o i latou, ua silafia foi e le mamalu o le atunuu aua e toatele foi nisi na afaina. I le taimi la lenei i le matau atu, o lea ua ausia ia le matatia foi lea sa manaomia e le Malo i le aofai o le tupe e tatau ona faasaoina mai i Matagaluega, nisi o Matagaluega ia a le National Public Health Service. So o le taimi la lenei, o lea na ua, ua avatu nei la le aveai i i le National Public Health Service, o le a le toe i ai nisi galuega o le a toe faamutaina. So o lona uiga ua uma taofi ia faamuta, o le a le toe faamutaina nisi o galuega i le lumanai ona o lea ua, ua ausia le latou matatia. O i la lea e faaali ai lagona fiafia, oi se kai faafetai, faafetai o le a le toe i ai se anxious foi lele po o le popole e a mea a te i foi ua aumai se tusi, sini consultations foi ia. A o le lagona faanoanoa, ona o le toatele o i latou, the most experienced people, o lea na aveeseina pe na faamutaina a latou galuega ma latou konekarate i le taimi lea na taumafai mai ai le Malo ina ia faaitiitia tagata faigaluega ae faasaoina tupe. So, o lagona la la e lua, o lea o lo o i ai i le taimi lenei ia i latou uma foi, ia aemaise foi o lo o galulue faatasi lava foi ma le iuni o tagata faigaluega i le taimi lenei i vaega uma lava foi ia o lo o taumafai mai i ai le Malo, a o le tala lelei la lena, ia mo lea foi vaega o Matagaluega i Niu Sila. 28 lau tele itula e 6 lau faafofoga le polokalame malu o le taeao le Samoa 15 i 3 a mo lenei taeao fou. Faaauau talo faafiafiaga Asuao le ala Tagamoa Felesa Mikaele o le vii o Papa i Sataua. Tatou uma ma le afioaga o Papa i Sataua, ia lava lena maalili. Uma i luga i siva ma le Malo se fua maria. Mori. Afio mai o le aiga, le aiga o. 3 Amo. Radio Samoa, 105.3 Amo. Your sprinkler uses more than a sprinkle of water. Turning it off a minute sooner saves 12 litres. And if everyone did that, we'd save millions of litres a day. Now, we're not saying don't give your plants a drink, but with so little rainfall, our water storage dams are getting pretty damn low. Reducing our water use will help us get through the big dry. If we all go extra easy, we'll make it through. For more info, go to watercare.co.nz. O le a faamanatuina le 50 tausaga o le ASB Polyfest i le Manukau Sports Bowl mai le aso 2 e oo atu i le aso 5 o Aperila. O se faatasiga pito sili ona tele i le lalolagi atoa, ma o lou avanoa foi lea e te molimauina ai aganuu eseese a le Pasefika. Agai ane i le Manukau Sports Bowl mai le aso 2 e oo atu i le aso 5 o Aperila. E te talitonu ai mo pepa ulufale, pau ma oloa taugofie, agai ane i le www.asbpolyfest.co.nz. O le ASB Polyfest e faasa ai se ava malosi, tapaa po o ni vapes. Talofa Samoa, o Atish Narayan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E fesoasoani mo so o se ituaiga visa e malaga mai ai i Niu Sila po o Ausetalia. Telefoni mai nei loa i le 0800 168 472 po o le 021 168 7230. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o ou manaoga i oloa e faatotoga ai lou maota i ni taulelei toe anagatā e maua ai moega e gaosi i totonu o Niu Sila, faapea se tinofoa o le potu malolo, laulau ai ma nofoa, TV, laau pese, pusa aisa, masini tālavalava, telefoni feaveai, ma isi. Afio ane loa i le 474 Great South Road o Tau po o le 379 Great North Road i Henderson. Le Casa Beds and Appliances, telefoni 0800 222 548, 0800 222 548. So 24 minute o lo o talo le itula e 7 o le taimi na matou nei Niu Sila o lo o tautua atu ai le Radio Samoa nge kia uka ua kula mako kaimi a e kei. Faapea, ui, ka fefe, se se kaimi le vaega lale. Ia le o le mako kaimi ngai Niu Sila nei faamolemole. Ia ngai ka ngole faavasega ange po o le a le eseesega o kakou kaimi le i ai nei. A. Ia. Toatele nai a tatou paaga o lea e faatalofa mai o i Australia, Melbourne, malo lava, faafetai le alapō lenei taeao fou. Ia, a, o Amelia, Amelia Faamoana. Malo, good morning Amelia, mai lalo i le laumua Wellington. Wellington. Ioe, o lau fai mai koe ki kia vela le pangipopo, oka, Ui, oka. amuia. Amelia, oka, oka, e le aso muamua o Apelila. E se lou fai mea lelei i lenei taeao fou. Ia, uma email ifo faamolemole. Pe fax ane foi. Alo Amelia. Alo, faafetai tele i lenei taeao le atunuu. A, a o le talanoa se tasi o tamaitiiti na osofaiia e taifau. Na maua i le polokalame ananafi, o le toatele ia o latou o lo o agai i food banks mo le fesoasoani mea tau meaai. A, a o fua atu i le faamatalaga e ova atu ma le afa miliona tagata Niu Sila i totonu o le masina e o e mai lakou food banks e tau mai ai. Tele, tele le tagata lea e manaomia le fesoasoani, aemaise lava le tulaga o taumafa. A, ia. Ioe Tavai. Mai i le afa muamua o le tausaga e 2024, 454 afe le aofai o tagata sa faamauina foi ia le saili atu po o le agai atu foi lele i a tatou food banks. O vaega ia lea e mafai ona maua mai ai taumafa ia e mafai ona fesoasoani i nai aiga lima vaivai ia po o i latou foi e faalelava tele le tamaoaiga i le taimi lenei. So pe a ma le 1 i le 10 Kiwis po o tagata Niu Sila lava ia, o lea o lo o i ai le manaoga lea o le saili atu ia mo a tatou taumafa ia e mafai ona sailiina mai. Pei foi la ona matauina i le taimi lenei, New Zealand Food Network and Auckland City Mission, pei o vaega ia o lo o galulue faatasi i le taumafai lea ina ia aumai foi lele fesoasoani ia e mai le Malo, o nisi na o fesoasoani, ia o isi o pisinisi, ia o lea foi o lo o mafai ona faasafua mai pe i ai foi le vaega o a latou foi oloa e mafai ia ona faamatuu mo vaega ia o lo o feagai ma le Auckland City Mission lava foi ma isi vaega o lo o taumafai ina ia supply foi lele pe tufatufa i aiga o lo o manaomia lenei fesoasoani. So i le taimi foi la lenei, e i ai foi la lona tulaga faigata, ona e le o toe lava ni fund. Pei o taimi ma tausaga sa i muamua, sa tele funds sa mafai ona faamatuu ia mo le taumafaiga e faasafua meaai nei ina ia oo atu i tagata. So ia Iuni le 30, 3, i le Iuni 30 i le tausaga 2025, o lea o lo o i ai se, se valoaga foi lele, e oo nei i le tausaga ua le toe i ai lava ma se fund foi lele. O se tulaga faigata tele la lena, o lo o i ai foi la le manaoga mo i latou e mafai ona donate, donate mo, ia ae o se faamanatu foi mo tatou atavai, e i ai lava aiga o la e matuai tumu lava le kapoki foi lele, a, aua o lea e valaau pisinisi tetele i isi pisinisi mo donations, a o tatou lava ia i le isi aiga i le isi aiga, o la lava e kele le sapalai a le isi aiga, e mafai lava foi ona foai atu, ia fesilisili po o a mai le tuaoi, ia ma foai atu foi i ai tusa o nai manaoga faapea. Ah, sa lelei. So, manatua e le o se mea lelei le ask for help mo tatou. Ua toatele foi le au gaoi i lenei vaitaimi, ia ou te iloa ona ua le lava taumafa a o tatou, aua le faia le tulaga lena, ae o la e tele fesoasoani o la e mafai ona maua mai i food banks ma tulaga faapena. Aua ne i poia faleoloa pe matamuli e ask mo fesoasoani ia, aua o fesoasoani o la e aoga mo tatou i lenei vaitaimi faamolemole. A o e faasavali nai fanau ma tafao le paka, e lelei le matuai mataala lelei laga o faitau ma le momomo o le loto anapo. Se tamaitiiti le 4 tausaga, ia na uma lona ola ona o osofaiga taifau e tolu i le pitonuu o Katikati. Pea ou te iloa Katikati e le itu i matu o Tauranga i lau tau vaavaai atu i le faafanua. A o se, o se tala e faamomoi loto, ia ae fai foi ma aoaoga taua mo tatou, aemaise lava matua, e pe a faatafao nai fanau foi i le paka. A, ia. Ona foi lea, ia te au ia, pau le mea sa ou tau tuufesili foi lele pe i ai se, se faia foi a le tamaitiiti ma lona aiga ia ma taifau nei, aua e le o aumaia foi i totonu o lenei foi faamatalaga atoa. Ae sao lelei lava le saunoaga Tavai. Ia te au ia ou te faanoanoa ma ou alofa i le tamaitiiti ua aafia, lea ua maumau le soifua ona o manuaga i le tu, i le tuga ona manuaga sa i ai, ona e tolu. Ia e le tasi le taifau ae tolu taifau. Ae ou te faanoanoa foi, ona o le faatamala foi o i latou matutua uma, o e e ona taifau, ia e le gata foi i lena, ia o nai, po o ai lava foi sa i ai ma se, ma se alualutoto, ona e ta te lagona foi lota alofa i mea ola, se i tulou lava foi le faafofoga mai a le atunuu, aua e i ai nisi o tatou e alolofa i mea ola, e fai a tatou fagafao faapea, ia ma tausi ma e alu i ai tupe, e alu foi i ai mafaufau, aua e pei o isi o tagata i totonu foi o aiga, pe a oo lava foi ina o tatou tausi i nai, i nai mea ola ma, ma faapelepele i ai, ae o le faatamala lava, ia e palasi lava ia i tatou. Ia, e faafetai la, o la lava foi la ua ioeina e le, e le aiga e ona ia taifau nei, ia o la ua, ua faamalolo foi nai mea ola, ia ae lagona foi lo taita alofa. Ia aua e faigata, o lenei foi vaitau, e, e, e foi lele, aua a tatou tavai a i ai le mea ola i le fale foi lele, pei e fai ua fai o le, o le pet a le aiga. Ia e alu uma foi i ai mafaufau o le aiga latou ma faapelepele. Ia, e sao lelei. Ia, so o le tulaga lena o le take the positive out of the negative o le aoaoga taua mo tatou a o e faatafao ma nai, aemaise o nai fanau, ia vaai lelei ma ia mataala lelei, ia aua ne i toe aafia ia nai fanau i ia tulaga faapea. Toe 18 i le 7 faafiafiaga mai le penina Tiafau na soa lea o le se tatou lipoti mai luga o le auala. Ona avatu ai loa lea o le tatou malu o le taeao faaleagaga a Rachel Leola mai a Pastor Lafaele Kopa. Te fia whalala, saunga saulea. E ai ti ea nei lau pasika ai o sue hena, a ai i lau kaiva. E la te asoa o e ola te ula lilo, lau mama sue tupe lau taui. O le alo foi le mana mea he lau o la sui puai. Tua tua i moana, tua i moana. Tua i moana, tua i moana tatu hatala. Ea, ea, fai mai e sau, pe tua i moana, pe tua i manu. Sau i au pele, sau matina i kuwai malu. Se inua le ai, i te mao le nuu. Afai o manu le vave au ke fia whalogo Suga leo Ia e ti e ti ea nei lau pasika ai usu ai ena A ai i lau kaima E la te aso a oe o la te ula ni lohe Lau mama sua tupe lau tauli O le alofa i le mana mea he lau o Pasu i puai Tua tua i moana, tua i moana Tua i moana, tua i moana tatu haka Ea, ea, mai mai e sau E tua i moana, e tua i manu Sau ia lau pele, sau masina i puai malu Se inu ane ai, i te maulenu. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialo, a ua le suia le gila o lau le kio. A evaeva mai i le 1593 a mo Radio Samoa. Vevela a! Lo sologa lelei pea tatou alatele i le taimi lenei, pau nei o nai vaega o lea ua amata ona slow down. Ia mo le silafia foi ia tatou avetaavale Coatesville Riverhead Highway on the southbound o lo o matau atu agai atu i le tatou State Highway 16, ia o lea o lo o matau atu fai lava se slow i le taimi lenei pe a mai le 14 minute lona travel time. Huel Road city bound traffic o lo o matau atu feoloolo nai poloka lena ua i ai mo tatou i le taimi lenei, aemaise lava foi le agai atu i luga o le tatou on-ramp on State Highway 1, ia pe a ma le 8 minute le travel time mo tatou pe a faapea o lo o agai atu i le faaitu lena. Ae o nisi o vaega uma lava foi o tatou auala tele, ia o lena lava foi o lo o sologa lelei i le taimi lenei ma kilia lelei mo tatou uma. Manuia faigamalaga, saogalemu avetaavale lenei taimi o le taeao. Malo taeao Radio Samoa. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter. But you are the living word, say it now. Come on. Ou te faatalofa i le tatou atunuu ma le tatou polokalame o le Areto le Ola i le amataga o lenei foi aso. O le tusi a Galuega e 5 a o le fuaiupu muamua e i ai le faaupuga faapea, A o le tasi tagata o Anania lona igoa ma Safaira lana ava, na ia faatau atu le fanua. O le, a e faitau le, le tusi lenei e, e i ai se mataupu manaia lava e maua mai ai. Ua ou faaulutalaina faapea, aua le manao i le viiga. Ua e iloa le viiga e, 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 e faaeteete lava i lou manao i le viiga, ona o le viiga e le o se mea mo se tagata. O le viiga o le mea tupito e ave le tagata i le Atua. So, ae o le tala lea e vaai i ai, le ulugalii lea, ia, e amata le, le fuaitau, le mataupu e 5, e amata i le soo fuaiupu, aua o le faa-Peretania la i ai fai mai, But there was a certain man named Ananias, Anania, mai e i ai le tasi tagata e igoa iā Anania, ia ka'u mai malaga ava. O le upu la, e faatupu manatu, e amata le mataupu e 5 i le soo fuaiupu. O le soo fuaiupu lena, o le ao, fai mai, a o le tasi tagata. Le uiga la, o le soo fuaiupu e sosoo ai le mataupu e 5 ma le mataupu e 4. Ia, ae vaai la i le mataupu e 4, e i ai le mea la e tupu ai, mafuaaga na na oso ai le soo fuaiupu i le mataupu e 5. O le mea la e tupu i le mataupu e 4, o le tagata e igoa ia Panapa, fai mai, o le tagata lea ua na faia se galuega maoae i le uluai ekalesia, ua ia, e i ai lona fanua, ua ia faatau atu, ae aumai le tupe, ua ave uma lava tuu i lima o le au aposetolo e fesoasoani i tagata matitiva o le Ekalesia. O le uiga la, o se galuega maoae ua alu mai ai le attention o tagata, ua latou iloa, auoi, faiga a Panapa. Ae te iloa, a o le galuega na faia e Panapa i lona loto lelei, ua ave mo le manatu i isi uso a kerisiano vaivai. Oo loa i le mataupu e 5, oso loa le upu lea soo fuaiupu fai mai, ao le tasi tagata. Le ala le mea lea aoao mai, e aoao mai ia le faatusatusaina o tagata, le comparison i le va o Panapa ma le tagata lea e igoa ia Anania. O Panapa na ia foai i le loto lelei, e le mo lona viiga, a o le viiga o le Atua. A o le tagata la lea, a o le tasi tagata o Anania ma Safaira lana va, ua o foi laua, ua fai le mea na fai e Panapa, ua o faatau le fanua, ae ese la le motive na fai ai, fai mai, ua faatau le fanua, ona o lea ave le tupe i le au aposetolo pei o le mea Panapa na fai, ua fia lauiloa foi laua e pei o Panapa, o ave le tupe i le au aposetolo, ae fesili atu i ai Petelu, o le tau uma lea o le fanua, ae pepelo loa i laua mai, ioe, o le mea na tai pei foi le mea na fai e Panapa mai Akoa, tusa la, o i la na oti i le pepelo, ae o le aa o le pepelo, o le manao o le tagata i le viiga. Ua vaai la le mea, o le lesona foi la mo oe i le aso lenei, e tele tagata e fai mea lelei i nei aso, ae o le faalavelave, e fai mo lona lava viiga. Ke iloa, e suesue e le Atua motives tatou te faia ai galuega lelei uma. E le, e le saili mo se viiga o le Atua, ae saili mo lona lava viiga. Mea na na oti ai Safaira ma Anania, o le pepelo. Ae o le pepelo e faavae i luga, o le manao i le viiga. So o le upu mo oe i le aso lenei, a e faia se galuega lelei, po o tagata, po o le ekalesia, po o le atunuu, po o se isi lava, a e faia le galuega lelei, faaeteete i le motive. O le motive po o le lagona e fai ai, ina ia e alofagia le tagata ma e agalelei le tagata, ma ia maualuga le viiga o le Atua, ae le o se mea e te faia ia iloa ai oe e tagata. E i ai le faaupuga foi lea a le Tusi Paia fai mai, a uma ona tatou faia o se galuega lelei, tatou te faapea ane lava, o i tatou o auauna le aoga, auā foi ua tatou faia mea, o mea na finagalo le Atua e faia oe, ina ia e faia galuega lelei. Le upu mo oe, faaeteete, aua lava ke faia se mea mo lou viiga. Le Atua, faafetai ua e faia i matou, ina ia matou faia lou finagalo i galuega lelei, ina ia viia oe na e faia i matou. Faafetai Iesu. Amen. Yehovah Saloma, le Atua lou filemu. Yehovah Nisi, le Atua lou manumalo. Yehovah Rapha, faafetai ua ou malolo. Yehovah Shammah, e te le tuua au. Ua ou ola ma manuia ai i le tele o lou alofa. Ieova Sikenu, Iesu o lou amiotonu. O lou maliu, o le ua saoloto ai matou. O lou maliu, o le ua saoloto ai matou. O lou maliu, o le ua saoloto ai matou. Everlasting Praise mo le pese Ieova Shama i 25 minuta o lo o toe tale o le itula e 7 le aso muamua Aperila. Po o a le mea na tupu lenei aso i tausaga. Bye bye. Muamua Aperila i tausaga 1976, ia o le aso na uluai faatuina ai ma amataina ai ia le kamupani lenei o le Apple Computer Inc. Ia e i latou toatolu lenei si Steve Jobs, Steve Wozniak ia and Ronald Reagan. Tausaga e 2004, o le aso foi, o le aso lea na uluai launchina ai ia pe faaaogaina ai foi e le Google ia le Gmail e pei ona i ai foi i lenei foi vaitaimi o le tausaga. A o le aso lava foi ia le aso muamua Apelila faaigoaina o le aso tau faavalea i le lalolagi atoa. Ma o lenei aso o lo o i ai se masalosaloga atonu na faavaeina ina ua maea ai se tasi foi o festivals sa taua o le Feast of Fools ia Ianuari i lona aso muamua. O nisi la nei o vaaiga i nisi o atunuu e pei e, ta, a, e faailogaina ai ia le aso tau faavalea lenei ua taua ai le aso muamua Aperila, Hilaria, ia i totonu lava foi o Ancient Rome, faamanatuina ai e i latou. Ia e faapena foi i le Holi Celebration i totonu o Initia. Nisi vaega o Initia, ia nisi na vaaiga i mea na tutupu i lenei aso, aso muamua Aperila i tausaga ua mavae. O lou tofi o le tootoo ma le fue. O le leo le itumalo. Faafetai mo auala galue. O so'u leo faatauvaa e fai ma sui o si a'u aumaga ma so o se taulealea o tautua ia lolofaga. E le iloa mai e Beyonce le faigata o lenei olaga. Le usu i le taeao pua ma le amo e asi nai mea fafaga. Fo'i mai fafagu lau tama tui o le laa i le maumaga malie i le lagalaga maau ai le i malamalama. Taunuu atu i uta siaki muamua o mea gaoia. O koko o talo o popo o vaai o ka se le manuia. Se i ma le 12 faapapa i le le fiafia mai mau ai i tatau na faatau i fagu pia. E lau afioga oe oe le faalogo mai o le aso manatu fai mai sau fika fai mai le Tusi Paia o le aso nai e faia e tatou te olioli ma fiafia i ai. Nofo! Ua amata o le lafo E le i tea atu le pogisa E se i fai se galuega Manu e le i alua e ave o le la Ua amata ona sinasina ifo le afu i le palapala Ae fai nei mea uma ma le le fiafia. Pei o se ata faasolo Taamilo i si ou mafaufau Le ula lea ua nagao ia au talo Fai ma le salagatau O au nei talotaloga ia fai tatala lona soatau Ae se i ou mauaina e pigi e lau fanau. Ua ou tomanatu Pe sao ea nei talotaloga Pe na silia ona omo i lua Fai sau malologa Ala mai le piliaki Tu i le laina mo se taaloga Pe oso loa i le pasi E leo mai sa le lologa E lau afioga O le faalogo mai O le aso manatu Fai mai sau fika Fai mai le Tusi Paia O le aso nai e faia E tatou te olioli ma fiafia i ai. Talofa lava, o au o Lapi Mariner, mau pela o Litio i le Radio Samoa 1593 Amo. Orange Guy and Pup here. The local elections are this year, which means your enrolment pack is on its way. When it gets to you, open it to check your details are up to date so you're ready to vote. Go to vote.nz or call 0800 36 76 56. Brought to you by the Electoral Commission. E le ogatasi pea le futia ma le umele. E mafai ona tulai mai faalavelave faafuasei e pei o se maliu, se pili e le i mafaufauina, po o se mataupu e aafia ai lou aiga. Afai la e i ai sou falemotu ma ua moomia se fesoasoani tau tupe, valaau mai loa Api o le Finance Direct Limited i le 022 0844 533, 022 0844 533. E soalaupule ai ou manaoga tau tupe. O Samoa o le atunuu ua maea ona tofi. O le laau ua maea ona tatulaga e le toe tau aofagaina. O le vai foi ua malili ua maea ona saili. A o lau polokalame o le vao filifili, ua na o se toe faamanatu, ua na o se toe fagufagu i au aganuu Samoa ma ou upu taoto ma ou upu tuu. E ala lea i alagaupu ma muagagana ma le vaogagana. Aua ne i e misia le tatou polokalame i afiafi o aso lua taitasi i le itula e 8 i luga o le Radio Samoa. Ia manuia tele lau maimoaga ma lau faasausauga Samoa. Matou te faia ni fo'au i le aso lava e te afio mai ai i le Shine Dental, ae e i ai aiaiga faapitoa. Matou te talia le Afterpay, Zip, Q Cards faapea Wins Quotes i le Shine Dental. E faia fua faatalanoaga ma le ACC i le Shine Dental. Leai se totogi mo fanau i le va o le 12 i le 18 tausaga i le Shine Dental. Talanoa mai i le totogiina o le faiga o nifo e faaaoga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Leai se tului i le Shine Dental. Afio mai i le 574 Great South Road, Manukau pe valaau le 277 6644, 277 6644 mo le Shine Dental. Hey, hey! In this update, Marlborough's mayor is welcoming certainty on the Cook Strait ferries. The government's outlined plans for two new rail-enabled ferries and portside infrastructure operational by Christmas 2029. It comes after more than a year of uncertainty after the previous plans were canned without an alternative. The marine infrastructure in Picton will be replaced to accommodate the larger ships. Mayor Nadine Taylor says Marlborough is ready for the new fleet and port changes. It's important for our region, but of course it's important for New Zealand, that Cook Strait connection. It is the Blue Highway, and without the new ferries and the upgraded port infrastructure, we just don't have an efficient freight network. Some are struggling to see the point of the government's facelift to workplace health and safety obligations. Minister in charge, Brooke Van Velden, confirms small businesses will only need to manage risks relating to death or serious injury to reduce compliance costs. Institute of Safety Management Chair Mike Cosman says multiple things the government's painted as an issue are imaginary. So there's no requirement to report minor injuries at the moment. There's no requirement to have signs up saying hold the handrail. So I think it's created a bit of a myth, and then it's congratulating itself for cracking that. Households are being stung with an electricity price hike as part of efforts to future-proof our grid. The average household's power bill is increasing by $10 a month from today, the start of the new financial year, and then $5 a month from next year. Other cost of living changes also taking effect today. The minimum wage is ticking up 1.5% to $23.50 increase, and we've seen late. Benefits are also rising by roughly, while those receiving a super or veterans pension will see a 3% lift. That's news. In this update, golfer Rory McIlroy's revealed he may need treatment on an elbow injury ahead of the Masters at Augusta starting April 10. The niggle was troubling him as he finished tied for fifth at the PGA Tour's Houston Open. Mitchell Santner and Trent Boult have delivered economical spells to help Mumbai to an 8-wicket home victory over Kolkata in Indian Premier League cricket. Santner returned figures of 1 for 17 from 3.2 overs, and Boult took 1 for 23 from 4 to restrict the Knight Riders to 116. England Test captain Ben Stokes will remain out of cricket with a recurring hamstring injury for the early rounds of Durham's County Championship campaign as he battles for fitness ahead of the Ashes against Australia at the end of the year. That's sport. I'm Jodie Gill. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i laugagana 7 aso le vaiaso. Lo i ai se faalavelave tau taavale, ave taavale i le taimi lenei, luga o le tatou State Highway 1, Market Road to Gillies Ave in the northbound. O lo o matau atu o lena o lo o i ai se faalavelave taavale, so o lo o faapena foi la ona tapunia le northbound lane mo tatou lena i Newmarket Viaduct. A o nisi foi o vaaiga lea ua i ai luga o le alatele i le taimi lenei, Pakuranga Highway, o lo o mamafa lava foi poloka city bound i le taimi lenei. Lincoln Road, westbound towards State Highway 16, o lena foi ua amata ona slow down 7 minute le travel time. A o lo o matau atu foi i le State Highway 16 lava, Hobsonville and Westgate, 9 minute le travel time mo tatou. Matau atu a State Highway 1 corridor northbound southbound delays o lo o i ai le taimi lenei. Ellerslie on State Highway 1 o lena o lo o i ai delays mo tatou. Faapena foi le matau atu i Epsom on State Highway 1 lava foi Onera Road State Highway 1 northbound o lo o mamafa le traffic i le taimi lenei mai se le agai atu i luga o le tatou State Highway 1 Northcote State Highway 1 northbound fai si slow o tatou Wailau Valley Rosedale on the State Highway 1 on the northbound o lo o matua malosi lava foi le poloka i le taimi lenei. Albany Heights and State Highway 1 on the northbound o lena foi o lo o matau atu fai si slow down o tatou. Kumeu on State Highway 16 ia o lena foi o lo o i ai slow down ma lata atu e aemaise ia tatou intersections. Coatesville Riverhead Highway off-ramp matau atu le taimi lenei o lo o fai lava foi se tele o poloka ia ma faapena ona mamafa le traffic i le vaega lena 14 minute le travel time mo tatou. Nisi na o vaaiga ia aemaise foi o faamanatu i le taimi lenei faalavelave tau taavale Market Road to Gillies Ave on a northbound i lenei taimi o le taeao taavale ia saogalemu lau faigamalaga mafuta mai Malo e Taeao Radio Samoa. 105.3 Amo. Ua mafai ona auina atu le tala o le tau i aso taitasi ona o le lagolago mai a le Pacific Finance Limited, telefoni 0800 744 227. Malo se foa manuia le atunuu lenei taimi o le taeao fou o le vaaiga lata mai lenei i le tala o le tau. Tatou amata mai Samoa lenei taeao. Vaavaai atu 22 o lo o i ai le mafanafana o le Samoa lenei taimi o le taeao ina ua tea le 7 i Samoa. Faatalofa atu i paaga le tala polokalame i so o se vaega o le atunuu pele i Samoa. Toatele tatou o lo o maimoa mai lenei vaega o le taeao, malo lava soifua manuia. Uiga o le tau i Samoa, o le a faasolo ona auaoa le tau e lagi lelei i nisi o taimi, pau timu i nisi o vaega o Samoa i le aso, mafai ona oo i le 31 degrees Celsius mo luga o le vevela o le ea Samoa i lenei aso. 25 i lona maualalo. O tatou tala mai Samoa o lenei foi aso le talavalu i le taeao nei. O le a foi tala o le tau New Zealand nei. Vaavaai atu le motu i Saute lenei taimi o le taeao fou. Nelson, o le a faasolo ina lagi lelei tau mo outou le aso manaia le mafanafana, 21 lona maualuga. O le a faasolo ina auaoa le tau i le tele vaega o Queenstown, 20 maualuga le mafanafana faamauina mo lenei foi aso, faasolo na auaoa e pau na auaga nisi o vaega o Timaru, 17 maualuga le malulu, faasolo na auaoa foi lagi lelei nisi o taimi Wanaka, 22 maualuga le mafanafana faamauina mo lenei foi aso. Dunedin, o le a faasolo na auaoa pau na auaga le afiafi a nei, 17 maualuga le malulu mo outou le aso ma le ai o Fogalaau le ai o Keriso Ekalesia Tete, malo le soifua manuia, faasolo ina auaoa e pau na auaga nisi o taimi. 19 le maualuga o le malu o le ea faamauina mo Kalaisitete le aso. Le motu i Matu. Pito lava luga le motu i Matu i Kaitaia. 24 le maualuga o le vevela o le aso, le amata lena auaoa e pau na auaga le afiafi nei. Wellingtone, malo lava le soifua manuia, Amelia Faamoana ma tatou uma i le laumua le aso, malo lava, ai ua vela le kako pangipopo a. Lagi lelei le tau mo outou e auaoa le afiafi nei. 20 maualuga o le mafanafana faamauina mo Wellington i le aso. Faasolo lagi lelei le tau i Whanganui. Faasolo na auaoa le tau pau timu i nisi o vaega o Tauranga. Lagi lelei le tau tau po i le aso. O Rotorua lagi lelei le tau mo outou lenei foi aso. Palmerston North lagi lelei le tau. New Plymouth lagi lelei le tau i le aso. Napier lagi lelei le tau. Lagi lelei le tau Masterton. Kaitaia, o le a faasolo na auaoa e pau timu i nisi o taimi. Vavae atu i Gisborne. Lagi lelei le tau i le aso, Kirikiriroa, Hamiltone, malo le soifua manuia, lagi lelei le tau mo outou i le aso, 24 o le maualuga na o le vevela o le ea faamauina mo Kirikiriroa i lenei foi aso. Tamaki Makaurau Aukilani, nofoaga faasalalauga Radio Samoa, 13 ua i ai le malulu i lenei vaega o le taeao o lo o pogisa pea matou i nei Manukau i lenei taimi o le taeao fou. Tumau uiga o le tau i le aso e auaoa lagilelei i le tele o vaega o Aukilani, 25 le maualuga o le vevela faamauina mo Aukilani i le aso muamua lenei o Aperila ua tatou i ai. A taeao pe a aulia o le a faasolo na auaoa lagilelei i le tau 24 le maualuga o le vevela faamauina mo Aukilani i le aso a taeao. Vaaiga o tua atu pautimu le tele o vaega o Aukilani i le aso Tofi, pautimu le aso Faraile, lagilelei le aso Toonai ma le aso Sa, pautimu le aso Gafua. O le vaiaso lumanai atu e ese a foi a le sau a Aperila ia. E pei e tau fesuisuiai mai faiga Aperila. A lagilelei, lagilelei, kimu. A kimu, kimu, lagilelei. Ia lena, o le tulaga lena o i ai. Le sau a Aperila foi latou ia. Le malu o le atunuu alaala ma papaaao nisi o vaega o le kelope faamoemoe o lo o manuia mai le tau mo outou. Lenei aso fou ua tatou aulia. Ua loa le tautua a le Pacific Finance i nonogatupe mo so o se faamoemoe, maliu, faaipoipoga, aso fanau, saofai, faiga malologa ma so o se faalavelave. Apalai nei loa i le pacificfinance.co.nz pe valaau i le 0800 744 227 e talosaga sau nonogatupe i le va o le $500 ma le $20,000. E 2 minute e fai lau talosaga online, www.pacificfinance.co.nz, ae tasi le itula e faatali ai se tali. E i ai aiaiga faapitoa. Valaau loa le Pacific Finance Limited i le 0800 744 227, 0800 744 227. Malo faafetai le atunuu i lau faafofogaaga i lenei vaega o le taeao. Talitonu o lo o sologa lelei le taeao i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai i le lagi. Ia lelei pei lava ou te vaavaai atu ua tau faavalia foi e le tagata le tatou masini i lenei taeao. Ia ae lea ua toe on mai tatou. O le aso tau faavalia lea ua tatou i ai. Faapea kai le tau faavalia foi ma masini, a o lea foi tau faavalia. Ia ae o le tulaga lena i ai. Tatou faafetai i le Atua i lenei taeao fou ua tatou aulia. Ia, ma le tatou folauga solo ka fefeli le alu foi le 2025 alii e. E V8 foi le alu le 2025 lakou ia. Ah, ia. Lena, o le vave lena o le alu o le tausaga, lea ua 3 tatou masina lea ua uma. Ia, lea ua tatou i ai i le masina lona 4. Ah, so 3 down, 9 more to go. La ua faitau, ua faitau. Ua faitau, faitau tatou masina, faitau tatou masina. Ia, lelei, o lenei masina, o lona 4, ia, o lo o tatou aga atu mo le faamanatuina foi o le aso maliu, ia po o le toetu, ia po o le Easter, ia o le a lava le tau e tau ai, ia o le vaitaimi lena lea ua tatou aga atu i ai, faatauaina lenei vaitaimi o le tausaga ua tatou i ai. Ia, tatou manatu ifo i le meaalofa silisili a le tatou Atua e ala ia Iesu Keriso, ia o le faaola lea mo tatou uma. Ia, talitonu i ai pe te le talitonu i ai, o lo o i totonu o le Afioga a le Atua ia aoaoga uma mo tatou. Amene. Ia, ua alaga e toatele foi tatou, e ese foi latou talitonuga, ia, ae o le au kerisiano uma, ia, o lo o faapena ona tamau lava le talitonuga i totonu o mea o lo o aoaoina e le Afioga a le Atua. Malo lava, ia, e fai se tatou kimaga i o lenei taeao, malulu foi le taeao lakou. Malulu mai le taeao. Ai la le suafa'i foi lele faa ma koe faamaʻigi age ai le koe faamafagafaga. Faamaʻigi ifo le suamalie o le suafa'i. Aua la le koe faasuka. Ioe, lava lava le suamalie o si fa'i, ia aua foi sogo faaloloa, ia o matua'i manaia lea, ia ma sina fasi falaoaga le mo nai matua, ia a o tatou faigaluega, ae sue mea ola ai le tama le Initia ia. Ae sao a. Ia, lelei, o se mea lelei tele le fai o le iputi o le taeao, faamolemole tatou, ia, aemaise tatou o lo o fitaituga i tiute ma galuega o le taeao, ko a le moa e fai galuega fiafia foi, ae mole loa tatou sogo fetogi solo ngā masini ma ngā galuega o lo o fai. Ia, o le taeao fou e tatau ona fiafia mai tatou i le taeao. Malo lava, ia, lelei. E a foi Polyfest a nai fanau o le amata taeao. Pe ou te iloa nei e fai le pōfiri i le nofoaga lea e fai le Polyfest. Ia ona amata loa lea o taeao faagasolo ia aoga. Ia ou te iloa nanei le fai le fiafia night a le Auckland Girls, gay. Ou te le o mauiloa mailoa i isi aoga, ia ou te iloa le tele o aoga. Ia lea ua faamaea foi ma faagasolo latou fiafia night sa tapena loa le omai e matua i perform ma le atoatoa. Ko Polyfest, taua le tausaga lenei ua 50 lea o tausaga talu ona fai le Polyfest. Ioe. Ia. Talosia foi ia lelei le tau i lenei foi vaiaso. Ina ia aua e i ai foi nai tausaga sa faaletonu ai lava le tau i aso nei, ia aemaise lava foi, ia aemaise lenei tausaga o se tausaga faapitoa, a, faapitoa lava, ia talosia, tau fai tatalo mo le tau, ia lelei le tau. Ia, ia, ae sao a, ia, so o le tulaga lena i ai, manuia le faamoemoe o nai fanau, ia, o le a uma atu ai foi le pisi i aoga siva ma faapena. Ia, ae kauga o faatasi le aoga o le siva ma le faiga meaaoga, faamolemole tatou fanau. Ah, ia, lelei, all the best. O matou aoga, ua faalogo matou aoga mai Sisifo, ae e matua matautia le omai le omai ai. Ia se i omai. Ia, lelei. Ia se i fai. Faafiafiaga o le taeao fanana Jerome Gray. Laulu pe ua lele, lele le vao maoa, Talofa i lau pele, o lau pele ua le iloa. O taʻanga e o teine, loua gasolo mai, o mata e tilotilo, e pele o sau ai. Lau fua rosa e, le fua vero vetae, le fua ua ui moto, ae le matalae. Oi, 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 e, i le nei malaia, le oti fafua se i le lalolagi. Oi, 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 e, i le nei malaia, le oti fafua se i le lalolagi. Laulu pe ua lele, lele le vao maoa, e talofa i lau pele, o lau pele ua le iloa. O taʻanga e o teine, o loua gasolo mai, o mata e tilotilo, pe tele o sau ai. Oi, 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 e, i le nei malaia, le oti fafua se i le lalolagi e. Talofa lava, I'm Annie Puletiuatoa and you're with Radio Samoa 1593 AM. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Not everything that is faced can be changed, but nothing can be changed until it is faced. You know that we are actually facing the most challenging time in all of history? Our world population has exploded to over 6 billion. So with far more people on the planet, we're running out of clean air and clean water. Pollution, global warming, and other factors are causing new extreme weather patterns and problems mankind has never faced before. We have more killer tsunamis, hurricanes, earthquakes, droughts, floods, volcano eruptions, and other natural disasters than any generation in history. AIDS, our world's worst health crisis ever, has already killed many millions, and there's still no cure in sight. In Africa, entire towns have only children left living in them because all the fathers and mothers are dead from AIDS. The United Nations reports that we're now facing the worst world hunger and famine in history. Hundreds of millions are starving, with countless thousands dying every day. Plus, deadly diseases like the bird flu can spread around the world in just one day. Add to all this the many wars and conflicts, and our future is quite scary. You see, even though our knowledge of science and technology is growing faster than ever, we're still not able to keep up and solve our own problems. Well, all this bad news can make anyone fearful about the future. You wonder if there's any place in the world that's absolutely safe and secure. Actually, just one. And that's in the hands of the one who controls the future. In fact, if you just put your life in his hands, you'll be in the safest, most secure place there is. So why risk another day? Why not ask Jesus to forgive you for living your own way and to take control of your life every day, starting today? Then for the rest of your life, with him by your side, you'll never again need to be afraid as He helps you rise to every challenge you face. Just think a minute. If you'd like a free CD of our top 40 programs, write to us on the internet at www.thinkaminute.com and catch us tomorrow at this same time when we stop and think a minute. Talofa Samoa, ʻo Jerome Gray lenei. Pe o e tietie i lau taavale po o e faafofoga mai i lou maota, ia tuu pea le nila o lau leitio i le 15.93 a mo Radio Samoa, numera tasi i Niu Sila. 20 le ua tele tulai fitu le polokalame malo le taeao Radio Samoa 15.93 a mo tatou uma i ai fale motu. E i ai le fesoasoani mai ia Api o le Finance Direct. Lea ua faatasi mai i le tatou polokalame i lenei foi taeao fou. Kia orana and talofa, good morning Api. Good morning, my brother, and good morning to our families and our listeners this morning. Talofa lava. How are you this morning, Api? Well, up bright and early here in Whangaparāoa. Yeah. It looks like it's going to be a bit of a cloud day out there, but otherwise it's all good, my brother. Okay, Api, you've been serving the community for so many years. What have you heard from your customers? I mean, the homeowners. A lot of people are drowning in debts, my brother. So, families, if you're listening right now, welcome to this little time that I get to share with our families what's going on in the world and what we can do about our situation right now. Brother, I'm getting a lot of families that are in a situation where it's struggling to keep above water, struggling to keep all the bills together. So I want to talk to our families if you're on your way to work or you're on your way back home if you've done the late shift. Have a listen to what I've got to share this morning, because it's very important that our families take note that we have something exciting that we can do. There is a way and a solution for what's going on. So, you know, we have to be real, my brother. The cost of living has gone up. I went to do grocery shopping the other day, and oh my word. So, you would agree, wouldn't you, my brother? Have you experienced that? Oh, yes. Yes, the cost of living is expensive. Expensive. Yeah. That's right. That's right. And it's causing a lot of pain and problems for our families. Yeah. I had a client ring me up the other day, brother, saying, can't sleep. It's the worry of how we're going to get through the week. So here, families, here's what I need you to listen to today. I've been working, like brother has said, in our community nearly 30 years. The services that I've provided has been able to make a lot of families get out of the stress and out of the worry. Because what I do is very simple, my brother. And this message is for our homeowners. It's very simple. If you have loans, credit cards, little bills that you've got to pay to a family that you borrowed money from, or you're behind with your land rates, or you're behind with your water rates. Families, you do not have to stress about worrying. That's the good news about what I have to bring this morning to our families. All you've got to do is pick up the phone and make a call to me. And I'll give you my number in a few minutes. But I wanted to share a story about a family that I had last month. Paying so much in their bills, and what I had to do was fix the renovation for, because they needed some light renovations for the house, fix up, pay all the arrears on the mortgage, pay the arrears on the credit cards and the arrears on the car loans, because they had a lot of family, so they were not able to carry their bills. But the good news is, when they called for my services, we were able to sit down and have a chat and look at what is actually going on. So families, it's a 30-minute assessment. It's a 30-minute investment in your life. All you have to do is pick up the phone and call me for a free debt assessment. There's no strings tied. All it's just is just we can have a look at what your circumstances are and then have a chat as to how to get out and to get some debt relief for you. That is really what I want to talk to our families today. If you're listening and you're a homeowner, struggle doesn't have to be there. We can replace all that for some peace. We can replace all that for getting our families and all our debts back on track. So that's my appeal to our families today. You don't have to be alone. Excellent, I'm here. Abby. Phone call away. Yes. Give us that number, the magic Here number. It is. Yeah. Here it is. Here's that magic number to call for free assessment today on 022 08 44 53. Tolu. Excellent. Api, malo, faafetai lava. Thank you so much for your time. Thank you. Manuia le Thank aso. you. Yeah, you too, my brother. Thank you. Api o le Finance Direct 022 0844 533 le numera o lana telefoni 25 o tele itula e 7 faamanuiaga aso fanau o lenei taeao pe a maea nisi o faafiafiaga. Waino! Nu'u e Samoa e wai lalelei le vasa lalelei oe inu o le vasa. Mo le mo le. Silisili lou loto. Sole, Eva mai le pese, malo le faafogafoga Samoa, malo foi le Eva i le musika. Radio Samoa number 1 Niu Sila atoa. Sipso, yeah. Afatonu o le itula e 7 o faamanuiaga o aso fanau o le aso Lua lenei le aso muamua o Aperila o le telefoni matala mo oe 3771593 a e manao e faaaoga le imeli o na foi e avanoa le imeli. On air at radiosamoa.co.nz. A e manao foi e faaaoga le Facebook ma le YouTube o Radio Samoa e avanoa uma vaega na mo faamanuiaga o aso fanau o lenei foi taeao fou. Ia, lelei e amata mai lau pito faamolemole lenei taeao. Ia lelei, tatou faamanuiaga i luga o le api o foliga mai a Anna Faye Tulua. Ou te faamanuia atu le aso fanau o si ou tautoga e pele i lou loto, e viia ai lava le Atua ona o lana faamalologa i lenei tamā ua ia aumaia ia te au ma te mafuta i lenei olaga atoa. Viia le Atua i nei tausaga e tele ua ia foai ia te ia, o le aso lenei ua faamanatuina ai lona 75 tausaga. O le viiga e fo'i atu i le Atua ona o nei tausaga e tele ua ia maua. Ia i ai pea aao agalelei o le Atua ia te oe lau pele, ae ou te alofa tele mo oe si ou toalua. O loo alofa mai ma faamanuia mai foi si au uō o Rita ia te oe ma lou aso fanau. Ia manuia tele, faamanuia tele le Atua ia te oe ma lou aso fanau i le aso. Aua ke popole ua uma ona faafoi le faafetai i le Atua ona o lana faamalologa ia te oe. Se i malamalama lelei kākou, ia ona kākou o foi lea i se kākou asikulimi. Nice, nice. Ia. O le isi o faamanuiaga mai ia Puna Olofa'i Ekuasi, faamanuia atu le aso soifua o si o matou tinā matua ia Sina Ekuasi, ua atoa nei lona 78 tausaga. Ia, Nana, manuia tele lou aso soifua e ui ina maua lou tino i ma'i, ae faafetai le alofa o le Atua o lo o i ai pea lana faamalologa i lou tino. O lo o alolofa mai lau fanau mai Samoa, Tutuila, ae sili ai lau fanau o lo outou mafuta. Alofaaga nā mai ia Tauvale, Quinda Miracle, Miracle Xavier faapea Fenumiai Puna. Manuia tele lou aso soifua Nana. Rita malo le soifua. Ia, faafetai lava mo le avanoa. Ka pē ifo le kānekio faamolemole. Oh, faatali mai lava faamolemole. Ia. O se faaletonu. Kele le faaletonu kuai kele o le e le o se kamai faaletonu. O ka o ka e se kele o le faaletonu Rita. Ka fefe. E a ua ka pē. Ia, alofaaga nei mo si koma si ma friend ia Moga i Samoa o o fea ea le igoa o le Vaimoso po o i o Tahu. Moga afai o e faalogo mai, ia, faamanuia atu lou aso fanau, le aso nei na e fanau mai ai. Ia manuia lava lou aso fanau i lenei aso ma ia ai foi sau asokulimi manaia o lenei aso. Faamanuia le Atua. Many, many year for you Moga. Ia alofa tele atu o au friend lea ia Sikoiga o Kaiko o Sikoiga Falaniko ma ma Rita, ia Silia ma Siona. Faamanuia lava lou aso, ia manuia lou aso. Ai se tatou ulu puaa, tai lava mo le avanoa, tai. Kai unhealthy. Malo Rita. Ia lelei. Ea, o isi tā faamanuiaga lau. Faamanuiaga i luga o le api foliga mai ia Lupe Sililo. Faamanuia atu i le aso soifua o Tuala Antonina o le Auvaa po o Magele, ua atoa lona 79 tausaga i le aso. Alofagia le Atua, toe faaopoopo nisi aso se tele mo oe tinā. Alofaaga mai ia Sala Sililo ma Lupe ma le whanau. Luga o le tatou imeli mai ia Pele Faalili. Faamanuiaga o le aso whanau o le afafine o si ou tuagane ua fāilangi lana folauga. A o lana ulumatua, my dearest niece, Faith Agnes Faalili. Le aso ua atoa ai lona 30 tausaga o lona soifua, Faith. Matou te tatalo ia tumau le alofa o le Alii mo oe le afafine. maua lou malosi, aua lou feagai ai ma galuega. Ia puipui oe le Alii i so o se mea o lenei olaga, ma ia tumau i lana faamalologa mo oe i aso uma o lou olaga. Alofaaga o matou uma, ou uso tuafafine o lou tamā, ou tausoga uma, faasilasila alofaaga o Nana Akenese Taupaū mo oe le pele. A happy, a God bless and many happy returns. E se faamanuiaga lea ua aapia mai luga o le YouTube ma le Facebook. Ok, Facebook la lea o lo o ua Peniata Saunia. Faamanuiaga mo le aso fanau o Luaigoa Afualo Kelly. Viia le Atua mo tausaga e tele ua maua e oe Atalii. Faamanuia le Atua i lou ola tuputupu ae o alofaaga mo oe mai lou mama Fiapito. Luga o le tatou YouTube channel. Yeah. Ia o le faamanuiaga la lenei mai ia Sigalu Tuua. Happy birthday Tagaloa Matthew Tuua. Alofaaga o matua o Sigalu ia ma Faleilua Tuua. Manaia, e le se ta faamanuiaga lea na sau luga o le imeli faamolemole a Natasha. Faamanuiaga mai a Ituau Lui. Yep. Right, o le faamanuiaga o si ou tuagage e pele i le fatu, ia viia le agalelei e le Atua ua aulia mai lou 70 tausaga i le aso. E alofa le Atua ia faafualoaina lou soifua aua le tausiga o le aiga, nuu aemaise le Ekalesia. O alofaaga e le mavae mai ia Ituau Lui ma le fanau ia Sila, le Sa Viane ma le fanau i Magele. Happy 70th birthday, Uncle. We love you so much. Enjoy your holiday away with your family. God bless you. Manaia, lelei, e pei o kākou ngā a. Ia, nā. Yeah. Aso muamua Aperila. Lea la, lea la, lea la, se koe siaki ka sia iki, ia wai se whamangange misi a. Ai, e le ai. Nā. O ia ale ngā. Ia. Lelei, fiu semo le tufunga ma le pese. Whaamanuia atu ai le Pulega mo le Faigaluega Radio Samoa ma le tala polokalame malo le taeao i outou aso soifua ma aso fanau o le aso. Manuia tele lava i le alofa ma le agalelei o le Atua. A, se kako pāki. Magaia, magaia. Ma le Aso Kulimi. Ia le ngā, magaia, magaia le ngā, magaia le ngā. Le matangi le ea Ina le manogi o fuga laau E o le faaea e Samoa o tama whanau Leitioa le toeaina fepoa pati taoto I lona alo sa tausili o ua manumalo i le toa lona loto O le toa malosi e pulea lona loto O le toa lea na ia ia le olo Le se mea o lona loto. Ua matua le foaga Samoa ua gao oe lava I le lalolagi tele o faagatama Tuafale i le papa, lumafale le moana E uiina e mativa ae taumafai lava. O ua Talolu atuna mafata i lo lalo faiva. O se faiva tapua ia le mea moni ea e manuia. Tauina ia e manatua lo atunuu pele ma le tapuaiga. Ia polou tino ae malamalama ou mata. O mamana ia tafe totou ala. Manuia o laasaga. Tauina ia e manatua lo tafaavae ia faamuamua. Samoa e o le tama sali o tamana o matua atu i le Atua. Aua ne i o tafaamoemoe i le malosi. Manatua auauna le Atua lo o pulou mai. Tatalo mo sou taui. Talofa lava, o David Tua lenei, o lo o e faafofoga mai pea i le Radio Samoa 1593 Amo. Samoa ia manuia lenei aso. Amata ona fai foi sina pisi o nisi o vaega o le alatele i le taimi lenei. Green Lane Eastern State Highway 1 City Bound o lo o matau atu 10 minute le travel time mo tatou o lo o agai atu i le taulaga, ia aemaise lava foi pe a lata atu i a tatou key intersections. Eastman Road, State Highway 1 City Bound o lo o matau atu tele ina poloka i le taimi lenei, so pea ma le 15 minute le travel time mo tatou. Upper Harbour Highway on State Highway 18 eastbound o lo o matau atu 6 minute le travel time lena o lo o i ai mai Hobsonville agai atu i Albany. Pakuranga Highway city bound o lo o mamafa foi le traffic agai atu i Panmure and State Highway 1. Carbine Road Mount Wellington State Highway 1 o lo o matau atu i le va lena agai atu i Penrose o lo o tele ina poloka mai i le taimi lenei. Lambie Drive State Highway 20 on the southbound lena foi o lo o ua i ai slowdowns mo tatou, aemaise lava foi tatou intersections e faapena foi Cavendish Drive on the southbound o lena foi o lo o slow i le taimi lenei. Puhinui Road city bound on State Highway 20 o lena foi ua build up le traffic mo tatou agai atu i le State Highway 1. Papakura to Drury on State Highway 1 southbound o lo o mamafa tele foi ina i ai poloka i le taimi lenei. Manuia tele lava avetaavale, tau ina ia saogalemu lau faigamalaga lenei taimi o taeao. Toe 18 minute ona ta lea o le itula e 8. 1593 Amo Radio Samoa. Shortening your shower by just a minute can save 12 litres of water. And if every Aucklander did that, we'd save 20 million litres a day. Now, we're not saying we want you to stay smelly, but with very little rainfall, our water storage dams are getting pretty damn low. Shortening your showers will help us get through the big dry. If we all go extra easy, we'll make it through. For more, go to watercare.co.nz. Talofa Samoa, e mafai ona fesoasoani atu Doctor Chen pe afai e te aafia i le ma'i suka, toto maualuga, le maua se fanau, ma'i sela, fatuga'o, tigā le ua po o tuli, faalusi le tino puta, kanesa, ma le tino mageso. Maua foi le kulimi fulunifo mo nifo tigā ma toe faafelesi ai lau manava. Tele nisi oloa e fesoasoani i lou soifua maloloina. Afio ane loa e vaai Doctor Chen i le tuatusi 226 Great South Road, Otahuhu. Telefoni 276 3377 extension numera 2. Aua ne i avea lou popole vale ma mafaufauga e le mafai ai ona faataunuu le faaipoipoga a lou alo po o sau tafaoga. E mafai e Api o le Finance Direct Limited ona fesoasoani e faatino au fuafuaga. Aua loa e te toe faatali, ae valaau loa Api o le Finance Direct Limited i le 022 0844 533, 022 0844. 533 mo se fesoasoani mo sau tafaoga po o se faaipoipoga a se tasi o le fanau. Le Tai Ping, 23 Lincoln Road, Henderson. E na o le tasi le vaiaso o le a maua ai nisi o oloa i se tau maualalo. Aniani 9 sene i le kilo, silver beet 49 sene i le fusi, mago mai Peru e 99 sene ma le tele o isi oloa. Aso 17 o Mati, agai i le aso 23 o Mati, le Tai Ping i Henderson. O Samoa o le atunuu ua maea ona tofi. O le laau ua maea ona tatulaga e lē toe tau aofagaina. O le vai foi ua malili ua maea ona saili. A o lau polokalame o le vao filifili, ua na o se toe faamanatu, ua na o se toe fagufagu i au aganuu Samoa ma ou upu taoto ma ou upu tuu. E ala lea i alagaupu ma muagagana ma le vaogagana. Aua ne i e misia le tatou polokalame i afiafi o aso lua taitasi i le itula e 8 i luga o le Radio Samoa. Ia manuia tele lau maimoaga ma lau faasausauga Samoa. Maua le fesoasoani mo le tulaga o le aganuu i le polokalame vao filifili i le po nanei le talavalu le po nanei le tautua mo Radio Samoa 15 a mo toe 14 minute o lo o toe le taeao le itula e 8 o tala mai Samoa pe a talavalu i le taeao nei. O mai kākou lenei taeao fou. Ia, on mai tātou. Onosai mai, ma fiafia mai lenei taeao, a, o le aso fou lenei ua faia e le Atua kākou ʻoliʻoli ma kākou fiafia ai. A, ma aua age i e faavale a se isi ke ia ua gegefu lau channel. Ua, ua uma la aso, ua uma la aso mo le mea o le kau faavalea. A, ioe, aua, aua le faia, aua le faia faamolemole le aso muamua o Aperila ua tatou i ai. A, talanoa le aso muamua o Aperila, a vaavaai atu e tele ia o nisi o fuafuaga o lo o i ai, ae faatasi ai la ma le siitaga o tau o le eletise. A, le tele o kamupani eletise. A, so tatou, o lea ua faasolo atu i le vaitaimi o le malulu, ua taugata ai ma le eletise mo tatou. O le a le mea e fai ma fai, e mafai ona fai e tatou, fai ia auala e mafai ona faaitiitia ai le faaaogaina o le eletise. A, o le vaega muamua lena. A, vaega lona lua, o le vai. A, faasilasilaga lea na alu atu nei i luga o le tatou leitio, a, mai le Matagaluega o le Suavai. A, tau faasao le suavai i le taimi lenei, o laitiiti le timu na pau i mai masina ua mavae, ua tau faaletonu ai tatou faatanoa vai e ono aafia ai tatou. So o le mea e mafai ona fai, muamua, eletise, a, eletise o le vaega muamua, ia vaai po o a mea uma e tatau ona faaaoga e tatou. A, ia, e ke loiga Anastasia, o le isi mea manaia e fai ma faamanatu e se fele eletise. A faapea e na o oe lea i telefale palaka le ipiki, a, o le kipoki lea o le a faapuna, e na o le, na o le, na o le vai lava e ke iloa e lava lelei lau ipiti, a. Pe a faapea e toatasi le tagata, a, aua e le faapea e toatasi le tagata, ae tatau ona matuai faatumu lava i luga ia le, le kipoki. E alu ai le power, alu le taimi o tau faapuna le kipoki, a. Ae afai lava na o le suavai lava e gata e uma ai la, e lava ai lau ipiti, e vave lava puna ma le itiiti foi le eletise e faaalu ai, a. Aua vaai le manaia o le faigofie, a. O mea e mafai ona fai e tatou, a. A, vaaia vaega e tatau ona tape uma le tele o nisi o vaega e le faaaogaina, televise, faaaogaina o le auli, ma isi mea uma, kua tape uma ngā mea pe a le faaaogaina, a. Ia lena, ai tatou moli. E le faapea o le a mumu faasolo atoa ai lava ngā moli i le po atoa, lava a le kasi o se moli e ola pe tape uma foi. E eseese foi ma tā uila ta vai. Ia. Ua i ai isi. Ngā la. E i foi ia foi lele, le i ai le energy efficient bulbs. Ia a ola e agai e faatau ma tā uila, ia kilokilo lelei ia po o a watts foi e taugofie ma, ma laʻikiki. Ia o le, o le mea lena e manaia mo tatou lenei vaitaimi. Manaia, manaia. Lelei, yes, e aoga tele lena mo tatou. Ua outou faafofoga atu ua sii le tau o a foi o kamupani eletise mo tatou. Aemaise lava le laaga tatou i le malulu, e le lelei la lea mo lenei vaitaimi o le taugata o le soifuaga o lo o tatou i ai. So, tatou galulue faatasi i mea nei e mafai ona fai lava e tatou ia e faaitiitia ai le tatou eletise. A, aua e le faapea o le a taugata le eletise ma tele ai tupe a le la vaega, ia ae e ok tatou i i le vaega lea, ae a taugata latou eletise, ia fai foi e tatou le auala e laitiiti ai le tatou eletise e totogi. A, Saolele o kele si lou matua tavale. Ia ua foi lava i taimi nei, kele na timu, ia ua faaleai foi se la, a, ia, a o le soli lavalava la ma le faaeleelea ofu a le aulaiti foi na. Ia ua alu la le tupe, ia o le eletise foi i le dry, ia a le ave i le falekamea e dry ai, ia ua dry i le fale, lou matua, sole, se tau tuutuu i lalo mo le faaeleelea lavalava mai tamaiti ia tina, o lea mau taalo e faafefea la, ma ia, a toe susu mai lavalava tamaiti alu ifo e feula ona ofu. Le toe se dry. Feula, feula. Ua kou vaai o ke alo matua mai fale asi. Ua kou faafofoga mai le mea lea i ai. Le alu ai se tupe, le. Ia, ia. So, o le vaega muamua na, o le vaega muamua na o le eletise. O le tasi na vaega, manaia la manu lea ua faaaoga mai le vaega lea. O lea e maua ana i la i le taimi lenei. A, vaai. Ave le kagamea i fafo o le la. A, ave le kagamea e faamamago i le la. Aua le feula. Ae ave i fafo o le la. Ave i fafo o le la e manaia lena, e leai se power e alu ai. A, ia vai, o nai vaega uma lava na e mafai ona tatou faia e taugofie ai le eletise. A, o le suavai, ia tatou galulue faatasi mo a vaega e faasaoina ai foi le suavai, aua e totogi foi le suavai, ua leai se mea tau, e leai se mea free i vaitaimi nei faamolemole. Na o le okesene lava mai le Atua lea tatou te manava e leai se totogi. Sao lelei. Ioe. Ia, ae tatou galulue faatasi ina ia aua ne i tele le suavai e faaaoga, ia ma taugofie foi le tatou vai leaga e taugata foi le vai latou a. Ia, ua ala ia. Ea. Manaia, manaia. Malo, malo. Taumafai mai, taumafai mai. Tala fiafia o lea ua siitia le minimum wage i le amata atu i le aso, 23.50. O le minimum wage lena lea ua amata atu i le aso. O latou o lo o i le penefiti and super, ua i ai foi latou siitaga lea ua amata i le aso, le aso muamua o Aperila. Ia, lelei, manaia na. E leai la se kau faavaleа, la e matuai manaia le aso muamua Aperila tatou. Ia, aua le malo lelei tele o Niu Sila e le kau faavalea. E tuu i le aso kau valea la ko siitaga. Lau poko, lau poko. Ae lelei tele na mo tatou. Ia, so, manatua foi, o le atamai lava o le faasoa e fesoasoani tele mo tatou i lenei vaitaimi o le taugata o le soifuaga ua tatou i ai. Ia lelei, lelei se se fai ma faaaoga mai le faasoasoa lelei, atamai le faasoa i lenei vaitaimi a. Ia, tuu lava le vaega lena le tele latou miliona e o e pule latou ma latou faasoa, tatou tau faasoasoa le seleni. Ia, atamai mai le faasoa i lenei vaitaimi a. Faamolemole, malo. Ma se i ala popo e kapega tamaiti. Se i ala popo ake kapega tamaiti faamolemole. Ia, Ioe, o le fagufaguaga a le malu o le taeao so taeao uma lava. Vaai ane tamaiti faamolemole. Ioe. Ia, ae faamolemole foi la, ioe, ia kukuli oe le vai. E i ai lau kinifu foi gale ua tele la ua le iloa po o ai la e moe umi pe o matua po o latou e moe umi. Ia o atu lava laia ma nai ulu o la e le i seluselua nai ulu foi i le aoga. Ia, ia. Ia, ae taua foi le faamanatu i nai fanau. Faamanatu lelei tele lena foi lea. Manatua foi o si ou alo lea la alu i le aoga, e alu e tau atu le lelei o oe le matua. Alu atu la si ou alo le tama ma le teine, e ese le manaia ua uma lelei ona fufulu ona maka, ia faapena foi ma brush the teeth, ia ma mea uma, selu le ulu manaia, alu atu loa le tama ma le teine ma le faiaoga, oka. O aka uma lea o mama dad lea ua sau ma le tama lea ma le teine lea. Ia lea la e molimau la le faiaoga. Ua tou vaai e molimau faiaoga i le mea lea e tupu nei. E fai o le le selu o le ulu. Ia lelei matua, vaai fai faalelei mai. Fai faalelei mai tatou faamolemole a, tapena lelei lau tama. Mea lelei tele le alu a le tama ma le teine i le aoga la ua lava lelei, tapena lelei. Ia ma ave lana meaai faamolemole e. Vaai le meaai a le tama ma le teine i galo. E, la kau au fia tausaga o kau faamanatu atu nei mea. O lea foi ua oki mai tatou trucks o tatou meaai e avatu i aoga, ia e manaia lava. Faamanatu ai nei matua tautuana lava meaai a nai fanau. Ia. A ta talanoa i le vaega lea o faaletonu ai meaai aoga, e i ai ia tuck shop foi i totonu o aoga. Pei ou te tilotilo atu e tele aoga ia ua le toe i ai ni latou faleoloa canteen i totonu o aoga. Talu mai ona faaletonu mai le kamupani lea le Libel Group. Ia. E matau atu pea ma le ono nai aoga ia ua afaina i le tulaga lena ona o le tulaga foi lele ua le o toe i ai ia le le vaega lea sa supplier ma faia ia a latou mafai ona avatu foi lele mo aoga ia fesoasoani la ia i meaai a nai tamaiti. So o se tulaga foi la lea ua tatou talanoa, ia e taua o le faamanatu lava foi mo matua i le taimi lenei ina ia tautuana. faapena. Ia ua manatua e eseese, e i ai la tamaiti foi e i ai a latou meaai faapitoa, tai pei o nai tamaiti Saina, South Eastern Asian students, Indian students, o tamaiti faapena e eseese uma lava latou. So, a o le faamanatu lava la ia mo tatou matua, e tatau lava ona ave le taumafa lea e mafai ona taumafa ai lou alo i le fale, ia o meaai foi la na e manaomia ia ona ave mo nai tamaiti. Aua o le taimi la lenei, o le mea lea ua tua i ai nai aoga na, ia lea ua agai ifo i le fale sushi, ia ua agai ifo i le Subway, ia ua aiai lelei ai foi le Domino Pizzas latou, ona o le taumafai o nai faiaoga ina ia mautinoa o lo o maua ni meaai e aai ai tamaiti nei i aoga i aso taitasi. Ia ae mo tatou foi lava matua, ia e pei o la tatou lava matafaioi lava lena e faamanatu atu lava ina ia aua ne i faatamala i meaai a nai A leai se meaai, logo foi i oe i faiaoga. E mafai lava ona iloa e le faiaoga ia ona fuafua, aua leaga e i ai lava ia le vaega faapitoa a faiaoga, e i ai meaai foi e spare mo tulaga faapena. So aua la e ke matamuli pei foi ona saunoa le ao o le taeao, aua ne i i ai nā lagona ia i tatou ia faamuamua nai alo ma nai fanau. Ia, o lea ou te vaavaai atu o le aoga lea Mount Albert Grammar lea na lua nei vaiaso talu ona tapuni le latou tuck shop talu ona faaletonu mai le kamupani lea. Ah, so talofa e nai tamaiti ua akapuni la. Ia pau lea o le faamoemoega o nai fanau o le faatau mai o se meaai i i ia. So o le mea la lena e faamanatu i le tala polokalame lenei taeao matua faamolemole se i alalofa e tapena lelei nai fanau i le taeao, ia aemaise lava tulaga o meaai a nai fanau. Ah, se o se mea manaia tele lea o le taimi ua fai meaai a tamaiti i le aoga, ae tago atu si au tama la e i ai lana meaai i le ato, ah, ma lana faguvai. Lana faguvai. Ah, ia a ai ane isi tamaiti a la le e matamata fua i isi au e talofa e. O le isi itu e leaga ai tele le vaega lea o le le toe i ai o ni tuck shops a ni tamaiti. Ua i ai le tamaitiiti e le alu ma se lunch, ae alu ma lana tupe, ma le manaoga foi lele e faatau la i o lana meaai, ia ae a alu atu la ua leai foi se faleoloa i le aoga, oka se faaletonu. A. Ia ae a fua foi le pizza, e le o ni meaai soifua maloloina ia mo nai tamaiti foi lele le fafagaina o lona mafaufau mo le aso atoa e aoga ai. Ia, ae sao lelei. Ah, ia lena. Ia, o lea ua tapena nai fanau mo le Polyfest o lenei tausaga. Ia, lelei. Ah, ou te iloa o lea e pisi tele ai le vaega lea i luga o Kolisi ma Aoga Maualuluga. Ia, manuia lo outou tapena atu mo le Polyfest o lenei tausaga. Ah, ia, lelei matuai siva faalelei. Ioe. Siva ataata. Manuia foi le fiafia night a le Auckland Grammar Girl, Auckland Girls, nanei le po le a nanei. Ia, lelei. O la ua lako e vaai faalelei kou siva po o lelei. Ia gale, sisiva faalelei la ia. Na o aku faamasino. Vai e muamua faamasino i ke ke le o faamasino le fai faamasino o le Polyfest. Ia toe ma nisi aoga uma o lo o fai le tou fiafia night i lenei vaiaso. Ia manuia lava le alo atu ia makuai manuia foi lo outou taumafaiga o lenei foi tausaga 50 tausaga o le Polyfest. Faamanatu i lenei tausaga. Ah, ia lelei. Ah, vai, e fai ma o, e lelei le siva e faamalositino ai. Ah, a o kākou ia e le siva, ia fai ma le tatou faamalositino faamolemole e. E uma loa le faamalositino. So matalatala mai Samoa lenei foi taeao. Ia lelei, sii foi. Aia, luga. Luga. Ia. Aia. Aia. Luga. Iha. Ia. Ia, see le taumatau. See le agavale. Luma, tas. Savalivali. Manaia, ioe makuai suigi. Suigi aao i luma ma tua. Ioe, faalusilusi ai ma le papatua. Ai le manaia, autafa. Ioe, ia vaai falo ai foi autafa. Hihi. Aia, manaia, oh, ko le manaia. Ioe. Sisiva nei ma tamaiti na e le i o le aoga. Tasi, lua, alo i luga. Aia, aia. Tasi, lua, aukafa, fa, tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu ma le valu, see, io, toe see, autafa, io, io, ai manaia, hi. atu nei o le talanoa e faafiafia Aia, aia, magaia luma. Faaile uso o le pese faalala lau tau tulimoe. Ia. Fapa mai sau mea sa'o fa'u. Fa'i le isi pito. Come on, let's Ia. go. Sei fai le show. Aia. O atu nei o le Ioe, talanoa ioe, ioe. e faafiafia atu outou. O le faaile uso o le pese faalala lau tau tulimoe. Aia, sau i luma. Fapa mai sau mea sa'o fa'u ulo mea aulelei. Manaia. E afiafia ua e fia siva matua i lalo pe oso i loa. Tuli ususu tangi mai o le Tolu. taisa valevale fali o le Fa, manaia. Ia e sa Hi, sola. hi. Gamale. Vili. Afiafia ua e fia Fats. siva matua i lalo Hi, pe yo. oso i lua. Aia. Tuli ususu tangi mai o le Yo, taisa yo. valevale Hi. fali o le pe Aia. Ia e sa o le sola. 10 sekone, 10 Se'e mai, sekone. se'e mai loa. Ih, se'e i luma, ko lelei le sela. Manava totonu, fafo, totonu, uga'i mai loa. Ū, manuia tele lenei aso. Soifua. 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. Usi mai a lau faafofoga, tala fou mai Samoa i aso takitasi, ua aumaia mo oe ona o le lagolago mai a le Talofa Voucher. Ou te faatalofa foi i lo tatou atunuu, ua tatou feiloai foi ma mafuta lenei aso fou, ia usi maia lau faafofoga o tala taulogologo mai lo tatou atunuu. E toafa ni tagata sa faigaluega i le kamupani o le Trade Bank, ua le mafai e loia a leoleo ona finauina o latou moliaga e fesootai i le toesea o se tino i tupe e $241,000 tālā a lea kamupani, ona ua le mafai ona malaga mai Niu Sila le molimau autu a leoleo. O le molimau autu o se alii Initia Fiti sa avea ma pule o le Trade Bank i Samoa i le tausaga e 2020 na tupu ai le faaletonu ma tuuaia ai i latou na molia e leoleo. O moliaga o ia tagata e toafa na faatulaga e valaau molimau ia Tesema o le tausaga ua mavae. Peitai na talosaga loia a leoleo mo se isi avanoa e tolo ai ona o le molimau autu o lo o feagai ma ana suega. Na tolopo mai ai le mataupu i le tausaga nei, ae peitai ua toe faailoa e loia a leoleo ua i ai aafiaga tau gasegase o le molimau autu ma ua le mafai ai ona malaga i se isi atunuu mo le umi e 12 masina. Talu ai o le tologa mulimuli lea o le valaauina o mau a leoleo, ae ua le mafai lava ona malaga mai i lo tatou atunuu le molimau autu, ua talia ai loa e le Faamasinoga ma le talosaga e faasolomuli i tua moliaga uma ma ua faapena ona faaleaogaina ai e le Faamasinoga. O lona uiga ua laki le toafa na molia i tuuaiga o solitulafono e fesootai i le toesea o le $241,000 a le kamupani o le Trade Bank. E toalima leoleo o le falepuipui Tanumalala ua latou ioeina moliaga o le faatamala i le faatinoga o latou tiute mafua lea i le sola ese mai le falepuipui Tanumalala o le pagotā o Lauititi Tualima. Ua faailoa e le Komesina o Leoleo, ua faamalolo le tumau ia leoleo o le falepuipui mai le lua vaiaso ma le ta'i vaiaso e aunoa ma le maua o ni o latou totogi. O le taimi na maua e pagotā, e tatala ai i tua mai o latou potu o lo o loka ai, i le faamoemoe auai atu i le polokalame o le toe fuataina o olaga i totonu o le falepuipui. O le avanoa lea na faaaoga e Lauititi e sola ese ai ma le falepuipui. E silia i le masina o sailia lea pagotā, ae ua toe maua ma faafoi atu e faaauau ona tuli le faasalaga i le toese. Faaalia e le Komesina le Tofa Auapaau Logoitino Filipo, o lo o faaauau pea suesuega i ni tagata o lo o tuuaia i lo latou faalafi o lea alii pagotā e pei ona maua i se nofoaga iā Ele o se nuu i gauta o Faleula. O lo o tuuaia ai se alii sa tuli sona faasalaga i le falepuipui i lona fesoasoani e ave ane iā Ele Lauititi mai Satapuala, lea na laumanuia o lo o faamautu ai a o sola ai i tua ma le falepuipui. Ua fai e leoleo moliaga o le avetaavale faatamala ua mafua ai ona manunua ni tagata ma le moliaga o le avetaavale faatamala faasaga i le Minisita o le Matagaluega o Alamanuia Pisinisi ma Leipa, le Afioga Faleomavaega Titimaea Tafua. Ua mafua ia moliaga ona o se faalavelave tau taavale i le faaiuga o le vaiaso na tea nei. O le Aso Toonai na tupu ai lea faalavelave tau taavale i se vaega o le alatele i le agai lea i le Lemafa Pass, ma na aafia ai se isi taavale ma faamanualia ai nisi sa malaga ai. Faaalia le Komesina o Leoleo i se avanoa na maua mo tusitala i le aoauli o le Aso Gafua o lenei vaiaso, o lo o aafia foi le Minisita i ni manua o lo o tausavali ai i le falemai i le taimi nei. Maea suesuega a leoleo i le taimi lenei, ma o lo o faatali ona o si Minisita la e ave i le, la e fai ma alu i le falemai e fai lona siaki ona o la foi na manua. So la la e faatali se i maea lelei ia tulaga e kilia mai ai le falemai. Ae o lo o faagasolo lava ia le suesuega a leoleo. O la foi e taofia le avetaavale o le isi taavale a le falemai i le taimi lenei o lo o fai sina tigaina foi o le manuaga. Ia o le tulaga lea e i ai suesuega a leoleo e faapea e fai sina saosao o le taavale a le afioga i le Minisita. Ae masalomia le tulaga lena i le tilotilo foi e fai i le uluai suesuega a leoleo lana faatino. Leai, e le o i ai se tulaga na faaaogaina se ava malosi. Le Afioga i le Komesina le Tofa Auapaau Logoitino Filipo. O le molia o lea Minisita o le Kapeneta e i ai le talitonuga o le a faaseetuagalu mai le tauaveina o ona tiute faa-Minisita, ae talia le taunuuga o lona faamasinoga e pei ona faatulaga o le aso 29 o le masina lenei o Aperila e tulai ai mo le valaauga muamua po o le first mention. Ua toalua le Afioga a Faleomavaega, Minisita o le Kapeneta, ua aafia i ni moliaga tau taavale afi i le paeaiga lenei a le Palemene. O le Minisita o Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga, le Afioga a Toeolesulusulu Cedric Schuster, na faasee tuagalu foi ina ua faamavae mai le tauaveina o le tofi Minisita ae alo i lona faamasinoga e pei ona sa ia ioeina moliaga e tolu tau taavale afi ma faasala tupe ai. Na talia e le Faamasinoga le talosaga a lana loia e faapafala se faasalaga e aunoa ma le faamaonia o ni moliaga. Lea na toe faaulufale ai i le Kapeneta ma faaauau lona tofi Minisita. E pei ona silafia o le isi o sui faipule o lo o taoto nei i le Faamasinoga ona moliaga o le Susuga Laauli Leuatea Polataivao Fosi Smith, lea na faamuta e le Tamaitai Palemia lona tofi Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva ona o ia moliaga a leoleo. O le amata ai mai le vaeluaga o le po o le Aso Gafua o ananafi lea i Samoa, o le 30 aso e faamamalu ai poloaiga mo faalavelave faafuasei e mafua i le tulaga faaletonu o le auaunaga a le eletise i le motu o Upolu. Ua faailoa ai e le Taitai o le Malo le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga Fiame Naomi Mataafa, o se avanoa taua lea e tuuina atu ai le fesoasoani i aiga ma pisinisi ua aafia meatotino ona o le motusia o le eletise. O se poloaiga foi o le a vave faatino ai ma galuega faaleleia o le eletise e pei o le faaolaina o afi lisi faavaitaimi lea ua faamoemoe e taunuu mai i le faaiuga o le vaiaso nei. Aua o lea ua faitau vaiaso talu ona amata ona faasoasoa tatou eletise ona o le le lava o le eletise o le faaletonu o afi. O le galuega la lea sa fua i ai le faia o le faaaliga lea o faalavelave faafuasei, o le tau matau lea i le aafiaga lautele. Ia, o faamaumauga o lo o aoao mai e le tatou Komiti, ia, o mea masani lava foi le le aafia o tatou mea tuu aisa, foi pusa aisa. E le i i ai se faalavelave tau eletise ua lipotia mai faapea ona o le faalavelave lea. Ae o mea e ono tutupu, ma o mea uma na o lea ou te lagona o lo o aoao mai ai faamatalaga, e fua foi i ai, ia, po o a ni fesoasoani tatou te maua e mafai ona tuu atu e fai ma faamama avega mo i latou o lo o aafia, e le gata i aiga taitasi, ia, ae faapea foi vaega o pisinisi ma faalapotopotoga. O le saunoaga faalauaitele a le Taitai o le Malo, lea na auai ma sui o le Komiti Faufautua a le Malo i Faalavelave Faafuasei, e aofia ai ma le Ofisa Sili o le Pulega o le Faalapotopotoga o le Malosi Tau Eletise. Na fesiligia ai le Ofisa Sili e tusitala i le itu i tapenaga alualu mamao ma le tulai mai o faaletonu e le gata o sooga o uaea eletise malolosi i lalo o le eleele, ae o aafiaga o nisi o afi o lo o maua ai le eletise. E tupu mai faaletonu le sooga o uaea i lalo o le eleele, ae faaletonu mai le fiafia, faaletonu mai talunalu, faaletonu mai taefa. Pei ua tutupu faatasi ai i se taimi e tasi. O le a sau silasila i ai faauluuluga o le Faalapotopotoga? Pei se mea fai mai isi pei se mea na fafau lava e tupu i le taimi e tasi. Ua e sa le faiva i le asa masalo. Ia tatou masalosalo ai pea. Ou te leai atu i lena tulaga. O le afi i Taelefaga, ona ua tatau o le taimi lenei e tatau ona faamalolo ai, ia ae suia bearings foi lele ua malosi le vibrations foi lele i le afi. O le taimi tonu lava lenei e tatau ona faatino ai le galuega lea. E tatau la ona faatino i totonu o le 3 masina lea ua taatia ai le afi. Ia o le aafiaga foi lele o tatou afi, e leai lava se eseesega foi lele ma le aafiaga o meatotino a aiga, faipisinisi i le ituaiga tulaga foi lele o le motusia foi lele o le eletise. O la foi e aafia ai foi a tatou afi i le tulaga lea. Pei o le mafuaaga lea o lea matou te manatu ai, ia pei o le motusia o le eletise i le taimi foi lea na faaletonu ai le tau, ia ma le faaletonu o le tatou underground cable, lea e aafia ai o tatou afi. O lo o fai ai faatalatalanoaga ma le tatou manufacturer i le tulaga ia o le aafiaga o le tatou eletise. Le Ofisa Sili o le Faalapotopotoga o le Malosi Faaeletise, le Afioga Faumuiese Toimoana. O le Poloaiga o Faalavelave Faafuasei mo le motu atoa o Upolu mo le 30 aso, faamoemoe maea i le vaeluaga o le po o le aso 29 o Aperila. Ua amata faamamalu poloaiga ina ua maea sainia e le Afioga i Le Ao o le Malo, le Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II. Manuia lenei aso i fuafuaga, soifua. Talofa, we're the Katinas. Talofa, this is Pat Lam. Talofa lava, o au o Lapi Mariner, mau pea lau leitio i le Radio Samoa 1593 Amo. Mai ngā lata mai nei lunga la wala nei taimi o le taeao fou, ese mai lunga o tātou highways i le tilotilo atu o le tele o isi vaega o le auala Pakuranga Highway. O le te vaavaai atu amata mai lava i o i Pakuranga Plaza ma le isi vaega atu i o poloka faasolo atoa aemaise tatou o lo o agai mai. Ia faasolo mai i luga i le Eastern Highway, faasolo atu ai i tali taulaga i Aukilani. Tasi nā vaega poloka tele lenei taimi o le taeao. Tamaki Drive around Mission Bay o Rocky, le isi vaega poloka tele i lenei vaega o le taeao ma le tele o isi vaega o le auala Massey Road mai Middlemore agai o le malae vaalele. Fai foi se poloka lenei vaega o le taeao faapena foi le agai atu i Magele agai o Tāhuhu. O vaega poloka uma nā ma le tele o isi vaega o auala pona i lenei taeao. Vaavaai atu le makuaʻi poloka luga o le auala sole luga o tatou highways lenei vaega o le taeao. Fai se poloka tele le highway 16. Tatou ia o lo o malaga mai i Sisifo. Lea ou te tilotilo atu, amata mai lava i o le link mai le 18. Faasolo mai le 16 mai Westgate. Pena foi Royal Road, Lincoln Road, Te Ara 2, Rosebank, Point Chevalier, Western Springs, poloka faasolo atoa lenei taimi o le taeao. Poloka foi la off mai le tunnel, e alu la 16 agai tele taulaga i Aukilani, ae off mai le tunnel. Ia sau mai o Sisifo agai mai nei i Saute le airport, faapena foi le agai i Saute. Fai se poloka laitiiti o le pasi ma o le tunnel. Faapena foi le va o Maioro Road ma Dominion Roads on-ramps, fai se pisi lenei taimi o le taeao. Pasi mai ia Hillsborough, faasolo mai Onehunga, ia flow lelei whakaako e poloka southbound o Highway 20 i le pasi mai o Lambie Drive on-ramp, faasolo atu Rainbow's End ma le link agai o State Highway 1. Tatou lo lunga State Highway 1 city bound, nei taimi o le taeao. Fai se poloka mai o le va o Drury ma Papakura nei vaega o le taeao, feoloolo le va o Papakura ma Takanini, faapena foi Takanini Manurewa, va o Manurewa Manukau, fai se poloka nei vaega o le taeao, feoloolo le va o Te Irirangi ma East Tamaki on-ramps, faasolo atu Highbrook, koe poloka foi Tip Top Corner, Mount Wellington on-ramp, faapena foi Alice Lee Penrose on-ramp, pasi atu ia Green Lane, ia pisi atu lava ma flow lelei i le, pa i le taulaga i Aukilani. O le tele nā vaega o luga o le auala nei taimi o le taeao, avetaavale, faamolemole, lava le onosai ma toa mai le tai. Faautauta tatou i luga o le auala i lenei vaega o le taeao. Vaai le taimi e te usu ai ki ua e kuai, ia faapena foi le taimi e momoli ai nai fanau i le aoga i lenei taeao. O le tala mai lena a leoleo ma Waka Kotahi i luga o le auala nei taeao fou. Radio Samoa, 1593 Amo. Ua mafai ona auina atu le tala o le tau i aso taitasi ona o le lagolago mai a le Pacific Finance Limited, telefoni 0800 744 227. Malo lava soifua manuia le atunuu i lenei vaega o le taeao 14 ua tea le itula e 8 le vaaiga lata mai lenei i le tala o le tau. Vaavaai atu i Samoa, 25 ua i ai le vevela i Samoa i lenei vaega o le taeao ua tea le 8 i Samoa. E tumau uiga o le tau i le atunuu e lagi lelei nisi o taimi, auaoa nisi o taimi, pau timu nisi o vaega o Samoa i lenei aso Lua le aso muamua o Aperila ua tatou aulia. 31 32 degrees Celsius maualuga o le vevela le Air Samoa i lenei aso Lua, 25 i lona maualalo. Paaga uma le tala pakalame so o se vaega o le atunuu faatalofa atu i lenei taeao malo lava ia le soifua manuia. Talofa vaai le tulaga o i le tau i le tele o vaega o Australia lenei vaega o le taeao. Good morning. Malo soifua manuia paaga uma lava toatele tatou faafeiloai mai i le gata i Melbourne a o le tele o isi vaega o Australia i lenei foi taeao fou. I le laumua i Canberra, 12 loa i le malulu nei taimi o le taeao, a ona sulu la i Canberra i le aso. O le a mafanafana le ea 22 i lona maualuga, a 8 i lona maualalo. Tulaga na i le taulagi lelei i le laumua i Canberra i le aso. A Sini Australia, malo le soifua manuia. Manaia mai le malu o le taeao 17. Malu o le ea lenei vaega o le taeao, le a faasolo na auaoa e pau na uaga nisi o taimi 23, o le maualuga na o le mafanafana faamauina mo outou i lenei aso Lua. Melbourne, malo soifua manuia toatele o tatou na faatalofa mai Melbourne i lenei foi taeao fou. 13 loa i le malulu lenei taimi o le taeao fou, o le a faasolo na auaoa le tau. 23 maualuga o le mafanafana faamauina mo Melbourne i lenei aso fou ua tatou aulia. O isi vaega i Brisbane, fai si vevela o le taeao 21 o lo o i ai. Faasolo na auaoa e pau timu 26 maualuga o le vevela mo Melbourne i lenei foi aso. Perth, Australia, good morning. Malo lava soifua. Ea, ua ko o ngā ko ko whawhā i e lelei. Au ke le iloa po o le a le taimi la e masalo pe whakakea le 2 po o le 3 i o i le vaveao i Perth, Australia. 17 la e māngaia la le malu o nei taimi o le taeao, ae vaai, o le a susulu matagofie le la ko whawhā pea la le māngaia o le malu o le taeao. Ae a ona susulu le la, ia ngoo le vevela o 31 kusa lea la ma Samoa. 31 le vevela le so 19 lona maualalo. Adelaide, susulu matagofie le la 27 maualuga le vevela. Malulu le ea i Hobart, 17 maualuga le malulu faamauina le soe auaoa. Faasolo malosi le savili pau timu, vevela foi le ea i Darwin 31. O le maualuga na o le vevela faamauina mo lenei foi aso Lua ua tatou aulia. Tamaki Makaurau o Kilani Nofaga Faasalalauga Radio Samoa 13 loa i le malulu lenei vaega o le taeao vaavaai atu i fafo o ka se'i vaaia la i le māgaia o le susulu o le la sole. Ma ka ukia le sau a Aperila le ia i nei sole aso muamua Aperila o le gā e ui ana kau malulu le taeao a lea ua susulu mai le la. Ona vevela ai lea o le ea mo tatou e oo i le 24 25. Tumau uiga o le tau i le aso, o le a faasolo na auaoa lagi lelei le tau i le aso atoa. O le vevela lena o le ea 24 25 faamauina mo lenei foi aso Lua. Taeao pe aulia o le a auaoa lagi lelei le tau 24 maualuga o le vevela, faasolo na auaoa pau timu le Aso Tofi, pau timu le Aso Faraile, lagi lelei le Aso Toonai, fiafia lelei tatou lea o e savalivali le taeao le Aso Toonai. Savalivali means go for a walk. Ia wai, lagi lelei foi le Aso Sa, e o i le lotu, ia a koe pau ai kimu le Aso Gafua, e koe foi mai faigaluega. O faamaumauga uma nā la vaitau, lenei taimi o le taeao. Ua loa le tautua a le Pacific Finance i nonogatupe mo so o se faamoemoe, maliu, faaipoipoga, aso fanau, saofai, faigamalologa ma so o se faalavelave. Apalai nei loa i le pacificfinance.co.nz pe valaau i le 0800 744 227 e talosaga sau nonogatupe i le va o le $500 ma le $20,000. E 2 minute e fai lau talosaga online www.pacificfinance.co.nz ae tasi le itula e faatali ai se tali. E i ai aiaiga faapitoa. Valaau loa le Pacific Finance Limited i le 0800 744 227 0800 744 227. Talosia ia vave ona maua se tali e faalelei ai le eletise i Samoa. Ua tele ina sa'i ia le mamalu o le atunuu, ia aemaise foi ia latou le aufaipisinisi, ia ona o le afaina tele o le gata o loa le aufaipisinisi, ia a o le atunuu lautele foi latou, ia aemaise o meaaoga a nai fanau ma tulaga faapena ona o le pe o le eletise. So talosia ia vave ona maua se tali lelei, ina ia faaleleia le tulaga o le eletise mo tatou i Samoa. Ah, ou te iloa ua tele foi le faaaogaina o le eletise i Samoa i lenei vaitaimi ua le mafaia i afi ona tauave le tele o le faaaogaina o le eletise i Samoa. Ia ua leva foi ona tapena i ai le Matagaluega o le Eletise latou ia. Ah, ia ae o le tulaga lena i ai. Faatamala o leoleo ia na sola ai le pagota, a talosia ia aua ne i toe tupu. Aua ana faifai nei ae toe tupu mai se isi faalavelave i le pagota lea na sola, a faafetai lava ua toe maua e leoleo e le i toe tupu se isi faalavelave. Ae ana tupu mai se isi faalavelave i le taimi na sola ai le pagota lea ia Lauitiiti, a seimanu e le i fua le faatamala o leoleo ia e fai ai le faafitauli pe ana i ai se isi faalavelave e tulai mai. So faafetai ua maua. Ia, ae o lea foi ua fai ai ma le faaiuga ia latou nei ma aua, aua ne i toe tupu mai ia mea faapea i totonu o falepuipui o galuega e tatau ona vaaia faalelei. Leaga a o i fafo pagota nei, ia ona tele ai lea o le le saogalemu o nai o tatou aiga ma nai o tatou tagata i Samoa. A, ia, malo. Faifai lava nice. A. 20 tea i le itula e 8. Usi mai la faafofoga o tatou mau faa-Samoa o lenei foi taeao. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Ua o se fau e ta'i. Faapea le tala, o le fau e ta'i e ave i le fau o lo o nonoa ai le maunu na te tataia mai le le malie i le vaa ina ia mafai ona sele. O lona lua o manatu, e faapea o le fau e ta'i, o fau o le tala o se fale e fai, auā e tatau ona sasao lelei le taotoga ma ia usitai i le fau taifau. O le uiga e faaaoga ai i lauga, ua tutusa lelei ma ogatasi ni fuafuaga po o ni manatu i se mataupu. A e faamalo atu i le tofa ma le faautautaga, auā sa manatu o le a faigata le mataupu, ae o lea ua matau atu, ua o se fau e ta'i finagalo ua faaalia. Manuia lau faasausau. Ua feiloai taua le uso. Malo ma okay. Se matua manaia foi faafiafiaga o lenei taeao. Ia lelei e a o a mai ea lau make lenei mai kai o lelei ea lau make whaamako o ai lau make lau fai pese manaia le sa pepese nei o ai o ai o ai ea se matua leaga foi lau make o le ua Apelila alii o ngā e faaletonu lau make o le afioaga sa Samata le motu tele Salafai ma latou pesepesega faaleaganuu o lea ua faamaea tatou mau faa-Samoa lenei taeao e a manaia a ia lelei e a foi se o faatalofa tasi ai si au uo lea Grace taeao manuia. Manuia le alofa o le Atua la uo i e le Atua lenei taeao. Te fai mai ni mau le mo i tatou lenei taeao. Fai mai, o lo o molimau mai le lea lava agaga i o o tatou agaga. Whanau tatou a le Atua a amen a friend tai tatou ali friend e tau ai tatou a o a a o o o tau ai tatou a o o o tatou a o whanau a le Atua ali friend a tatou ola nei aso a tatou iloa o whanau i tatou a le Atua ali friend no uiga i tatou whanau a le Atua a tatou la whanau a le Atua tai tatou tatou a tatou tai tatou tatou aoao atu mea lelei a isi tagata ali friend a friend tai tatou taeao nei ali friend tai tatou tatou iloa a tatou o le a o le whanau o le Atua a a ia avea ia tatou ma whanau o le Atua ma ia tatou a avea i tatou ma whanau o le Atua ma, ta, ma ia tatou talai atu ai foi lea le lelei o le tatou tama ali friend a friend o tatou mauna mo i tatou nei taeao ne tele tele atu mo outou best ma le friend ni aso fa. 1593 Amo. Samoa, Samoa. Samoa e faafofoga mai a mea ua tutupu i le olaga nei. O aiga ua nofo pologa, talu ai ua leai se alofa. Afai o loo e saili le olioli, ua ga'o. Samoa nei e tuai. Radio Samoa. 105.3 Amo. These early mornings are starting to feel like a fridge outside. It's getting chilly and the flu season's near. Now, the best way to keep well and enjoy quality time with my mates and my family is by getting my flu vax. And it's free for Pacific peoples aged 65 and over, pregnant women, and many more. So get onto it. Book now with your local doctor, nurse, or pharmacy, or visit info.health.nz forward slash flu for more info. Talofa, o au o Salamasiga Faleilua Tim Toilolo o le Loia Samoa. Faapitoa lau auaunaga i mataupu tau immigration, pepa malaga, tagata overstayers, so se ituaiga visa, faapena foi le taxation po o le Tulafono Tau Lafoga. E mafai foi ona ou tauaveina mataupu faaletulafono i Samoa. Faamolemole, vili mai le numera 0926 0122, 0926 0122. Faafetai. O le a faamanatuina le 50 tausaga o le ASB Polyfest i le Manukau Sports Bowl mai le aso 2 e oo atu i le aso 5 o Aperila. O se faatasiga pito sili ona tele i le lalolagi atoa, ma o lou avanoa foi lea e te molimauina ai aganuu eseese a le Pasefika. Agai ane i le Manukau Sports Bowl mai le aso 2 e oo atu i le aso 5 o Aperila. E te talitonu ai, mo pepa ulufale, pau ma oloa taugofie, agai ane i le www.asbpolyfest.co.nz. O le ASB Polyfest e faasa ai se ava malosi, tapaa po o ni vapes. Le mfana mo se fesootaiga ma le afioga i le Sao Solia o Pito Toeolesulusulu Tofaseoo William Sio o lo o faatasi atu i le pōfiри. Tatalo aloaia i le Polyfest o lenei foi tausaga. Manuia le alo atu a nai fanau i le latou faamoemoe lenei foi tausaga. Tatou molina tamaiti la o le taeao le pesele mo ai. Thank you. O le alofa o se tali mautu Teutea lea i lou agaga Faamaea ia ma oe lau pele ha i lou agaga. Hey! Hey! Pei o ni ufi e tutupu lou tino. Ua ou mateia i na lau tupua lilo. Yeah. Ne'i e faapea funa ua ou iso. Leai na ou faatali i le vai se i manino. Ke lafulafu a lava tama se ugogo. E po ua fo'i ae le polago. E asa o le faiva ae le asa le masalo. Ua lava ia le faafetai mo le faaaloalo. Yeah, yeah. O aga lava nei o mafutaga E sa'o ai ulaga tupulaga E uma o teie o fo'i tama O mea lilo fo'i ua liaʻina uma i le ala. Paratayang, since there you go, full time idaranga. Only because we look forward yellow future. Una best up me yellow future. Em okay now you go, you me pathways now for sure. Take a man you like him, yeah. Me too, but move on, yeah. Wishing you all the best. Me wishing you all the best. Ah, yeah. O aga lava nei o mafutaga E sa'o ai ulaga tupulaga E uma o teie o fo'i tama O mea lilo fo'i ua liaʻina uma i le ala. Tele o aso tele fo'i tausaga. O umai tau pea suga auaga. Yeah. Se muliga fo'i le tene a le sefi o le ata. E fai o lou faapapomua o lou seifaga. Te faamaualuga e te faifaitala. Te vaai maualalo lou faatauvaa. Taunuu ai le upu, do not judge the book by its cover. Susue ma e faitau ia e malamalama. Yeah, yeah. O aga lava nei o mafutaga E sa'o ai ulaga tupulaga E uma o teie o fo'i tama O mea lilo fo'i ua liaʻina uma i le ala. O aga lava nei o mafutaga E sa'o ai ulaga tupulaga E uma o teie o fo'i tama O mea lilo fo'i ua liaʻina uma i le ala. Sam Atoa, Young Davey and DJ Dave. Faafiafiaga o le taeao liaina i le ala. Ina ua toe 18 minuta o lo toe tale o le itula. E 9 toe pauna minuta o lo toe. O le malu o le taeao. Faafiafiaga mai le Kolisi mai Maua. Samoa. Faalavelave malu o le taeao Radio Samoa 15 mo le aso muamua lenei o Aperila lona 4 nei o masina. Tala folauga o le 2025, malo le folau manuia le atunuu, manatu manuia lenei taeao lau faafofogaaga mai mua mai luga o le Facebook ma le YouTube o Radio Samoa i so o se tafa o lenei kelope. Alofa atu le polokalame ia te oe Faafiafiaga Pacific Love Band. Morning. E pologa i lou alofa ia te au. Pe ai se. Radio Samoa 15 mo ma le tautua lenei taeao. Mai alofa faafiafiaga mai Apuni. Samoa le peni na oe. Ona faatofa foi lea ma faamatafi le tautua. A le malua le taeao. Mo lenei taeao fou magai le sulu le la i Aukilani nei. A mo se avanoa alu se i fai se savalivali. Manaia ngai fale faamalositino o le taeao. Ah, malo faafetai le faatasi mai le tautua o le Radio Samoa. Lenei taeao fou. Pasifika O lau fanua lanu lau ava o samiti o ata Nai o tagata mataataata lau fofoga fiafia Ma lou taulaga wai le talafatai o Apia Lau aganuu e olomato lea faasinomaga A o le talalelei ua avea mataiala i o tagata E mitamita ai pea le agaga mo oe lau Samoana Le fatuna toto'i le ala moana soo atoa ai le vasa Oi Samoa e ai agano e oe faapefea Na e aputiputi lo taola lava mai le amataga Nofo i tai nuu ese ai le galo lava oe Samoa le pele Aua na e fai mai o au lava o le tama o le eleele Nofo i tai nuu ese ai le galo lava oe Samoa le pele Aua na e fai mai o au lava o le tama o le eleele Aua na e fai mai o au lava o le tama o le eleele Aua na e fai mai o au lava o le tama o le eleele. Samoa le atunuu pele o le taualuga na o le malu o le taeao o le Radio Samoa mo lenei aso lua le aso muamua o Aperila ua tatou aulia. Faafetai tele i lau tatalo ma lau tapuaiga. Tatou talafou pe a tala iva i le taeao nei. Tuu atu foi lau tala faasalalauga o le susuga a Tiatia Failautusi Tiatia ma le polokalame fiafia mai. Faaauau tautua le Radio Samoa mo oe lenei foi taeao fou. Faafetai i lau tatalo ma lau tapuaiga. Manuia lenei aso. Tuaona nei tavaimini. Soifua mai manuia. Le masina ua vaai ai luga o mauga Mafaufauga e le uma Le masina ua vaai ai luga o mauga Mafaufauga e le uma Talalala, talalala, la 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 la. Talalala, la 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 la. La penina o le aurolea, le aurolea. La tapululipano e po o fea. O oe la umana mea e le faagalo ia sofai pea lou fiafia e ua le gata mai le. Samoa, o a'u nei o Imoa, o le toa ua leva, ua uti ai sema, o si a'u mea ula, a ua faamoʻimoʻi, tofatu i togi, o le ao oti. O tofa o e laulia, o le amavae nei taua. Toe liliu lou mafaufau, saili se tasi e tau agafau, tau agafau. O le a se ulo'u vaeaga i le au. Si fe'e, si fe'e, tago i lou ulu. O ae ana mea e i ai. O na si fe ua tilotilo mai. Ua le malie lona loto i le mea ua fai. Fai, fai le mu. Ina nei te i ane ua e pau. Fai, fai, malie, e ui ina timu ae ulava ina laofie. Ta la la la, ta la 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 la. Ta la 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 la. Ta la la la, ta la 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 la. Ta la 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 la. Ta la la la, ta la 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 la. Ta la la. Hei, hei! Faatalofa atu foi i le tapuaiga a le atunuu i lenei itula o le aso, faafofoga mai o tala mo lau nofo tapuai mai. Ua faataoto e le Malo e faia le toe iloiloga i le tulaga o le saolotoga o faalapotopotoga mo fesoasoani e le totogia i ni tupe totogi faalafoga, lea e alofia ai e Ekalesia ona totogia ia tupe faalafoga. Ae ua faaalia se polofesa e leai sona talitonuga i se Atua. O lea Tulafono o se faatamaiaga lea mo Niu Sila. E i ai le manatu afai ae totogia e Ekalesia ma tapuaiga ia tupe totogi faalafoga, o le a iloga o le matuai masuasua ai le tagatupe a le Malo. Ae peitai, e leai. Ona o le vaega tele o Ekalesia ma tapuaiga ua lesitalaina o ni faalapotopotoga mo fesoasoani, po o le religious charities, ma tuuina i ai le saolotoga i le leai o ni tupe faalafoga e totogia. Ae o lea tulaga saoloto ua faia ne i ai le iloiloga a le Malo e pei ona tapunia i le aso ananafi e talosaga faatoai. Ae o se tasi o tagata tomai faapitoa e leai sona talitonuga i se Atua, ua ia faaalia, e tatau ona tuu ai pea Ekalesia ma tapuaiga i le aua ne i totogia tupe faalafoga e aofia ai ma loku e pei ona aliali mai le tele o fevesiaiga e pei o le Gloria Vale ma le Destiny Church. Faaalia le tamaitai Professor Doctor Juliet Chevalier Watts, a aunoa ma Ekalesia ma tapuaiga o Niu Sila, o le a palasi le matitiva ma feteenaiga. Ma ia taua ai, o le a oo ai Niu Sila i se tulaga pito sili ona matitiva, ma o le a lē toe mafai ona toe faaleleia mai ai. Ma tupe totogi faalafoga a tagata lautele o le a siitia foi i luga, auā o le a faatino ai e le Malo ia galuega e faia fua e le faitau afe ma afe o tagata o Ekalesia ma tapuaiga, e pei ona faaalia e Doctor Chevalier Watts, le polofesa lagolago o le nofoaga o aoga faaloia, le Tipiriniga i le University o Waikato. Sa amata ona ia fai ana suesuega i Tulafono mo Ekalesia ma tapuaiga ma faalapotopotoga mo fesoasoani e aunoa ai ma ni aafiaga e aofia ai ma aafiaga o tamaoaiga ma se aoga o Ekalesia i le silia ma le 10 tausaga. I sona talitonuga e tatau i Ekalesia ona totogi tupe faalafoga, ae peitai, ua toe suia nei lona manatu ma ua ia puipuia nei Ekalesia ma tapuaiga a o feagai ma le lusi o lo latou tulaga saoloto mai le totogia o tupe faalafoga i le toe iloiloga a le Malo. Lea ua i ai le fuafuaga e folafolaina i le aso o le Tala Faatatau o le Tupe ia Me. O le la sailiiliga ma Professor Frank Scremoga o le nofoaga o aoaoga faatusitusi i le University o Waikato, sa la faavasegaina ai e tusa ma le 3,000 ia Ekalesia ma tapuaiga i Niu Sila ua lesitalaina o faalapotopotoga mo fesoasoani ma le tusa ma le 65,000 o a latou tagata galulue aunoa ma ni totogi i le tusa lea ma le 6.1 piliona tālā sa faasaoina ai le tamaoaiga o Niu Sila lava ia i le 2018. O meaai fou mo tamaiti aoga o i ai nei e le o maua ai nutrieni po o nutritions, vaega i meaai e maua ai le malosi o tino, ma tuuina atu ai tamaiti ia le na o le afa o le malosi e tatau ona latou maua, e tusa ai ma se faavasega fou. Ae peitai, ua faaalia le kamupani po o le faalapotopotoga o lo o faatinoa lea polokalame o lo o ausia ia tulaga e manaomia. O fomai ma tagata suesue faapitoa i le nofoaga o fesootaiga a le soifua maloloina. Sa latou faavasegaina i nutrieni i meaai i lalo o le polokalame mo meaai a tamaiti aoga a le School Lunch Collective sa auina atu i totonu mo le fia faasaoina ai o tupe a le Malo e le Faigamalo i lenei tausaga. I le lipoti sa taua ai, o nei meaai e le o lava ia vaega o manaomia e maua ai le malosi o tamaiti sa i ai le faamoemoe. Ae e fuafua le i luga o le matutua o tamaiti sa fuafua i ai nei meaai. Ae o le faatulagaga o vaega e maua ai le malosi i meaai taitasi sa i ai e i le va o le 13 ma le 17.8% o vaega e manaomia i aso taitasi. Ae e tatau ona lata i le 30%. Se faatulagaga e pei ona i ai isi atunuu e māululuga tamaoaiga maua e pei ona faaalia ai e le au suesue. Faaalia i le lipoti, a tilotilo i ai le 27% o tamaiti Niu Sila e feola i aiga e i ai taimi ae pe masani ai foi ona uma a latou meaai. O le maualalo tele o vaega e maua ai le malosi meaai i lea polokalame a le Malo o se popolega tele. E faavae i luga o faamatalaga o lo o avanoa, o lea polokalame a le School Lunch Collective o lo o tilivaina ia meaai e le lelei mo tamaiti. O se soliga tele lea o manaoga faakonekarate. Taua e le lipoti, e leai se meaai o ituaiga o meaai 13 e tilivaina sa maua ai e le au suesue i ni faamatalaga ua ausi ai tulaga o nutrieni e manaomia i meaai. O Maile Potaifau, sa osofaia se tamaitiiti e 4 tausaga ia Timothy Tuuaki Rolleston Bryan, ma fano ai lona ola lata i Katikati i le Aso Faraile, sa tuina i Vailaau e faalalo ai. Faaalia e le Fono Faatonu o le Taulaga o Western Bay of Plenty District Council, sa fesoasoani i ana ofisa o meaola i leoleo i le aveesea mai o nei taifau e tolu mai se fale i le itu i matua Katikati i le aoauli o le Aso Faraile e mafua mai i le osofaiga. O nei taifau e le i lesitalaina faaletulafono i le Fono Faatonu o le Taulaga. O tagata e onaina nei taifau sa sainia le tuuina atu o nei meaola i le Fono Faatonu ma faalalo ai loa i le aso ananafi na tui. Ma ua faia nei ai suesuega a leoleo i lenei faalavelave. O le vaiaso nei, ia le faaaliga o tu ma aganuu faa-Polenisia aoga maualuluga i Aukilani nei a le ASB Polyfest i le malae le Manukau Sports Bowl i Aukilani Saute. O le 50 i ai lea o tausaga o lenei faaaliga ua avea ma faaaliga a tu ma aganuu faa-Polenisia aoga pito tele i le lalolagi. I le 4 o aso o lea faamoemoe e amata mai i le aso Lua e oo i le aso 5 o Aperila, e silia ma le 60 aoga e auai, ae faitau afe ma afe i au faafiafia aoga o le a faafiafia ai. E ono ia fata faafiafia o le a vaevaeina lea o le a avai ai faafiafiaga Maori, Samoa, Niue, le Atu Kuki ma Tonga. O le aso 20 o Oketopa o le 1976, sa muamua fai ai le faaaliga aoga maualuluga sa talimalo ai le Kolisi a Hillary College. lea ua faaigoa nei i le Sir Edmund Hillary College o Tara, i le na o le fa kulupu mai aoga e ono i le 40 tamaiti sa faafiafia ai. O lea faaaliga ua faaauau ai ona faafaailele ia faalogona malosi o tagata lautele ma tuufaatasi ai tamaiti aoga e auai ma tagata matamata i le faasoaina ma le samiina o latou tu ma aganuu. Taaloga sa fao-eseina Georgia Miller ia le lauiloa o Maddie Levi i o le lakapi te toafitu o tamaitai a le Black Ferns a Niu Sila i le tolu ai lea o manumalo sosoo i le taamanasaga te toafitu i Hong Kong i le 26.9 sa manumalo iā Ausetalia le suega Sampini i le po le Aso Sa. O le tamaitai e 21 tausaga sa faasala i tua mo le 2 minute i sana tatalo faasolitulafono i le afa muamua, ae sa ia toe tauia lana sese i le faalua ona ia kolosia o le laina sikoa a Ausetalia i le afa lona lua mo le Black Ferns, aemaise ai sana taalo ma taua mataina tele i lona toe faoesea lea o le polo ma tapuni ai loa ma le faitotoa mo Ausetalia. O le suaga Sampini tamaitai Hong Kong ua le gata o le fetauiga i le vaoau malolo se lua i le faasologa o taamanasaga i le lakapi te toafitu o tamaitai i le lalolagi, Niu Sila lea ma Ausetalia, ae o le faafetauaiga foi i le va o fetū toalua pupula e toalua pito sili ona mataina le la taaalo, Miller ma Levi. O Levi ua iloa ai o le cheat code i Ausetalia, o le teine Sikosilia i le na o le 22 tausaga ae ua maea lava ona ia pasia le 186 sikoa a Charlotte Caslick i taaloga pulu i le lakapi te toafitu. A o faasala i fafo ma le malae ia Mila i le afa muamua sa tilotilo ai o faalua ona kolosia e Levi ia le laina sikoa a le Black Ferns ma, mai se tamoe mamao. Ae ina ua toe taliu i totonu ia Miller i le afa e lua, sa ia faalua ai foi ona ia kolosia le laina sikoa Ausetalia ma tāmau ai loa le latou manumalo i le Siampini. O le taamilosaga alii sa manumalo e Argentina i le faatoilaloina o Farani i le suega Siampini 22 i le 7. O se uluai manumalo lea Argentina i le avae Hong Kong ma le taimi nei, o lo tulaga muamua i le faatulagaga o au o le taamilosaga i ipu o le lalolagi. Ua agai atu nei la ia au o alii i Singapore mo le vae mulimuli o le taamilosaga. O au la e valu e pito i luga o le taamilosaga pe a maea le taamilosaga i Singapore. O le a felelei atu loa i le taamilosaga te toafitu i Los Angeles mo le suega siampini i le ipu o le lalolagi. Ae o au e fa e pito i lalo o le faatulagana o le a taaalo i le taamilosaga e iloa ai au e agai i luga ae po o le see i lalo, promotion and relegation, ma au e fa e pito i luga mai le taamilosaga lu'i a le lalolagi le World Sevens Challenge Series. O Samoa ma Tonga o le a taufai tauva i le taamilosaga lu'i a le World Challenge Series i se taumafaiga e aofia ai au e fa pito i luga mo le toe saili o so latou avanoa e auai i le taamilosaga autu. Tala na o lenei aso, maua tagata uma le faamaoni ma le tautala sao. Soifua ia. Ua mafai ona auina atu le tala o le tau i aso taitasi ona o le lagolago mai a le Pacific Finance Limited, telefoni 0800 744 227. Ua loa le tautua a le Pacific Finance i nonogatupe mo so o se faamoemoe, maliu, faaipoipoga, aso fanau, saofai, faiga malologa ma so o se faalavelave. Apalai nei loa i le pacificfinance.co.nz pe valaau i le 0800 744 227 e talosaga sau nonogatupe i le va o le $500 ma le $20,000. E 2 minute e fai lau talosaga online www.pacificfinance.co.nz ae tasi le itula e faatali ai se tali. E i ai aiaiga faapitoa. Valaau loa le Pacific Finance Limited i le 0800 744 227 0800 744 227. Hey, don't be that guy. Or that auntie. Ignoring a sore throat? This isn't just some drink some lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. E fiafia le Moana Rentals e faailoa atu lana faapitoa mo le masina atoa o Aperila. E 20% ua pau maualalo ai le totogi pe a sili atu ma le 3 aso e te faaaogaina ai so o se ituaiga taavale. E mafai ona piki le taavale mai le malae vaalele i Faleolo po o Fagalii, faapea lo tatou ofisa autu i Alafua, pe momoli atu i le faletalimalo o lo o e faamautu ai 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 aiaiga faapitoa. O lo o i ai a tatou insurance cover e te filifili mai ai ina ne i tupu se faalavelave ae o lo o i ai le faamama avega. E i ai le tatou account i Niu Sila, pe lafo sao i le Moana Rentals e faaaoga ai le Pacific Easy pe faaaoga foi lau credit card. Mo nisi faamatalaga valaau le Pacific Easy i le 0800 000 166, le Facebook a le Moana Rentals po o le moanarentals.com. Moana Rentals, o lau paaga e taitoluina oe i au malaga asiasi i Samoa. O e silafia mea e faatino e mafai ona e umia ai sou falemotu i le lumanai. Afai foi o i ai sou falemotu, o e silafia e mafai ona faatino nisi o fuafuaga e faaaoga ai le equity o lou fale. Aua ne i e misia le polokalame o le malu i fale i afiafi o aso Lulu taitasi i le 10 e tea ai le 4. O le a e silafia ai auala e mafai ai ona e umia se falemotu i le lumanai ma auala e faaaoga ai le equity o lou falemotu e faatau ai se isi ou fale. Le polokalame o le malu i fale i afiafi o aso Lulu o vaiaso taitasi, 10 e tea ai le 4. Matou te faia ni fo'auo i le aso lava e te afio mai ai i le Shine Dental, ae e i ai aiaiga faapitoa. Matou te talia le Afterpay, Zip, Q Cards faapea Wins Quote i le Shine Dental. E faia fua faatalanoaga ma le ACC i le Shine Dental. Leai se totogi mo fanau i le va o le 12 i le 18 tausaga i le Shine Dental. Talanoa mai i le totogiina o le faiga o nifo e faaaoga ai le Zip, Smile Now, Pay Later. Leai se tului i le Shine Dental. Afio mai i le 574 Great South Road, Manukau pe valaau le 277 6644, 277 6644 mo le Shine Dental. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Faitauina le upu o le poto ona o le tautua matavela ligaliga Fusi and Sons Funeral Services i Magele ma Samoa i taimi o mafatiaga ma faanoanoaga ona o le maliu. Manatua Ligaliga Fusi and Sons ma lana auaunaga o le a faamama avega atu mo oe ma le aiga. Valaau i le telefoni 275 3307. O le faitauina o le upu o le poto. Ma le tusi o le Faataoto o lona mataupu muamua. O le aoga o Faataoto ia alo ese i e fai mea leaga. O Faataoto o Solomona le atalii o Tavita, le tupu o Isaraelu, ina ia iloa ai le poto ma ia aoaoina, ia lagona ai upu e atamai ai, ia maua ai le aoaoina i le poto ma le amiotonu ma le faamasinoga ma le amio sao. Ia avatu ai le faautauta i e faigofie, o le poto ma le mafaufau i le taulealea. E faalogo mai le tagata poto, e tupu ai pea lona poto. O le ua mafaufau foi e maua e ia le poto e pule ai. E lagona ai le faataoto ma lona faamatalaga, o upu a e popoto ma a latou upu lilo. O le mata'u i le alii, o le amataga lea o le poto, ae inoino tagata valelea i le poto ma le aoaoina. Lo'u atalii e, Faalogo mai ia i le aoao atu a lou tamā. Aua foi e tuulafoaiina le upu a lou tinā, auā e fai ia mea ma pale matagofie i lou ulu, ma mea e soa i lou ua. Lou atalii e, afai e faaoleole ia te oe tagata agasala, aua ne i e usiusitai i ai. Afai latou te fai mai, Tatou ō, tatou te lamalama i le toto, ia tatou talialaina le ua fai fua lana amio lelei, tatou te folaolaina i latou, e pei o le tuugamau, ia atoatoa lava e pei o e o ifo i le lua. Tatou te maua ai oloa tāua uma lava, tatou te faatutumu o tatou fale i le vete, tatou te fai faatasi la tatou vili, ia tasi se tagatupe ia te i tatou uma. Lou atalii e, aua tou te o i le ala faatasi ma i latou, taofi ou vae ne i ui i lo latou ala, auā ua taufetuli o latou vae i le leaga, ma faataalise e sasaa ai le toto, auā e vaefua le upega, a ua iloa e le manulele. A o i latou ua lamalama i latou i o latou lava toto, ua latou talialaina i latou ia i latou lava ia oti. E faapena ala o i latou uma o e matapeapea i le oloa, e aveeseina ai le ola o e ua i ai. O lo alaga le poto i fafo ua leotele i malae. Ua valaau o ia i le mea e sili ona taalili ai o tagata. O faitotoa o le aai, ua fai atu ana upu i le aai, O outou e faigofie, tou te loto i le amio faigofie seia afea, ma e tauemu latou te fiafia i le tauemuga seia afea, ma e valelea latou te inoino i le poto seia afea. Liliu mai ia i lau aoaiga faauta, ou te liligi atu lou agaga ia te outou, Ou te faailoa atu au upu ia te outou. Na ou valaau, ae le i mafafai o outou. Na ou faaloaloa lou lima, ae leai se na faalogo mai. Na outou teena lau pule uma lava, ma outou le mafafai i lau aoaiga. O le mea lea, ou te ata ai au i lo outou malaia. Ou te tauemu pe a oo mai lo outou fefe, pe a oo mai lo outou fefe e pei se afā, pe a oo mai foi lo outou malaia e pei se asiosio, pe a oo mai ia te outou le puapuagā ma le atuatuvale, ona latou valaau mai ai lea ia te au. A o au, ou te le i tali atu ai, latou te sailiili mai ia te au, ae latou te lē maua au. Na latou inoino le poto, ua latou le manao foi i le mata'u i le Alii. Na latou le mafafai i lau pule, ua latou inoino i lau aoaiga uma lava. O le mea lava lea latou te aai ai i le fua o a latou amio, e maoona foi i latou i a latou togafiti, auā o le liliu ese o e faigofie e fasiotia ai latou. O le nofo faatalanoa o e valelea, e fano ai i latou. A o le faalogo mai ia te au, e nofo o ia ma le filemu, e filemu o ia, e lē fefe i se mea leaga. Ua auina atu le upu a le poto i lenei aso ona o le lagolago mai a Ligaliga Fusi and Sons Funeral Services. Ua mafai ona tuufaatasia auaunaga talafeagai i ni tau taugofie tele e fesoasoani atu ai a o feagai oe ma le popole ma le fememeai. E momoli faatasi atu ai ma faamaisega ma faamafanafanaga mai ia Ligaliga Fusi and Sons mo aiga uma o Samoa ua afea le maliu ma le oti. Valaau mai loa ia Ligaliga Philip Fusi Ligaliga, Toia Faapo Ligaliga, Togia Siulavea, pe susu mai i le 28 Canning Crescent i Māngere. Ua ou maua se alofa e faamagalo. Ua ou maua faalavalava e faamalolo. Ua ou maua le malosi mou vaivaiga. Le alofa lenei e ufitia ua agasala. ua o maua se alofa e faamagalo. Ua o maua faalavalava faamalolo. Ua o maua le malosi mo vaivaiga. Le alofa lenei e ufitia ua agasala maua ia Iesu. Iesu, oh Iesu, e maua ia Iesu, ua na o ia lava. O ia o le papa, o ia o le papa, o le faaolataga. E maua ia Iesu, ua na o ia. It's in Jesus. It's in Jesus. All in Jesus. All in Jesus. It's in Jesus. It's in Jesus. He's the one. Rock of salvation. Rock of salvation. A firm foundation. A firm foundation. It's in Jesus. It's in Jesus. He is the one. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 He's the one. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. It's in Jesus. It's in Jesus. He is the one. E maua ia Iesu. E maua ia Iesu. Oh, maua ia Iesu. Oh, yes. E maua ia Iesu. E maua ia Iesu. Ua na o ia lava. O ia o le papa. O ia o le papa. O le faaolataga. O le faaolataga. E maua ia Iesu. E maua ia Iesu. Ua na o ia. E maua ia Iesu. E maua ia Iesu. Ua na o ia. E maua ia Iesu. E maua ia Iesu. Ua na o ia. Radio Samoa 105.3 Amo. Radio Samoa. 105.3 Amo. O mamafatū ni aitalafu i lou mafaufau. Afai e i ai sou falemotu, valaau mai loa Api o le Finance Direct Limited e maua ai le fesoasoani e kilia ai au aitalafu ma toe faafoi mai lou fiafia. E mafai ona fesoasoani atu e toe faatulaga le faaaogaina o au tupe. Valaau mai loa Api o le Finance Direct Limited i le 022 0844 533. 022 0844 533. E filemu ai lou mafaufau. Molimau i vaaiga, leo, ma toa foi taumafa eseese a atunuu o le Pasefika i le ASP Polyfest 2025. Tatou faamanatu faatasi le 50 tausaga o lenei faamoemoe i le Manukau Sports Bowl mai le aso Lua e oo atu i le aso 5 o Aperila. O le a e maofa i faafiafiaga, taumafa ma mea taulima ua saunia. Le ASP Polyfest i le Manukau Sports Bowl mai le aso Lua e oo atu i le aso 5 o Aperila. Pepa ulufale pau, oloa taugofie ma sau lagolago i le faamoemoe. Tagai ane i le www.asppolyfest.co.nz. Oceania Career Academy, Sauni! Hi! Kako e kau le kaua, he fai e mawhai, ua te lumangai manuia! Afai e saili se laasaga fou mo oe, a ua loa e te nofo ai, o le OCA e aotauina ai oe i matata eseese, maua vasega faufale, vali fale, palasa ma le soifua maloloina. O lenei avanoa e agavaa ai tagata nofo mau ma sitiseni Niu Sila o lo o alaala i Aukilani. Lesitala nei loa i le OCA i le go.oca.nz/apply po o le vili mai i le 0800 622 871, 0800 622 871. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso le vaiaso. 26 minute leo tea nei le itula e 9 lenei taeao le aso 2, le aso muamua lenei masina o Aperila o lo o tatou i ai. Ua amatalia foi polokalame le fiafia mai pei ona e faafofoga mai i ai nisi na o tatou polokalame amata o le taeao nei i le tatou upu o le poto pei ona e faafofoga mai i ai le faitauina i le tusa le Faataoto lona mataupu muamua. Tolaulauina atu e le susuga i le aoao ia Taite Taloto. Taua lea o le faamalosiau mo tatou lenei taeao. Tapasa ai ma faamanuia ai foi le Atua i lou loto ma lou nei loto ma o tatou loto uma lava a o feagai o tatou tiute ma galuega o le taeao. Fono faapipii le faatalofa ma le faafeiloai le polokalame i le taeao a le susuga le ao ia Tavaimeni faapea foi ia le faletua Natasha Vaelua ma le polokalame o le malu o le taeao. Toe faatulima faafeiloai atu ai le paia maualuga o le tatou atunuu. Faapena ona maua mai le tautua ma le auaunaga a le siufofoga o le Radio Samoa 15 i 3 Amo ma le polokalame le fiafia mai lenei taeao. Pea lava na e te mafuta mai ai, tonu o lou maota, o lou laoa, falefaigaluega, o le taavale, o fea lava na e te faatasi mai ai. Ia ma so o se atunuu lava le lalolagi, o lea e te maua mai le polokalame le fiafia mai i luga o le tautua a le Radio Samoa 15 i 3 Amo. Fiafia e faatalofa atu ma faafeiloai atu ia te oe ma le paia maualuga o le tatou atunuu i lenei taeao fou. Ia, polokalame masani a tatou le aso lua, lea ua see atu le tatou polokalame pei ona i ai le auaunaga ma le tautua a le susuga ia Ken Aiono i Amerika. Lea foi la tatou talatalanoa o a ni vaega o le a faasoa mai i mea o lo o tutupu i le latou foi pito, ia aemaise foi le Malo tele o Amerika o le a mafai ona faafofoga i lenei vaega o le taeao. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo Ken Aiono, malo le soifua manuia i lenei taeao fou. Malo le soifua manuia i lau Afioga Tiatia, faafetai i le galuega taua mo le tatou atunuu. Ia faatalofa atu foi i le tatou aufaigaluega, aemaise foi ia le uso foi ua leva ona le o toe talanoa atu i ai i Tavaimeni, faamalo le tautua i Matavela faapena foi le tautua tuavae i le atunuu i lea aso ma lea aso. Ia malu o le atunuu, ia e ave pea le viiga i le Atua. Faafetai foi ona ua tatou aulia mai lenei aso ma lenei itula i lona alofa ma lona agalelei. Faatalofa atu ai i le aufaigaluega paia a le Atua, aemaise tama ma tina matutua o lo o faafogafoga mai, oo lava foi i fanau iti latou o lo o faafofoga mai i luga i upega tafailagi, po o fea lava le vaega o le kelope o lo o faafofoga mai i ai. Faamalo le tauatai, faafetai foi le faafogafoga mai. Le tatou polokalame tuusao atu nei mai le United States o America, aua foi lou silafia i mea o lo o tupu e aafia ai tatou tagata, aemaise foi Samoa o lo o tauleleia ai le suafa pele o le tatou atunuu, ona o lo o tele foi mea o lo o tutupu i lenei vaega o le kelope. Ia ua maua ai foi se avanoa i se tasi o taitai, e tasi foi o Samoa ua iloga foi ma matatie i lenei vaega o le faatalofa atu ai. Ua maua le tatou se tasi o tatou malo faamanuia i lenei foi taeao, Tiatia, o le susuga le Averona Sagato Mauga o e avatu le faafetai foi i le faamanuina o lona taimi taua ona o le pisi lea foi tamaitai Samoa o Verona Sagato Mauga o se faipule o le Fono Faitulafono o le State o Utah mai le itumalo faapalota numera 31, House of Representative District 31, o le sui o le Pati o le Democrats. Ma e toalua lava i latou laua i totonu foi o le Falefono Faitulafono a Utah, ma o le pati lava lea tasi o lo o latou galulue i lalo. Tamaitai foi e fai pisinisi, ma e na fanau ma soifua mai o ia i Kahuku i Hawaii, i le nuu na aoga ai ona matua i le BYU i Laie, ma o le ala e faasino ia Faamaualalo Lois Sagato ma lona faletua o Tualagi Sagato o lo o alaala nei i le State o Utah. Le tina ia Verona ua taunuu ai foi le upu foi lea a le Tusi Paia Solomona i le Faataoto 10, o le atalii poto e faafiafia ai lona tama, ia tama vale e faanoanoa ai lona tina. Ia ae ua vaaia foi ia tulaga ua ausia e lenei foi tina po o lenei foi tamaitai Samoa. O le sili lea o le tele o tatou na omai ai po o matua na auasa mai ai vasa e tele ina ia faaaoga fanau ina ia maua se lumanai manuia. O Verona se tamaitai Samoa o muamua lea i le continental i Amerika po o le continental USA ua ausia lea matatia ua avea o ia ma tamaitai i totonu o fono faitulafono a le State o Utah. Se tasi o alo Samoa, o le i foi o Jacob Fitisemanu i le district po o le itumalo faapalota numera 4, o lo o i ai foi i totonu o le faitulafono o le State o Utah. O Utah e tusa ma le 4 miliona tagata o lo o nonofo ai, ma o le laumua foi o le laumua po o le capital Salt Lake, ma o le laumua foi lea o le Ekalesia o Iesu Keriso o le Au Paia o Aso Gata ai, ia po o le Mamona pei ona masani ai le toatele. O State tuaoi mai Utah, Idaho, Wyoming, Colorado, New Mexico, Arizona ma Nevada. Ia ma e sa talosaga mai foi i le susuga ia Verona pe mafai ona fai atu se matalanoaga i le gagana Igilisi ona o le gagana lea e lelei ai lana faasoa ma e manino lelei ai foi i mamalu o le atunuu. E faatalofa atu ai i le susuga ia Verona Sagato. Talofa and welcome on air to Radio Samoa, Verona, Representative Verona. Talofa, and thank you all for having me on your radio station today. It's quite the honor to be here and to just converse with you today. It's an honor for us to have you, one of the historic journey of a Samoan, of any Samoan woman in the U.S. To be selected or be elected into office, especially House of Representative legislature there in the state of Utah. And can you talk a little bit about growing up, your family? I know you started out in Hawaii and California, ended up in Utah. And about your siblings and your parents. Yeah, I'd be happy to. Well, my parents moved from Samoa. They're living in Mokupa and Lepea and went to BYU for school. From there, we traveled to California, and when I was about 12 years old, we moved to Utah. Utah has been home ever since. But I grew up in a family where we were very close to Heavenly Father, and I had very hardworking parents, sometimes working more than two jobs at a time. And my parents also made Samoan food out of our home, and my siblings and I would take those kekepua'a and pangipopo and half moon pies to the park, and we would sell them. We now have a family business, Ngoto Bakery and Cafe. But just being a part of a family that worked together to make things happen and to support each other is a big reason why I got involved in politics. Serving the community and working together as a group and as a team, as a village, is something that I'm very familiar with and that all my siblings are. And so I got involved in community organizing from a very early age. My background is working in mental and behavior health. And then I'll share a little bit about my siblings. One of my siblings is a high-ranking officer in the Air Force, and the rest are all business owners. I have a sister in real estate who does really well. But when I decided I was going to run for office, it was a family decision. I talked to, it was something that we prayed about as a family, and I talked with my husband and son, and my mom and dad and my siblings were also very much a part of that decision because we knew that running for office and serving in this big capacity meant that we would have to come together as a family and support each other. I know Utah State is the deep red Republican state. And what made you decide to run as a Democrat? I noticed also that another Samoan also, Jake Fitisemanu, is also a Democrat. What makes you decide? Well, what's the difference, you know, in terms of, you know, legislation and in that state with Utah? You know, growing up, my dad always instilled in us that having a voice and sharing your opinion and that, like, that all perspectives were important. And so I think it's the same with being in government. In order to truly serve our communities and to effectively and efficiently serve them, then all voices need to be brought to the table. And I think for me, it was really important that I could be a voice for many in our community who you'll never see go up to the Capitol, who may not even vote or even recognize yet what the power of their voice means and how important their opinions and values are. And so when I'm at the Capitol and we're making laws and having important conversations, those are the voices that I bring with me to the table. It's the voices that are often unheard and just aren't represented in meaningful ways. And so for me, even though I am a Democrat living in a conservative state, I also know that we share a lot of the same values and we all want the same thing. We just have different ideas on how to get there. Mm-hmm. When you decided to run, what were the most critical needs of our community? I've done a lot of work in our community, and so I've been able to see some of the disparities and gaps. And we have one of the biggest needs is health, is healthcare and education and financial stability. And so even as I've been running for office, I've had many conversations with many of my constituents and knocked on thousands of doors, and that's where families were able to share with me what's most important to them. And right now we're living in a political climate where we need to come together more than ever. But I am hearing that people are struggling financially. Our economy is not in the best shape. And so when I'm up at the Capitol making votes and passing laws, like those are the things I'm thinking about. I'm thinking about our economy and our families able to put food on the table, and do we have quality education, and what are the supports that we have for healthcare and people who need care and don't have that accessible to them. Mm-hmm. You're also a co-founder of a nonprofit organization called Malu. Can you talk a little bit about that and what that experience also, you know, helped or helped you, you know, what you're doing right now? Yeah, so Lemalu, I've always worked in nonprofit. Lemalu is a nonprofit that my sisters and cousins got after we all got our malus. And you know, the word malu means to protect and shelter. And I did this with my sisters and my Burgess and Frost and Mangalei cousins. And the reason why we felt this was important is because we have so many organizations, but we don't have enough organizations that focus on the values of our Samoan culture. And I think when we can combine Samoan cultures and the values that we have as Americans, like for Samoans and Native Hawaiians and Pacific Islanders, it brings about a strength and a power that sometimes is hidden because we don't focus on what is innately within us, which is the strength of our communities and our ancestors and the cultural and village values that we're raised by here in the States by our Samoan parents. And so this nonprofit was very important to us because there are a lot of issues that we can address, and there are ways to empower our communities and our people to get involved civically and in many other ways. But if you don't know the value of who you are and where you come from and your roots, it's hard to stay focused on what's important and what your purpose is. Mm-hmm. In your own state, you know, with the new administration right now from Washington, are there any impacts, or you know, what's going on, and how do you see that impact? You know, we are starting to see the impact of what's going on a federal level trickle down to the state level, and just last week we had healthcare providers and community health workers laid off of their jobs because the funding has been cut. And they're doing very important work in the health community. Healthcare workers are doing a lot of work. Mental health workers are doing much needed work. And those jobs have been cut and just very abruptly, which is not a good thing for our communities. There has to be some transition that we do if we're going to cut funding. I think that there are a lot of places where federal funding absolutely needs to be cut, but we also have to be very smart about how we do it. Right now, people are unable to get the care that they expect to receive, and again, it's just been abruptly cut off. And when you start to see stuff like that happen, it's not good for our communities, and it's marginalized and vulnerable communities who will see the impacts of that first and in the most harshest ways. And so, yes, we are seeing that happen in different areas and different departments. yeah, I definitely think there needs to be a smoother transition plan and a more thoughtful way of doing this, because, like I said, there are areas that definitely need to be cut where we're overspending, but it can't happen so quickly and so abruptly. Okay. What do you see the future of politics with Samoans in Utah, or in general? Yeah, you know, running for office, I've been involved in Utah politics since 2010. There aren't many Samoans involved in this area. Samoans are doing a lot of really great things in the state. Government is a place where we lack representation. But when I ran for office and when Representative Jacob Fitisemanu ran for office, what we saw is our community come out in large numbers. And again, I'm a Democrat, but when I had my campaign kickoff, all Samoans showed up, and it didn't matter what their party affiliation is. People just showed up to represent someone, to support someone who looks like them, who shares their values and same lived experiences. And a lot of people who are not Samoan who saw this and were saying things like, why are Republicans showing up to a Democrat event? And and it was something I had to share with them and explain to them. I said that in our community, we see each other first before we see any party affiliation. And so I let them know to expect that for the rest of my campaign, we will see Republicans and unaffiliated, and it didn't matter what party people belong to, we support each other first. And so that was such a beautiful experience for me to have. I know it was very similar for Representative Fitisemanu, that our communities just showed up until the very end. And now we have many of them who work with us, like as staff, as volunteers, and they are very much a part of the work that we're doing. And so I fully expect to see more Samoan representation, not just in Utah, but across the country. I know your work, it's hard, but it even makes it harder when you see it in social media, a lot of misinformation. What other kind of misinformation do you think that is not contributing to good governance, especially, you know, within our people? What kind of misinformation? Can you address that, or you don't see that as a problem? You know, it's there's a lot of misinformation. So what we're seeing happen is we'll have legislation or a bill come out, and then, and it's not just our community, everyone does this, is where they take it and they put their own perspective and their own spin and opinion, and then it gets really negative and just muddled in this space that's no longer accurate, and you're so far away, so far removed from what the actual truth is. And so you see that happening. It's almost like gossip, where there is the truth, and then the more it gets passed down, it just becomes something that it never was. And so you see that happening, and that's the part where when I'm talking to constituents is you have to remind people, like, to stay focused on the facts and really look at things from the lens of how do we make things better, what is the negative impact of this bill, what is the positive impact of it, because people like to stretch things so far away from what it really is. But as far as I think just be really thoughtful about your news sources and where you're getting your information from. Once it becomes like second, third, fourth, fifth hand information, it's not accurate anymore. And so if you hear something, look for a legitimate news source. And I know it's hard to find that anymore, but really try and find a news source that is not biased and can report information based on the actual words and facts. Yeah, it's even my, I, you know, it's funny, in the past several decades, I have been dead 3 times already. It's about misinformation. I mean, that's how funny it is. It's just unbelievable. Yeah. But anyway, I know your time is important. You're busy. What's your advice to young people that are growing up? You know, role modeling, mentorship? You know, I think right now, like for kids, one thing growing up, I always paid attention to current events. So there's something about having the awareness of what's going around on around you, because once you have that awareness, you have the ability to care about your community. And so for those who are thinking about getting involved, the best way to start is to start in your churches, start serving in those ways, serve your neighbors, serve your family, serve your community. And as you get older, you'll find opportunities to continue serving. For students, political science, public administration is always a good area of focus when you know already you want to get into government or politics. I think history is a great place to start because, as you know, history often repeats itself. And so when we could be knowledge of the history and what has happened and what worked and what didn't, that is also a very helpful tool for you when you're serving your communities and your government. Representative Verona Tagata-Mauga, I'll give you the last 45 minutes and your last thoughts on our program and for our listening audience, Samoan community. Thank you so much for having me. Again, it was really great. It's always great to talk to community and people who are sharing information to empower Samoans all over nationally on a global level. So again, thank you for having me. I would say, just to end our conversation, you know, everything starts from your values and from your family and how you're raised. And as we continue to serve during these tumultuous times, it's always good to just reground yourself and stay focused on where you come from and where your values stem from. One, thank you very much, for your time on us on air and on Radio Samoa. We're very privileged and honored to have you with us this morning or afternoon in Utah. Faafetai tele lava. Ia, Samoa e o le talanoaga lena ma le susuga i le faipule Verona Tagata-Mauga mai le State o Utah i lenei taeao. E ko se upu sala la nu'u mea ai ngā manga se leo lau auna a mo le taimi lenei. Faasoifua ma ia manuia. Ata, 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 ata fiafia. Polokalame o le ata, ata fiafia. Ata, ata, faamanaia. Ata la ia i luga. Tu ia i luga, ua solela. Pa mai South Africa. Le aso fou ua amata, ala fiafia o tagata. Faafetai tele i le Atua, faaopoopo mai o le ola. Ia, nau faafofoga le tatou atunuu lenei taeao i le tatou polokalame pe le faafofoga mai ai, ia, o le tatou fesootaiga foi ma Amerika pei ona i ai le tautua ma le auaunaga a le Susuga ia Kenai Ono. Faafetai i le Atua o lea ua maua atu nai lipoti na mo tatou lenei taeao, ia, aemaise nisi o tatou tala otooto i mea foi o lo o tutupu lai tua o le kelope. Ia, ae viia le Alii, o lea ua tatou see atu le itu o le vai i le auaunaga ma le tautua a le tatou falemai i nai Bella Drive, i le afioga foi i le faletua ia Dr. Nua mo tatou lenei taeao. Le a faailo manaia foi a tatou faasoa o lea ua latalata mai ia le lea ua tatou faalogoina lava le tulaga o le tau malulu. Ae tatau ona nofo silafia ma nofo uta le tatou atunuu tulaga e tatau ona i ai puipuiga mo tatou lenei vaitaimi, aemaise le tatou i ai i le vaitaimi o le malulu. E taua la le faafofoga tatou ma le tatou faalogologo, faasoa mai tamalii o le tatou atunuu. Le agaga fiafia lenei taeao, faatalofa atu lau Afioga i le Faletua po o lau Susuga i le Fomai lenei taeao. Malo le soifua manuia lenei taeao fou. Malo foi soifua manuia, talofa atu ia lau Afioga Tiatia, pea foi faatalofa atu i le malu o le au faafofoga i lenei taeao. Malo le soifua manuia, malo foi le lagi mama, taeao fou ma lenei taeao matagofie ua maua lenei laolao. O le a mafai ona toe faasoa ai ma toe tufa mai leaga lea ua tatou oo lava i le vaitaimi foi lea ua le tapenaga mo tatou i le malulu o le tau. Ae taua ia o le vaega e tatau ona aumai se faasoa a lau Afioga i le Fomai mo tui puipuia o nai whanau laiti. Nai whanau pepe, si o lava i tupulaga talavou, se i faasolosolo lava i luga i tagata matutua. Pei ona e mai sau faasoa lenei taeao i le taua o tui ia mo le mamalu o le tatou atunuu. Faafetai lava, faafetai lava mo le fesili. O le faaigoa, o taeao nei, o te fia faasoa i faagaluega po o polokalame e faagasolo aua le puipuiga o tatou tatou soifua maloloina. E tusa e follow ai le polokalame lea na fai talu ai nei. Ae amata mai lava po o faataitaiga, e amata mai tamaiti laiti e oo i tatou matutua. So faataitaiga o tamaiti laiti po o pepe, e manaomia lava faatauaina le faiga o latou tui puipui o lo o faagasolo e amata mai le 6 vaiaso, 3 masina, 5 masina, 12 masina, 15 ma le 4 tausaga. A o le taimi mulimuli lava lea e fai le 11 years po o le 11 tausaga i totonu o le aoga. O le taua o nei tui puipui faagasolo ona pei o le tele o tatou ua faalogo i tamaiti, nisi o tamaiti o faaletonu e maua mai o misela, o le le meningococcal po o le fiva faiai, ia aemaise foi le pneumonia e le o ni gasegase fia mafaufau i se isi faapea i se isi o latou fanau ma alo. So o le faamanatu atu la na taeao nei i tui puipui e faagasolo mo fanau iti e tautuana mo tinā po o matua foi. Aua a faapea e tofu lava le tamaitiiti ma lana blanket book, le faamanatu atu ai faagasologa o tui ia. Ae a faapea ua le iloa le tusi lena, a faapea o la e tofu ma tatou ma fomai faaleaiga po o family doctors o GPs, e maua atu e latou le faamanatu i matua uma i tamaiti lea i luga o le register, pe a ua oo i le taimi e tatau ona fai ai tui ia. So tautuana ma outou i matua ia tui e faagasolo. Tatou mai lea i le autalavou, pe 11 tausaga le tui mulimuli lena faagasolo tui puipui e tamaiti po o fanau o lo o faagasolo i lo faagasologa masani. A o le isi la mea lena, e le gata i tui, a o le tilotilo i le pauna mamafa o tamaiti, aua o le isi foi mea na tatau ona aumai vaai i fomai, vaai latou family doctors o GPs, e fai e siaki ngā faiga le siaki ia le maualuga, le height, e faapena foi le mamafa, e fuafua i ai ma tilotilo po o talafeagai le mamafa o pauna i le mo le soifua maloloina, aua la tilotilo i luma, aveave ai pea le mamafa, e leai se faatatau o faia i ai. Na amata lea ona maua i mai o mai suka, mai fatu, a la e le i taitai na oo, you know, matutua. So mea na faataua tele lava. Aua pei o le tele o le taimi lau talavou, e pau lava le taimi e aumai i totonu e vaai fomai, pe a faapea ua gau le vai, you know, sports injuries, po o le whakanei se manua, po ua kale, po o fever, po o isi mea pēnā, ae le faapea e fai fai o mai, e aumai fai se siaki, a wellness check, o le aogaga o le wellness check, ina ia vaai po o i ai ni tulaga faaletonu o maua la e, o la e aafia ai tamaitiiti, ae le o mafatia mai se, se symptom po o se afaina po o se mea complain mai ai. A lau suka le fomai, manaia tele le mo nei whanau iti, a whanau pepe foi, e i taimi e whaatamala le tinā, i le vaaiga o tui a lana whanau, e i taimi e misi ai. La se fesoasoani foi lea mo nei tamaiti te ua misi se isi tui. Ua ia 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 kulafono faigaluega o le faataunuuga faataunuuina o kui puipui a e ia polokalame a faapea e i le a faapea ua misi e mafai e mai fai fai lo catch up immunizations e avatu foi ala fautuaga e teine tausima'i pasi e faia ia kui po o le clinic foi ia e i le avatu le fautuaga i le faagasologa o tui e tau fai fai le catch up le gā koe gasolo lelei ai laia o kui e tamaititi you know the scheduled vaccinations like la e tatau faagasolo. So you know a faapea ua misi e maua mai lava le fesoasoani i lou family doctor. Ae le faapea foi e i ai auala e mafai ona fai faatino ai le galuega so that e atoatoa e uma foi ma you know e alu lava le taimi o toe catch up uma ia tui o make up ke tui na misi e tamaititi. O le a le tuiga tui lea ua faaaogaina mo tupulaga talavou? Mo, mo, le ua, mo tupulaga foi o lea ua matutua. O le kui mulimuli lava le fai faaka, you know, like schedule immunizations tamaiti uma mai le 6 vaiaso le kau i le sukasi. Le kui la ngā mulimuli le fai tamaiti talavou i le i le aoga o le tetanus po o le kui oga o le e tolu mea ia o le pertussis o le tetanus ma le oh gosh the diphtheria. Gagaka i loa le i ngā kui faatulaga lakou ia ae manatua la loa i ai kui o le COVID le faasolo atu i le COVID lakou ia. So e avatu ia ia i whangale like the family doctors or your GP will remind send out a reminder letter i pe hape ua due ia se isi po tamaititi po o tagata matua foi ia i kui e whaakau you know whaauau whaangasolo. Lau fesili lau susuga i le fomai faamolemole aua ou te iloa le toatele o tatou pe ala ona o atu i le fomai foi lea o le vaaiga o le fomai po o le Ae o atu lava fai le siaki o le flu o le sao lea, a, fai le siaki o le Koviti, a. Ia aua ou te iloa ona o le toatele o le tatou atu le flu, e tatau ona faapea mai ia le fomai. Leai, fai pea lau siaki o le Koviti pe le te ua e aafia. O la e faagasolo e eseese uma practices. I'm not sure makou ai makou ofisa ma le makou Matagaluega. O se isi lava e faapea a vili mai se appointment faapea mai o la e maua le tale kafe le isu a uga o le flu. Then o le, o le, o le meaga e muamua fai pe a taunuu mai i le clinic, o le fai o le COVID test, everyone. Ona e le gata le, i le puipuiga o lakou ma isi gasegase o lo o i ai i totonu o le clinic. Ae faapea ai foi ma faataua tele le aufaigaluega, aua a mamai uma matou i le Koviti, then that means we'll have to close the clinic. E leai se isi e vaaia mai mea faapena. So o le mea lena e faataua lava so o se isi lava e maua le flu. E tatau ona faailoa mai aua e fesili foi teine i le taimi e fai ai le appointment. Po o i ai ni uiga o le flu o aafia ai. E fuafua ai e matou galuega e fai i le taimi taunuu mai ai le mai i totonu o le clinic pe, you know, fai le test i fafo o le taavale. Sure la ia faapea as long as e fai, e fai ni faatalanoaga i luga o le telefoni ma le fomai so that it, le mea lena o le puipuiga e le na o le mai but tagata uma la e around i le mai o le aiga faapena foi la matou le aufaigaluega. E i ai nai tagata matutua lau susuga i le fomai pe ua fefefe le tui. A, ia, ia e mafaufau foi latou ua matutua lo latou soifua ua pei ua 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 pei ua misi foi lele ua pei ua tau fefefe e pai atu se mea maʻigiʻigi i le tino. O le a se fesoasoani foi lea mo i latou pe a i ai se tagata matua e fai atu se tui ae te i ua fefefa le tui? Well, e le faamalosia se isi, you know, o le fautuaga a lakou ia o tui le faagasolo, aemaise mo lakou e matutua i le 65 tausaga agai i luga, o tui e faasolo le o fulu ia, aemaise foi koe le Koviti, mo le puipuiga o latou. So e leai se isi e faamalosia. Pau o le matou galuega, o le faamalamalama atoatoa le information e tatau ona faasoa e fai ai le faaiuga a le tagata latou ia. Ae a faapea e fai mai le mai, ua i isi tagata matutua koe, you know, fai mai ua kiga le lima mai le fai agafea, 5 tausaga talu ai, 10 tausaga talu ai. Ia pau lava le mea ia e tuu ai e le fosia. But a faapea e fai se tui a se isi, o le fautuaga masani e ave i ai, o mea masani e mafai ona faalogoina pe a faapea e faaigoa fai se tui, so se ituaiga tui ia, pe kiga le mea sa fai le tui, pe mumu foi, you know, pe fula, ia ona tuu lea o le aisa o le fautuaga po o le advice fai i ai e tuu i ai se mea malulu i luga, o e aua le valua, ma le isi mea na inu falaau o mea kiga, e a faapea lava, so that should go within next 24, 1 to 2 days, ae a faapea faaauau le kiga pea, pe ke ua fufula le lima, pe whangalu alo ua, ua infected. Then ka koe foi mai vaai le fomai e fai atu ai le konofiki e talafeagai. You know, so se tui e fai e avatu le advice e puipuiga o mea e ono tutupu mai. A le foi a se mea koe foi mai a le falemai e koe siaki. Manaia. Just, yeah. Manaia. Taua ia o le fautuaga, taua le tuualalo, malamalama le tatou atunuu, aemaise nai tatou tama ma tina matutua e fesoasoani mo latou, leaga lea ua tatou vaavaai lava, ua tatou tulata foi i le vaitaimi o le malulu, manaomia le tui mo i latou. Lau atu i lau Afioga i le Fomai, o a nisi vaega e faamaea le ta polokalame ma le agaga faaaloalo? Faamanatu atu, I mean, le puipuipui fulu lea ua fai na amata nei, officially amata le campaign o le flu vaccinations for le tau o le malulu lea o le a sau. So amata nei le aso muamua nei, le aso muamua o Apelila, faaauau ai lava till about July, August, you know, kea le malulu. Ia, so le faamalosia ma fautua, aemaise faamuamua lakou ia e matutua, you know, 65 tausaga agai i luga. E vaai tou fomai e fai, a le pe ua tuai ona avatu le tui, le tusi faamanatu a le fomai e omai e fai tui. Mafai ona fai tou appointment logo mai fai mai tege la i luma o le tui puipui fulu le fia e omai e fai. E fuafua ai foi ia le galuega e matou ia le aufaigaluega pe a taunuu mai loa e ala ia o mai la mai le fulu, you know, tui puipui fulu, vave ona fai tui koe o, ae la e tuu nofo ai pea isi la e manaomia se taimi, you know, 15, 20 minutes e vaai ai le fomai faatalanoa nisi mataupu o mai ai i totonu. Malo, faafetai tele lava i lau tautua ma lauunaga mo le tatou atunuu, faafetai foi le manatu i le tatou atunuu i lau tautua ma lauunaga, aua le soifua maloloina lelei. Manatu o le a toe maua le isi ta polokalame taua ma le fesoasoani mo tatou i le vaiaso fou. Ae manuia tele tiute ma galuega a lau susuga i le fomai i lenei taeao. Lelei, faafetai lava, faapena foi manuia lou aso lenei aso fuafuaga uma. Ia faamaise foi lau faafofoga i lenei taimi, faafetai lava. Ia, faafetai, soifua ia. Ia, fa soifua. Lelei, pea na faafofoga ma le tatou atunuu lenei taeao. Faatalatalanoaga ma le tatou fomai ia Dr. Nua, e ese le matagofie o le faasoa foi o le tamalii o le tatou atunuu i le tatou lava gagana Samoa, fesoasoani mo tatou i tui puipui e pei ona i ai. Mai lava i fanau iti, tupulaga talavou e oo lava ia tatou tama ma tina matutua, aua ne galo le tautua ma le auaunaga lena a le tatou falemai pei ona i ai ia le auaunaga ma le tautua a le faletua po o le afioga i le fomai ia Dr. Nua Tupai ina le Better Drive Doctors i Magele. Te male wati loa se se malie mai le taimi o le tātou ati nei Aukilani mo mātou i nei Aukilani le ua tātonu lava le itula e 10 o le taimi nā mātou le ua i ai le taeao nei ae o le atu ina atu loa tātou talafou i Vaifanua i lona toe faasalauina. Radio Samoa. 105.3 Amo. Faatalofa atu foi i le tapuaiga a le atunuu i lenei itula o le aso, faafofoga mai o tala mo lau nofo tapuai mai. Ua faataoto e le Malo e faia le toe iloiloga i le tulaga o le saolotoga o faalapotopotoga mo fesoasoani e le totogia i ni tupe totogi faalafoga, lea e alofia ai e Ekalesia ona totogia ia tupe faalafoga. Ae ua faaalia se polofesa e leai sona talitonuga i se Atua. O lea Tulafono o se faatamaiaga lea mo Niu Sila. E i ai le manatu afai ae totogia e Ekalesia ma tapuaiga ia tupe totogi faalafoga, o le a iloga o le matuai masuasua ai le tagatupe a le Malo. Ae peitai, e leai. Ona o le vaega tele o Ekalesia ma tapuaiga ua lesitalaina o ni faalapotopotoga mo fesoasoani, po o le religious charities, ma tuuina i ai le saolotoga i le leai o ni tupe faalafoga e totogia. Ae o lea tulaga saoloto ua faia ne i ai le iloiloga a le Malo e pei ona tapunia i le aso ananafi e talosaga faatoa ai. Ae o se tasi o tagata tomai faapitoa e leai sona talitonuga i se Atua, ua ia faaalia, e tatau ona tuu ai pea Ekalesia ma tapuaiga i le aua ne i totogia tupe faalafoga e aofia ai ma loku e pei ona aliali mai le tele o fevesiaiga e pei o le Gloria Vale ma le Destiny Church. Faaalia le tamaitai Professor Doctor Juliet Chevalier Watts, A aunoa ma Ekalesia ma tapuaiga o Niu Sila, o le a palasi le matitiva ma feteenaiga. Ma ia taua ai, o le a oo ai Niu Sila i se tulaga pito sili ona matitiva, ma o le a le toe mafai ona toe faaleleia mai ai. Ma tupe totogi faalafoga a tagata lautele o le a siitia foi i luga, aua o le a faatino ai e le Malo ia galuega e faia fua e le faitau afe ma afe o tagata o Ekalesia ma tapuaiga, E pei ona faaalia e Doctor Chevalier Watts, le polofesa lagolago o le nofoaga o aoga faaloia, le Tipirininga i le University o Waikato. Sa amata ona ia fai ana suesuega i Tulafono mo Ekalesia ma tapuaiga ma Faalapotopotoga mo fesoasoani e aunoa ai ma ni aafiaga e aofia ai ma aafiaga o tamaoaiga ma se aoga o Ekalesia i le silia ma le 10 tausaga. I sona talitonuga e tatau i Ekalesia ona totogi tupe faalafoga, ae peitai, ua toe suia nei lona manatu, ma ua ia puipuia nei Ekalesia ma tapuaiga a o feagai ma le lusi o lo latou tulaga saoloto mai le totogia o tupe faalafoga i le toe iloiloga a le Malo. Lea ua i ai le fuafuaga e folafolaina i le aso o le Tala Faatatau o le Tupe ia Me. O le la sailiiliga ma Professor Frank Scremoga o le nofoaga o aoaoga faatusitusi i le University o Waikato, sa la faavasegaina ai e tusa ma le 3,000 ia Ekalesia ma tapuaiga i Niu Sila ua lesitalaina o faalapotopotoga mo fesoasoani ma le tusa ma le 65,000 o a latou tagata galulue aunoa ma ni totogi i le tusa lea ma le 6.1 piliona tālā sa faasaoina ai tamaoaiga o Niu Sila lavaia i le 2018. O meaai fou mo tamaiti aoga o i ai nei e le o maua ai nutrieni po o nutritions, vaega i meaai e maua ai le malosi o tino, ma tuuina atu ai tamaiti ia le na o le afa o le malosi e tatau ona latou maua, e tusa ai ma se faavasega fou. Ae peitai, ua faaalia le kamupani po o le faapotopotoga o lo o faatinoa lea polokalame o lo o ausia ia tulaga e manaomia. O fomai ma tagata suesue faapitoa i le nofoaga o fesootaiga a le soifua maloloina. Sa latou faavasegaina i nutrieni i meaai i lalo o le polokalame mo meaai a tamaiti aoga a le School Lunch Collective sa auina atu i totonu mo le fia faasaoina ai o tupe a le Malo e le Faigamalo i lenei tausaga. I le lipoti sa taua ai, o nei meaai e le o lava ia vaega o manaomia e maua ai le malosi o tamaiti sa i ai le faamoemoe. Ae e fuafua le i luga o le matutua o tamaiti sa fuafua i ai nei meaai. Ae o le faatulagana o vaega e maua ai le malosi i meaai taitasi sa i ai e i le va o le 13 ma le 17.8% o vaega e manaomia i aso taitasi. Ae e tatau ona lata i le 30% se faatulagana e pei ona i ai isi atunuu e māululuga tamaoaiga maua e pei ona faaalia ai e le au suesue. Faaalia i le lipoti, a tilotilo i ai le 27% o tamaiti Niu Sila e feola i aiga e i ai taimi ae pe masani ai foi ona uma a latou meaai. O le maualalo tele o vaega e maua ai le malosi meaai i lea polokalame a le Malo o se popolega tele. E faavae i luga o faamatalaga o lo o avanoa, o lea polokalame a le School Lunch Collective o lo o tilivaina ia meaai e le lelei mo tamaiti. O se soliga tele lea o manaoga faakonekarate. Taua e le Lipoti, e leai se meaai o ituaiga o meaai 13 e tilivaina sa maua ai e le au suesue i ni faamatalaga ua ausi ai tulaga o nutrieni e manaomia i meaai. O Maile Potaifau sa osofaia se tamaitiiti e 4 tausaga ia Timothy Tuuaki Rolleston Bryan ma fano ai lona ola lata i Katikati i le Aso Faraile sa tuina i Vailaau e faalalo ai. Faaalia le Fono Faatonu o le Taulaga o Western Bay of Plenty District Council sa fesoasoani i ana ofisa o mea ola i leoleo i le aveesea mai o nei taifau e tolu mai se fale i le itu i Matua Katikati i le aoauli o le Aso Faraile e mafua mai i lea osofaiga. O nei taifau e le i lesitalaina faaletulafono i le Fono Faatonu o le Taulaga. O tagata e onaina nei taifau sa sainia le tuuina atu o nei mea ola i le Fono Faatonu ma faalalo ai loa i le aso ananafi na tui. Ma ua faia nei ai suesuega a leoleo i lenei faalavelave. O le vaiaso nei, ia le faaaliga o tu ma aganuu faa-Polenisia Aoga Māululuga i Aukilani nei a le ASB Polyfest i le malae le Manukau Sports Bowl i Aukilani Saute. O le 50 i ai lea o tausaga o lenei faaaliga ua avea ma faaaliga a tu ma aganuu faa-Polenisia aoga pito tele i le lalolagi. I le 4 o aso o lea faamoemoe e amata mai i le aso Lua e oo i le aso 5 o Aperila, e silia ma le 60 aoga e auai, ae faitau afe ma afe i au faafiafia aoga o le a faafiafia ai. E ono ia fata faafiafia o le a vaevaeina lea o le a avai ai faafiafiaga Maori, Samoa, Niue, le Atu Kuki ma Tonga. O le aso 20 o Oketopa o le 1976, sa muamua fai ai le faaaliga aoga māululuga sa talimalo ai le Kolisi a Hillary College, lea ua faaigoa nei i le Sir Edmund Hillary College o Tara, i le na o le 4 kulupu mai aoga e ono i le 40 tamaiti sa faafiafia ai. O lea faaaliga ua faaauau ai ona faafailele ia faalogona malosi o tagata lautele ma tuufaatasi ai tamaiti aoga e auai ma tagata matamata i le faasoaina ma le samiina o latou tu ma aganuu. Taaloga sa fao eseina Georgia Miller ia le lauiloa o Maddie Levi i o le lakapī te toafitu o tamaitai a le Black Ferns a Niu Sila i le tolu ai lea o manumalo sosoo i le taamanosaga te toafitu i Hong Kong i le 26.9 sa manumalo iā Ausetalia le suega Sampini i le po le Aso Sa. O le tamaitai e 21 tausaga sa faasala i tua mo le 2 minute i sana taalo faasolitulafono i le afa muamua, ae sa ia toe tauia lana sese i le faalua ona ia kolosia o le laina sikoa a Ausetalia i le afa lona lua mo le Black Ferns, aemaise ai sana taalo ma taua mataina tele i lona toe faoesea lea o le polo ma tapuni ai loa ma le faitotoa mo Ausetalia. O le suaga Sampini tamaitai Hong Kong ua le gata o le fetauiga i le vaoau malolosi e lua i le faasologa o taamilosaga i le lakapī te toafitu o tamaitai i le lalolagi, Niu Sila lea ma Ausetalia, ae o le faafetauaiga foi i le va o fetū toalua pupula e toalua pito sili ona mataina le la taalo, Miller ma Levi. O Levi ua iloa ai o le cheat code i Ausetalia. O le teine Sikoselia i le na o le 22 tausaga ae ua maea lava ona ia pasia le 186 sikoa a Charlotte Caslick i taaloga a pulu i le lakapī te toafitu. A o faasala i fafo ma le malae ia Mila i le afa muamua sa tilotilo ai o faalua ona kolosia e Levi ia le laina sikoa a le Black Ferns mai se tamoe mamao. Ae ina ua toe taliu i totonu ia Miller i le afa e lua, sa ia faalua ai foi ona ia kolosia le laina sikoa Ausetalia ma tāmau ai loa le latou manumalo i le Siampini. O le taamilosaga alii sa manumalo e Argentina i le faatoilaloina Farani i le suega Siampini 12 i le 7. O se uluai manumalo lea Argentina i le avae Hong Kong ma le taimi nei, o lo o tulaga muamua i le faatulagaga o au o le taamilosaga i ipu o le lalolagi. Ua agai atu nei la ia au o taalii i Singapore mo le vae mulimuli o le taamilosaga. O au la e valu e pito i luga o le taamilosaga pe a maea le taamilosaga i Singapore. O le a felelei atu loa i le taamilosaga te toafitu i Los Angeles mo le suega Siampini i le ipu o le lalolagi. Ae o au e fa e pito i lalo o le faatulagana o le a taalo i le taamilosaga e iloa ai au e agai i luga ae po o le see i lalo, promotion and relegation, ma au e fa e pito i luga mai le taamilosaga lui a le lalolagi le World Sevens Challenge Series. O Samoa ma Tonga o le a taufai tauva i le taamilosaga lui a le World Challenge Series i se taumafaiga e aofia ai au e fa pito i luga mo le toe saili o so latou avanoa e auai i le taamilosaga autū. Tala na o lenei aso, Maua tagata uma le faamaoni ma le tautala sao. Soifua ia. Talofa lava o a o Eti Fuimoana McCarthy, o aso lua vaiaso ta'itasi mai le 10 i le taeao, o lo'o auina atu ai le polokalame Toe Tepa i le Aiga. O se polokalame tatou te fetufaai ai i le tele o mataupu aogā, auā le atinae o tatou aiga. O lou finagalo e tāua faatasi ma so matou manatu, e fesoasoani lea auā se lumanai manuia o tatou aiga ma lotoifale. Manatua le polokalame Toe Tepa i le Aiga faatasi ma a'u Eti Fuimoana McCarthy i aso lua o vaiaso ta'itasi nei i le 10 i le taeao i luga o le Radio Samoa 1593 AM. Ia, faatalofa atu ma le agaga faaaloalo tele lava i nei taeao fou foi ua aumai e le Atua. E moni lava le upu a le Afioga Paia a le Atua, e le mavae le alofa o le Atua mo i tatou e faamaoni ma fou mai Lona alofa i taeao uma mo i tatou, ia te oe ma lou aiga faapena foi ia te a'u. Le agaga fiafia lea ma le faafetai ia te ia ou te faafeiloai atu ai i le paia maualuga o tatou atunuu i lenei taeao o lo o mafuta mai, faafeiloai le paia maualuga o tatou aiga i tupu ma ee o le tatou atunuu, faapena foi ona faailoa atu ma le faaaloalo tele lava le faafeiloai i le aufaigaluega a le Atua i fatafaitaulaga e fia, faapena foi e ua malōlō mai, ia a o lo o vaaia pea lo outou lagolago ma tatou galulue aua le galuega paia a le Atua. Faafeiloai atu ma le faaaloalo i so o se fatafaitaulaga, Ekalesia eseese i ona tagata lotu, o e ua i ai le tapuaiga ma le Ekalesia ua e tapuai, o lou aiga lea. Faafetai o fea lava e le gata i Niu Sila nei a o atunuu i fafo, Samoa foi o lo o e mafuta mai ai, o le agaga lava lea ta te faafeiloai. I tonu fai o Niu Sila nei pe lava ona outou silafia e faafeiloai ma le faaaloalo tele i nai o tatou tuaa sinasina, matua, ia aemaise foi le lalolagi atoa. Ofo alofa atu ma faafeiloai atu le tele o outou galuega taua i la outou tapuaiga o talosaga o lo o manuia ai faiva alofilima o aoaoga a le fanau ma tulaga uma lava. E lava ona ou taua i tele o polokalame ona o le polokalame a le Toe Tepa i le Aiga, e tele le sao o matua o matua, faatasi ai ma matua. E le tau itiitia matua, peitai ane, ou te mautinoa mo aiga i Niu Sila nei, e tele ia o le sao o tuaasinasina ma matua fesoasoani ai i totonu o nai aiga i le vaaiga ma le fesoasoani i aiga taitasi i alo ma fanau. Faafetai tele lava. E lagona foi le faafetai i lenei taimi ma faafeiloai atu ma le faaaloalo tele lava i e o lo o faapea ona avea ma sui o le tatou atunuu, le Faigamalo, le Afioga i le Konesula ma le aufaigaluega, faapena foi le Afioga i le High Komesina ma le aufaigaluega Wellingtone ma outou uma lava. Faafetai faamalo le galulue. So se tasi lava o mafuta mai i lenei taimi o foe o lo o e silasila faafofoga mai ai i o tatou tagatanuu uma lava. Faafeiloai atu, viia le Alii. Faafetai ua maua lenei taimi taua tatou te mafuta ai foi mo se faaopoopoga foi o tatou polokalame masani o le toe tepa lea i le aiga. Nei la taeao i le agaga faaaloalo tele e le mafai ona faagaloina. O lau faatalofa faapitoa lava pei lava ona avatu i vaiaso Sa taitasi ina ia faafetaia le Atua i e uma pei ona e afio mai i Niu Sila nei, afio atu i isi atunuu i fafo. Ioe, o lo o manuia Samoa. Ae pei o tulaga lea i le soifuaga o le mea moni lea i o tatou tagatanuu Samoa, na tuua Samoa ona sa i ai le faanaunautaiga e omai i fafo i nisi o atunuu e saili malo ai. O lea ua outou silafia ma ou iloa foi au, le tele o tatou aiga ua faaeaina i totonu o Niu Sila nei, faafetai tele o outou pisinisi, e lava ona avatu o fale taavale, fale oloa, fale aiga, faapena, o e uma lava o auauna i galuega eseese. E i ai nisi o ofisa o loia, o alo ma tama fanau o le tatou atunuu, o latou ofisa counselling, private counselling. O le mea moni lea, o manuia ia o le Atua ua foaina i o tatou aiga. O lea e momoli atu ai le faafeiloai ma le faafetai tele lava Ofisa o Femalagaaiga, ua i ai foi nisi ua i ai a latou vaega faapena ua atinae lava pisinisi a le tagata lava ia po o lou aiga. Faafetai tele lava, pei lava ona ou avatu e leai se galuega po o se pisinisi e faatauvaa. O le toe tepa i le aiga, o le ala lea o lenei polokalame, o le manuia mo le aiga. O lena ua manuia lou aiga, o lau pisinisi moavao, lau pisinisi tulou, fufuluina o fale, o lea ou te iloa, e i ai isi alo o Samoa, ua i ai a latou pisinisi e atoina o fale. Ioe, ua i ai, ua fai lava latou private businesses e faapena o le atoina o fale ma faaleleia tulaga uma, plumbing. O le lagona lea e ala ai ona faataua i lau faatalofa i vaiaso Sa taitasi, vaega lea, o lo outou afifio mai i Niu Sila nei, saili malo o faaeaina, ia aemaise lava foi le faafetai, tulai mai o tatou alo ma fanau foi, ia o galulue i le Malo. Tulaga eseese latou te silafia pei ona ou avatu, malu o le Malo, fomai, loia, faiaoga, o i o manuia ia o tatou aiga. O fea na ola mai ai nei, tulou lava, aemaise lava e tamaiti e taua o tamaiti New Zealand born, fea na ola mai ai, e soifua mai i totonu o lou aiga. Faafetai tama, faafetai matua o matua, faafetai tele i susuga i faafeagaiga, faafetai susuga i le sea o taitai o ekalesia uma lava, sa i ai lo outou sao, aua na tou apoapoai i aiga nei, faapena foi ona aoaoina e matua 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 ia le fanau ua tulai mai ai ma manuia ai i galuega ia ua galulue ai nei. Viia le Alii! Ioe, e umi lava sau faatalofa ma ou talanoa i le vaega lea, ona e tele le sao o totonu o tatou aiga ma ekalesia i galuega ua tulai mai ai ma manuia ai o tatou tagatanuu, ae na amata atu lava i totonu o lou fale i o tatou aiga. Faitauina le upu mai le Afioga Paia a le Atua, amataina ai le tatou polokalame foi toe tepa i le aiga i lenei taeao pei lava ona masani ai. O le lautusi o Salamo o lona mataupu e 40, ou te fia faitauina, filifilia mai ai ni nai upu e amataina ai, fai mai o le viiga i le Alii, ona ua ia faaolaina ona tagata. Ou te fia faitauina la ni nai fuaiupu, e le o le parakalafa atoa, ae i ai ni upu faapea, mai le amataga, Na ou matuā faatalitali lava i le Alii, ona faasaga mai ai lea o ia ia te au. Ua faafofoga mai foi o ia i lau alaga. Amuia le tagata o le e faatuatua i le Atua, le Alii e lou Atua e, e tele lava mea ua e faia, o au vavega ma ou manatu ia te i matou, e le mafai ona laulauina atu ia te oe. Ou te fia faailoa ma tautala i ai, ae le mafai taulia lava. Ou te le i natia lava i lou loto lau amiotonu. Ua ou tautino atu lou faamaoni ma lau faaolataga. Ou te le i faalilolilo lou alofa ma le mea moni mai ia te oe e le faapotopotoga tele. Ia olioli ma fiafia ia te oe o i latou uma o e sailiili ia te oe. Ia fai ane pea lava i latou o e fiafia i lau faaolataga. Ia viia le Alii. Ia faamanuia le Atua i ana Afioga Paia o filifili mai nei upu mai le Lautusi Salamo o lona mataupu e 40, e faamanatu ai pea ia te i tatou, o e faatalitali, o lou aiga ma lou aiga e faatalitali ma faalagolago i le Alii. Fai mai ona faasaga mai ai lea o fofoga o le Atua. A lea foi e tau fai mai, e le mafai taulia ana faamanuiaga ma ana meaalofa e tele o lo o faia mo le tagata i totonu pei o la Tavita i le Afioga Paia a le Atua. E mafai foi ona tatou faapea i o tatou aiga, e tatou te faafetai e le mafai taulia le alofa o le Atua i totonu o tatou aiga, i lou aiga ma lou foi aiga. O lenei taeao ia viia lava le Alii. Ia alo maia o sina tala foi mo le tatou polokalame i lenei foi taeao i lenei vaiaso sa. Atonu i lenei taimi, ia e le o toe po se lilo. E se le manaia o lea ua outou talanoa uma ma tatou talanoa, atonu, atonu pe talanoa atu ai foi le alaleo Te le iloa le tele lava foi o taimi ou te iloa e faasalalauina, aemaise foi o tatou aiga. Ae mai ia te au i nei lava taimi, ou te talitonu i lou lava iloa, aua o lo o i ai foi fanau o fanau o lo o i ai i totonu, pei o le vaega lea na talanoa i ai tatou polokalame i lou vaiaso talu ai, ona o le Polyfest i totonu lea ua amataina i le aso, viia le Alii. Aua sa tatou tatalo ina ia manuia nei fuafuaga uma. Pea lava le tafa o le kelope o lo o e faafofoga mai ai ma Samoa foi. Ia o se taimi taua foi mo i matou i Niu Sila nei, aua o se vaega taua o le vaega lea o faapena ona atinae ai le soifua foi o alo ma fanau, faamanatu ai pea ma aoaoina ai le tu ma agaifanua. E aoga tele nei taimi, lea ua 50 tausaga, ae o se taimi e tele le taua i totonu o Niu Sila nei, ina ua pisi ai lava tatou i inei. Ou te silafia, ese lou fiafia mo au lava ia. O lea ou te iloa i lou matau atu, toatele ia o tamaiti, aemaise le vaega lea ou te fiafia, ou te fiafia i vaega uma lava, o siva, o faafiafiaga, o ngā mea uma, o pesepesega. Ae o le vaega lea e ese lou fiafia i ai, lea ou te tulimatai lava e au, atonu pe i ai se avanoa i sina taimi, alu e faalogologo ai, ia au lava ia ou te le iloa. Ae o tautalaga, o tautalaga, e, ou te manatu ia te au lava ia, e ese lou fiafia, ua ou fiafia. O se tasi o faaulutala o se tautalaga lea ou te iloa nei, e faapea, pe faapefea ona ou ola ma faatino i le taimi nei la'u measina tuufaasolo mo se manuia a taeao. E ese le tele o le, o le, o lenei foi, a, o, o le mea ou te fiafia ai lou loto i lou lava aiga ma ou manatunatu i ai, e faatauaina foi o nei vaega i totonu, o le a tautala ai tamaiti i tautalaga, le gata i le faalelei, a o lo o totō ai le fatu i o latou loto. E ese le manaia o le, o le, o lea vaega, toatele ia, ou te talitonu e toatele nisi aua e eseese filifiliga o topics po o vaega o lo o faaulutalaina i ai ia latou tautalaga. Ae ese le manaia fai mai, pe faapefea ona ou ola ma faatino i le taimi lenei la'u measina tuufaasolo mo se manuia o a taeao. Ese le manaia tele ia e fafau o se isi o ulutala o lea ou te iloa o le aafiaga o tatou tagatanuu ona o le tulaga lea tau fale, lea ua faapuupuu foi lea i sau faamatalaga, ae, ae ese le faaupuga o lo o i ai le tulaga lea, po o le a se aafiaga o tagata. Tasi vaega o lo o, o se isi ulutala o lo o talanoa i le social media, o tulaga lea o faasalalauga ma tulaga faapea. Ae ese le manaia, vaega lea o lea ou te fiafia lava, ia, ou te fiafia i vaega uma, ae pei o i lava e tulimatai e au. Aua o le a faalogologo ai e tautala mai tamaiti, aemaise lava le vaega lea pe faapefea ona ou ola faatino i le taimi nei la'u measina tuufaasolo mo se manuia mo a taeao. E ese le faafetai i e na fuafuaina foi nei faamoemoe ma tulaga uma, aua tatou te lagona le fiafia ma le faafetai e tapena ai pea alo ma fanau i aoaoga. Ia, fautuaga mo tatou aiga ma le faaaloalo tele lava. Ou te iloa lea ua pisi, tou te silafia, e, ou te ala mai le taeao i le faatoa tea le 7, ia tulou, tau atu pea. E le mafai ona ala po taeao, ua pao, pao lava pe atonu ou tau atu, o le tuaoi o le matou fale, o tu o le matou fale. Ia, tulou lava, faatau e le Saina le plot uma lena i tua. E 7 fale ia la fau ai. Oka! Ia, e fafagu po ai lava la taita. Na ou te i ae nei, faapea o la lava e po, o la e leva le po. A o tilotilo ifo, o lea ua ta le 7, a la e pogisa. Ia, o le uiga o lau tala, ona o le pao o le vaega lea ma latou taavale ma, ma loli ia ua omai la amata galue. Pei o lau tala, ua sui foi la, talofa e nai matua, ia onosai, onosai, aua o lena e pogisa lava le taeao po. Ae faafetai, ou te lagona na ua, ua tasi lena luitau, aua o lena ua faigata na fafagu foi tamaiti i luga i taeao. Ia, aua o lea e pogisa le taeao. Ae momoli atu le faafetai i o tatou aiga uma lava matua. Faafetai i le loto tetele, alapo i luga e ave tamaiti aua o isi e mamao, o isi e latalata aoga foi ia tulaga lua. Ia, a o isi foi e mamao e o i taavale. O isi foi o tamaiti ua i le kolisi pei ona ou avatu e o i taavale, tuu i le train, a ua faigata, aua a vaai e pogisa, ia pei ua faapena ona faigata foi le pei o la e po lava. Ae faafetai auā ua taitai mai e le Atua lo outou soifua ma lo tatou ola. Ia o lea foi ua outou silafia, e le toe tau faailoa, o le aso muamua lenei, ia pei ona avatu i le vaiaso ua tuanai i le tatou polokalame Toe Tepa i le Aiga, na faafetai ai i le Atua mo masina muamua e tolu. Ia lenei, fai mai le upu faa-Peretania foi lea e talanoa le isi mea, o le April Fool's Day, ia o tatou ia, e tatau ona tatou faapea, ia, April the 1st, Thanksgiving Day, a, faafetai ai foi i le Atua. Aua o lea ua aulia mai le masina o Aperila, o le masina taua i le savaliga faakerisiano, le toe faailoa lea vaega, masina o lea e tilotilo i ai tatou, a sasao laupama e le o toe mamao o le faailogaina, ma tulaga uma lava la, ia e fai mai la le lalolagi, April Fool's Day, ia o tatou faapea tatou, 1st of April, the blessed day, a, aua lea ua amata le masina, masina o faamanuiaga i le vaaiga faakerisiano. Ae viia le Alii, e ala ona ou tautala i ia vaega, o le suiga. O lea la a faapena na o le faamanatu atu a le toe tepa i le aiga, le aso Sa o muamua mo lou aiga ia manatua, ia o le a fiafia nei Tiatia, a Tiatia, aua o le a toe le isi itula faaopoopo, aua e tulou, a la matamata loa la kapiufi a moe loa, ia a lea o le a toe tuu i tua le uati. Ia tulou lava, e leai se afaina i le finagalo o Tiatia, o lea e fai lau faatusa ona o lea ma te galulue atu ma le susuga ia Tiatia. Ae uiga lau tala, manatua, lea o le a toe tuu i tua le taimi, ia, ua maua, ua gain, maua le itula e tasi, pe maua le itula e tasi e toe faasili ai se moe. Ia, o lona uiga, o le a malamalama la le taeao, pe lea na ou avatu o lea ua pogisa, faigata ona feala tamaiti, faapena foi ma lau tapenaga. Ia ae faafetai, aua pei o tatou a vaai atu ua malamalama, ia ua mafai foi ona vave ona ala ma tu i luga ma tapena le fanau aua ia le le o atu i aoga. Ia ma tatou foi i galuega a, pe faatutugata foi pe a vaai atu o pogisa ma lou faaaloalo. Ia ae tailo i ai, aua e eseese lava tagata. O tagata lava ia e finafinau ma fiafia e usu i le galuega, ia pe pogisa lava e alapo i luga, ae faafetai pei o ni faatusatusaga i le soifuaga faaletagata. A o lenei taimi, ou te faamanatu atu ai nai vaega ia, lea la a toe aumai, a tuu i tua le taimi i le taeao o le vaiaso Sa o lo o muamua, la i ai foi la se suiga i o tatou aiga. Ae mataala i ai tatou na o ni faamanatu. Ona o lea ua tatou feala vave i le taeao ma tapena, aemaise le tulaga, aemaise lava nai aiga ia e o atu e tapuai foi i alo ma fanau. Ia, a o le faamanatu, vaai faamolemole, vaai ia po o tape uma le power, ae tou te le i o, o nisi nei o mea, vaai, silasila totoa. O lau foi fautuaga, aua e alapo i le taeao, vaai, vaai lelei lava pei o nei taimi o le a sui la le, aua lea o le a sui le schedule a le aiga, aua o lea ua sui o lea o le a usu le toatele i uta po o fea le pitonuu e i ai, a ia mataala i nei mea uma, afai e mamao le mea tou te o atu ai, pei o le vaega nei i matou i West Auckland, o le mamao ia, ia vaavaai, ia vave ala i luga, po o le a le taimi faataatia, ia onosai, ia vave faamomoe foi tamaiti, ia tulou lava e le faatonuina e le polokalame lo outou paia ma le mamalu. Ae o le agaga lava ia ina ia faasaogalemuina faigamalaga, ia aua ne i e faanatinati. Ou te iloa le tele o taeao i luga o le matou pitonuu lea i le alu atu i nei i North West Westgate, e i ai se tasi o fanau, o si au fanau nai teine, ia, i aoga e latalata mai e galue ai le isi o le faiaoga, e jam le auala fai mai, ia, ua sui lana taimi e usu ai ona o le tele o le poloka o auala. O le ala foi la lea ma isi e faigaluega, e tau lava o le faamanatu ma le faaaloalo tele lava. I le taimi lenei, ona ua tele femalagaaiga ina ia aua ne i tuai nai tamaiti i le faamoemoe lea, ia aemaise foi o oe ne i afaina, ne i le e onosai, te ua vave oso atu lau taavale ia ona tupu ai lea o se faalavelave. Pei o nei mea uma o ni nai faamanatu lava a le toe tepa i le aiga ona o lea ou te iloa o le vaiaso lenei e pisi ai o tatou aiga, o lea e ala ai ona faamanatu atu i o tatou aiga. Ia, o lea o le a tuu atu i lau susuga Tiatia mo ta faasalalau faapisinisi, ia foi mai. Toe faauina ma lou faaaloalo tele lava, faafetai. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. 1593 Amoa. Radio Samoa, 1593 Amoa. This is ASB Polyfest. There's passion like you've never seen, power like you've never seen, and connection like you've never seen. All supported by ASB, celebrating 50 years of ASB Polyfest. Shh, hei, aua ne i avea oe e pei o isi tagata e manatu māmā i le faaiitiga. E le na o le inu o le vaitipolo na seki ai lea. A le vave togafitia le faaiitiga, e ono oo i le tulaga e maua ai le fiva rumatika ma e leai lava se tasi e manao e oo se pele i lena tulaga. Aea, ave loa nai ou alo e fai le siaki i le fomai faleaiga, o le tausimai i le aoga, po o le fale talavai. E vave, faigofie, ma le mea e sili ona taua, e lē totogia. E mafai foi ona fai le tui o le Bicillin e kilia atoa ai. Sau laia Samoa, i lenei vaitau o le tau mafanafana, ia tausia lelei nai o tatou alo ma fanau, fai le siaki, ma fai loa le togafitiga. Mo nisi faamatalaga, saili ane i luga o le social media Stop Sore Throats, pe asiasi i luga o le upega tafailagi stopsorethroats.nz. Oceania Career Academy, Sauni! Hi! Ka ko oe kau le kaua, he fai e mawhai, ua te lumangai manuia! Afai e saili se laasaga fou mo oe, a ua loa e te nofo ai, o le OCA e aotauina ai oe i matata eseese, maua vasega faufale, vali fale, palasa ma le soifua maloloina. O lenei avanoa e agavaa ai tagata nofo mau ma sitiseni Niu Sila o loo alaala i Aukilani. Lesitala nei loa i le OCA i le go.oca.nz/apply po o le vili mai i le 0800 622 871. 0800 622 871. Talofa Samoa, o Atesh Narayan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E fesoasoani mo so o se ituaiga visa e malaga mai ai i Niu Sila po o Ausetalia. Telefoni mai nei loa i le 0800 168 472 po o le 021 168 7230. O tatou faapitoa nei mai le faleoloa o le Taiping i Henderson. Faaaoga lau VIP card e maua ai le pepa tamato i le na o le 99 sene. Maukeni le Buttercup i le na o le tai 49 sene. Tele faamanuiaga e maua mai lau VIP card points. Susu mai loa e fai lau faatau ma apalai sau VIP card i le Taiping, 203 Lincoln Road i Henderson. Ia, polokalame o le Toe Tepa i le Aiga, faaopoopoga o le tatou polokalame i lenei vaiaso sa, atonu e le o po se lilo, na outou faafofoga pea o le taulogologo lava, na outou silafia le pisi o le tatou pitonuu nei i Aukilani i lenei vaiaso, ia lea ua amataina. O le ala foi la lea o le faamanatu, e tatalogo pea, e aua ne i fiu lau faafofoga, tulou lava ma le faaaloalo, ae o mea e faamanatu pei ona avatu a o alapo e tapena tamaiti, E i ai le suiga pei ona ou avatu pogisa pea le taeao, ae faapena foi ia mataituina taimi o feoaiga i luga o le aualatele, ae le i tuua foi o le mea le tatau ona silasila uma po o ai e vaaia ua tape uma palaka, ua sei uma afai na faaaogaina ni auli sa fai ai se auliina faapena mo lavalava ua tape ua seiina mai ia aveese mai mai mea o lo o faapena e fesootai ai ma le eletise. O lena tou te silafia, aua ne i manatu faatauvaa i ai tatou i nei mea tatou te le iloa. Faapena foi e faasaoina ai foi, aua tatou te le iloa pe te i ua galo le auli ia te foi mai a o la lava ia i luga i ina. Vaai foi a tatou paipa. Tou te silafia o le tasi lea mea o lo o i ai i le taimi lenei, o lea ua ou iloa mo au lava ia o le tagata togi lafoga, a ratepayer, oka. Ia lea ua ou faalogo atu, e le gata i le alu i luga o rates, a o lea foi o le a toe alu i luga ma le vai. A, ia vaai, vaai le, le, le ki foi lea o le paipa. Basic things e ala ona ou talanoa atu ona o le aiga, totonu o le fale. Faasaoina sina seleni, vaai le ki o le paipa po o mau, tulou lava, ne i te i a ua alu atu se isi, tulou e faamalu galo, latou vaai ki o le paipa po o faapena ona i ai uma o tape. Afai e o ese uma outou ma le fale, pe lava ona faamanatu, vaai po o loka lelei faamalama o le fale ma tulaga uma. Ioe, e moni lava e vevela, vevela nei aso, ae tou te silafia foi nei aso, ia e te silafia lava e oe le tulaga o lo o i ai le alaalafaga po o le nofoaga i outou maota ma laoa, ma pitonuu o lo outou alaala ma papaaao ai mo le saogalemu, ia aua ne i ositaia foi e ni tagata foi e o atu o la e vaavaai atu o uma taavale. O isi foi tagata e maitau o tu ma aga a lea aiga ma lea fale ma vaai atu ia te outou. O lea e tatau ona mataituina o nei mea faapea ia tatala le faamalama o lea e vevela, a ia silafia foi auala na te sala ua e faapea ia oso mai loa i totonu. A, ioe, o tala na foi tatou te mafaufau i ai, ia ae vaai, a outou o foi, ia faamolemole ma lou faaaloalo tele lava, ia ae le i tuua le fale, moe, tulou. Ia e pei e faatalasua i nisi taimi faapea inu fualaau, tulaga i taugasaga. A le mea moni lava, silasila totoa, fai lelei le taumafataga o e e i ai fualaau e tatau ona inu, ia faamanatu lava ia Totepa i le aiga. O lea e vaai i le manuia le soifua maloloina le tino o le tagata, vaai oe. You prioritize yourself, vaai oe ia e iloa na, aua le nanatu, mea na e tatau ona tapena, galulue faatasi, tasi le vaega, atonu o lea ua amata lenei taeao mo nisi mo a taeao ma le isi aso, galulue faatasi le aiga ina ia iloa o ai na te vaaia lea vaega, tape moli, e faapena, o isi foi e i ai moli i fafo, e ki, e, e kiina le po, ia ae galo a isi taimi ona ola faasolo atoa ai lava lea. A o lea ua matua alu i luga le tau o le eletise. O le mea moni lea, o le tala la a Toitepa i le aiga, ma vaai i nei mea, e le gata ai pe ona ou avatu ona o lea e laa gasolo ma tatou ma ona e toatele o tatou tagata o lea e involve pe i ai i totonu o mea nei e tuua ai fale, a o le a faanatinati atu, ia, vaai foi le ki o le taavale i le po, tulou lava, vaai lelei aua o isi pe malama ae foi le aso, le aso e soo ai, ua le iloa po ua galo po o fea le mea na tuu ai le ki. Ia vaai lelei, e galulue faatasi uma le aiga ina ia iloa o fea o i ai le ki o le taavale, vaai foi ina ia mataala i nei mea uma, ma ia fai le taimi e feala ai, vave momoe ai, o lea ua faigata foi ona momoe ona o lea e malamalama lava le afiafi, ia ae o outou lava ma tatou e galulue faatasi i nei mea ina ia faapena ona i ai le faasaoina ma le saogalemu i o tatou aiga. Faasaoina o le vai, o lea ua ou talanoa atu i lea mea ona o lenei taimi o lea ua e faafofoga mai i lou fai atu i le taugata, taugata o le tulaga lea ua i ai nei. A o lea ou te iloa foi, faapena foi, o le taimi foi lenei ou te masani ona faamanatu ai, aua ne i toe tutuina ni a tatou afi. Ua i ai isi aiga e o foi lea pe susunu se lapisi i fafo. A o le faamanatu atu o Tepa i le aiga, aua le faia lea mea ma lou faaaloalo. Afai foi e i ai, ia, ia tapena, ia i ai le hose i taimi uma. A lea ua ou iloa, ua faasaina lava foi i lenei taimi, ma ia silasila totoa i ai, ia faapena ona i ai connect le hose pe afai o lea le tulaga. Na lata lava faamanatu atu o le toe tepa i le aiga. O mea nenei e tatau ona vaavaai i ai ina ia saogalemu o tatou aiga. Faapena ona vaavaai lelei i ai i tatou ina ia galulue faatasi. Faasaoina foi pei ona oo atu le taugata le vai lea ua i ai nei, ia tailo i ai, a o lou lagona, faamolemole, e i ai vaega e tatou te faia e faasaoina ai le tatou vai. Faamolemole, o au tagata fiafia tele i togalaau. Ia o le tele foi la o taimi, o au e ki le hose. Ia a ua ou taumafai foi i lenei taimi, le taugata o le vai. Ia ua le faaaogaina le hose i le tele o taimi. Ua ou iloa lava e au, laau la e manaomia le vai, atonu e tatau foi o le, tulou lava, o le mafaufau lea na aumai e le Atua, mafaufau tonu mai le Alii. Ia ua ou alu ai lava au, ki na o le mo pakete fai foi e ave, fui ai laau ia e manaomia. Ou te iloa lava e au, as a gardener, ou te iloa le itu o lou togalaau lea e manaomia e laau ia, ia le fui, ae faasaoina ai le vai i lo le tosoina o le hose. Ia, ua, ia, e leai, pei lava ona ou avatu, i le tele o tatou polokalame, leai, leai se afaina mo outou afai o e faafofoga mai, ae lava lava lau seleni ma tele lau faasoa, leai se afaina. Ae mo i matou ma au lava foi ia ma le paia ma le mamalu, na o se fautuaga. Ia o le taimi na e te silafia, aua ua taugata i le tau o le vai nei, ua alu uma lava i luma. e oo i le tau o mea uma, ua leai se mea na ou vaai foi i le isi polokalame, o lo o faapena foi, ua vaavaai uma i le vaega lea o faleoloa, o Woolworths, ia faapena Pack and Save, ma le Warehouse, ua taugata uma mea uma i ai i le tele o taimi. O isi foi taimi lea ua vaavaai, pei ona ou fai atu, tatou lava ia tatou te silasila totoa i nei vaega uma mo le faataoina, aua lea ou te iloa ua toatele le au unemployed ma le faaaloalo tele lava. Talofa e, maua pea le lototetele ia outou, ua leai ni galuega. O le ala lea e taua ai pei ona avatu i tatou polokalame ua tuanai, faasoasoa ma galulue faatasi matua mo le paketi i totonu o tatou faatasi lea mea e vaavaai i ai, vave tape ia mea e faaaogaina. O se tasi mea ou te avatu foi lele, e sefe foi lau tupe i le kuka. Te iloa, e masani ona ou faia, e masani mo le sefe foi lea e alu ai le power i le kuka. Aemaise la mo aiga, laiti fanau, tulou lava. Fai na fai lau supo, fai na fai lau supo i le moa tele lava e tasi, ave uma i ai mea o fualaau ma faapena. A le mafai, e le mafai ona taumafaina uma e le aiga. O au na ou faia mea ia i aso ua tuanai. Ona aumai lea ua vela, maalili, e aai au ma le fanau ma le tamā i le afa o le moa ma le supo, ae tuu ese le isi, tuu i totonu o le freezer, mai le container foi i aso na mo Tupperwares, tuu i ai le isi afa, tuu i le freezer mo se isi aso o le vaiaso. E toatele tagata e faia mea ia pe afai e faasaoina le power, faasaoina lou taimi, ia na o se fesoasoani atu. A, e leai se afaina, a ua pisa atu lava lenei lou matua pei e, aua ne i afaina lou finagalo. A o le uiga o se faamatalaga, e le gata o le taimi lea e faasaoina e te kuka ai, ae o lo o faasaoina ai foi le power. Ina aumai loa lea o le isi afa tuu i le freezer po o le pusa aisa mo le isi taimi, o la e faasaoina ai. Pei ona taumafai ona o le ua alu i luga le tau o le vai, o mea uma ia e vaavaai i ai. Ai po, pei ona ou vaai atu, a rush le taeao nei la oi, mea ia e faatinoina i Aukilani nei, vaai po o tape le paipa, o le tamai drip lava lena, lea pe paoo laitiiti mai lalo, o le tele ia, na e lava ai isi faguvai, na e lava ai isi puti na e tuu i totonu, pe a ki le paipa i totonu o le, a le mea lea e tatou te faaaogaina e faapena ona faaveleina ai a tatou vai mo tatou iputi, ia e faapena ona tipoti uila. O le vai lena lea e drip i totonu, a alu lava le vaiaso e te vaai, le aso, e tele lena vai. E na o le faamanatu lava toe tepa i le aiga. Ia, vaega mulimuli ou te fia o atu nei taeao. Na e silafia le amataga o le masina lenei o, o le masina lea ua uma, masina lea o Mati. Sa e ulufale atu i totonu o faleoloa. Oka le tele o le sukalati a. Amata atu lava, o le tele ia, e masani lava i le faleoloa lea ou te o atu faatau, e te ulufale atu loa i totonu i Westgate, matou i North West, e te ulufale atu loa i le faleoloa lea o Woolworths, o le faitotoa e tala atu e alu atu i totonu, le itu tauagavale, e alu atu ai i ina le laina pusi sukalati. Ituaiga sukalati eseese, o la nai sukalati laiti, au vaega laiti, vaega i totonu o pusa, ma le vaega tetele foi lea o sukalati, lea e oo totonu, a, pe tetele lava ae oo totonu. I totonu o faleoloa. Faapena foi, o le masina o Mati lea ua avatu ai, ua tuanai atu nei. O tua, o tele foi mea o pani ia e faaigoa e tatou, o hot cross buns, a. Tonu i o faleoloa, po o dairies foi lea ua e vaai ai, tonu o dairies ia e te faatau ai pe afai e te faaaogaina le dairy. A o totonu o faleoloa uma lava, ua pito mai lava i luma sukalati ae faapena foi ma hot cross buns. O le a se lagona ia te oe i taimi e te alu ai e te faatau? A, i nei taimi. Aua o le mea moni lava, fiafia o tatou tagata, ia, aemaise o le fanau, e le gata i na o tagata matutua, e faatauina ia sukalati aua le taumamafa ai aua e manaia e sumalie. Faapena foi ma pani ia, aua e pei o le taimi lenei, pau lava lenei o le taimi o le vaitausaga, o lea e fai ai pani ia e tau o hot cross buns. Ia uma foi le taimi lenei, ia ua uma foi, o Mati ma Aperila. Mati ma Aperila ou te iloa lava au i Niu Sila nei, o taimi ia o le hot cross buns, ia uma foi nisi lava tausaga pe oo laitiiti ia Me, ae pei o masina nei, i lota ita i ai Niu Sila nei, e oo loa i le masina ia, tumu loa sokalati ma hot cross buns. Ia faafetai lava ou te iloa, e fiafia o tatou tagata. Ua ou avatu lenei faamanatu i lenei aso mo i tatou i totonu o tatou aiga. E le fou lau faafofoga, la avatu pea nei foi tausaga na o loo faamanatu. Tatou te fiafia lea tou te vaai e aumai mo le fanau. Toatele foi, e oo foi ia te au ia i totonu o le matou Ekalesia, ou te faatauina foi o se taimi foi e mafai ai, e le masani ona ou faatauina ni mea sumalie i le fanau, ona o matou polokalame lava foi ma lou taumafai foi o au, pei o mea e ave i tamaiti foi o fruits, pe a fai a matou aoga Aso Sa, ina ia taumamafa ma ai tamaiti i vaega ia. Ae pei o le taimi la lea pe i ai pe na o le Kerisimasi, e i ai foi, e i ai le tree, taimi foi la lenei, masani foi ona ou faatauina e au nisi o taimi, faatau ai se sukalati ma se hot cross buns, fai ai le latou ipu ti, na ave foi i tamaiti i taimi nei o le Eseta pe a o i ai. Ae mo oe i totonu o lou aiga, o taimi la ia e masani foi ona ou fai ai se aoaoga i le fanau. I taimi nei a o aai tamaiti i le sukalati, aemaise foi o le pani. O se taimi taua e avatu ai se feau momoli mo i latou le fanau. E lelei le taimi nei ia te au lava ia ma le faaaloalo tele lava, faatau sukalati, e fiafia tamaiti e aai, a, fiafia i le suamalie o le sukalati e fiafia i ai latou, ai foi hot cross bun. Ae ou te avatu ma faamanatu, atonu e le fou lau faafofoga ou te talanoa soo atu ai i lenei vaega i le taimi lava lenei i tausaga uma. Ae aoga lou faamanatu mo nisi e le i faafofoga muamua mai i ai. E te le i faafofoga mai i lau tala lea e taulogologo ai pea i lenei taimi, i lou vaai i le tele o sukalati ma o loo faaaogaina e faatau mai e fiafia i ai lau fanau, e aai ai e oo foi ia te au, tatou uma lava. I isi taimi e te fia taumafa i sukalati, faapena foi i pani ia e aumai. E oo foi i le matou fale e i ai foi. Ae afai e i ai le fanau laiti, ma lou faaaloalo tele, o se taimi sili lea ona taua e te ave ai se tala i le tamaitiiti lea e aoga mea ia o tupu mai. Aisea e faatau ai e tagata i lenei taimi? O latou ia o tala faapea o le Easter egg, a, faapena latou tala e fai. O le fuamoa, o le eseta, ae suamalie, a, ia i latou ia. A o tatou, o le a se tatou tala e fai i le fanau? Ia te au e masani ona ou fai i tamaiti foi lea i le aoga sa ma lau foi fanau o laiti e oo foi i fanau a fanau. Tatou te fiafia, fesili i ai, aisea? Fiafia e ai aua e suamalie, a? Fiafia ia o tamaiti e ai sukalati aua e suamalie, fiafia ai o latou loto. Ia e faapena foi la ona e fai atu i ai, e fagaina i latou i le upu a le Atua, ia fiafia, e te fai i ai i le gagana, e mafai ona iloa ai e le tamaitiiti, a, e mafai e le tamaitiiti ona talia i le gagana e te avatu ai, e, e te faasoa atu i ai, vaai e ese le manaia, ia e fiafia, te fiafia i sukalati, ia e, e fiafia foi e te alu i le aoga sa, a, fiafia foi o le faitau Tusi Paia, a, fai, ia, o taimi avanoa lelei nei, e te faapea atu ai foi, ia fai tā fesili, o ai na faia oe, a, e taumafai e faafiafia lona loto ia na iloaina le matagofie e manao le sukalati e fia ai i ai ma fiafia i ai. Na i ai le upu i tona Afioga Paia a le mai suamalie pei o le meli le upu a le Atua. O tatou matua, ma lou faaaloalo tele, e i ai auala e te tufa atu ai ma e aoao lau fanau i le upu nei. E le gata la, o lea foi ou te faaaogaina i tamaiti o le aoga sa mai le laiti ou te fai ai, ese le manaia suamalie, suamalie faitau Tusi Paia, ia e fiafia e faitau Tusi Paia, a, fiafia e faalogo fai le tatalo. E te aumai foi lea e faatusa i ai i le fiafia o lona loto i se mea ua fia ai i ai e faamalieina ai. E manatua pei o tatou uma lava a e taumafa, ua e fiafia i se mea taumafa ua suamalie, ua malie lou loto. Fai ai faapena foi, faitau, faafiafia, fai le tala manaia mai le Afioga Paia a le Atua. Fai le tala e fiafia i ai, fai o Iesu, o lau uo, ese le alofa o Iesu ia te oe. Nāna e moe anapō, a, na tīngā lou vae, ia e ala mai le taeao, na ua e fiafia, a. Pea o i tatou, e tatou te iloa le feau e avatu ai, ia iloa e tamaiti le upu a le Atua. Faapena foi, masani foi na fai isi tausaga sa ou faia le mea lea o le, o le egg hunt, ave mou fuamoa, tuusolo i totonu o le pa o le fanua o le lotu a le amataina foi lea, latalata lava, ia, ave, o loa tamaiti e sue. Ae vaai le fiafia o taufetuli solo i fafo, o lalo o le fale, o autafa, maua ai fuamoa a. La ua alu e saili, ona ua manao ia maua le mea lea e suamalie e fia ai i ai. Faapena foi la o le fai, e faapena foi ona e fiafia e te saili i le Afioga Paia a le Atua, e te iloa upu e avatu ai, ia e fiafia, ia e tapoe, e tamoe, ia maua le mea lelei mo lou olaga. A. Vaai, se i ou fai atu lava le tala malie lea. O anapo na ou matamata ai i le news, ua polokalame a le, a le, po o le TV One, ia. A le tasi o latou malo, guest na sau, o le tama lea Samoa, o Jordan Mailata. Atonu mo le toatele o tagata foi ia Samoa, natou te mulimuli i taaloga, o ia o se tama taalo sili ona tautaua i Amerika i le taimi lenei, ia Jordan Mailata i taaloga. O ia o se tagata tautaua. A o lea la i inei, ae se i avatu lau tala lea, ona o le manaia o lana tala na fai mai, na oo ai i lou loto e ese le manaia o totonu o tatou Ekalesia. Fai mai, sa fai lana tala ae fai mai lea, o ia e fiafia, o ia o le tagata, o le tama Samoa. O ia na fanau i Niu Sila nei, ae o laitiiti lava na o i Ausetalia mo ona matua, nonofo ai, ae na fanau o laitiiti. He's a New Zealand citizen. E mimita lava, manaia ana tala mai, ou te mimita o au citizen Niu Sila. Fai mai, o au o le tama Samoa na ou fanau nei laitiiti au i Ausetalia mo ona matua. O atu ai alu taalo i Amerika. O lana tala, e le iloa le taaloga lea, lea e taalo ai nei, la foi, galo ia te au le taaloga na tautaua lea a Amerika e le o le basketball, a lea e ta, pei se lakapi foi lea, atonu o lena e silafia e nisi. A lona igoa o Jordan Mailata. Ae fai mai lana tala, ou te mimita o au le tama Samoa, faafetai foi, auā a ou alu i le lotu. A, mai na aoaoina foi ia, o ia o le tama na aoaoina foi e le galo ia te ia, o ia o le tama na alu i le lotu. Ese le manaia, a, o mea ia ou te fai atu ai, e le galo i le fanau. A lea ua, ua, ua fai mai le tala a lea tama anapo, po o manatu, ese le moni. Po, e moni lava le upu, fea lava e oo i ai le fanau. E le mafai ona galo i le fanau ia mea e aoaoina mai totonu o latou aiga ma Ekalesia. Pea lava le Ekalesia o le a lou aiga, manatua o oe o le faiaoga muamua o le fanau. Suamalie le sukalate i le ai o le tamaitiiti, fiafia e alu e search. Pei ona ou fai atu e i ai lau egg hunt, ia ae ala ona ou faia, ia fai ai le faatatauga lea, ia fiafia e tauivi, ia maua le mea lea e tauivi i ai. A uma loa ua maua le sukalate, ia ona ou fai loa lea i ai, e a, fiafia e suamalie le sukalate. Faapena foi ou te manao e te tamoe a, tamoe lava i luma i lau aoga, tamoe toaga e fai au meaaoga, usitai i le faiaoga, ia e maua le taunuuga manuia e fiafia ai ia oe, fiafia ai ou matua, aemaise le finagalo o le Atua. E aoao mai nei mea uma ia i tatou. O le taimi foi ua tele hot cross buns, o le a le tala i le hot cross bun? Faamatala, lea ua tau e tagata o le hot cross bun, fai mai o le pani o lo o i ai le faatusa. Ae mafai e i tatou, tatou faamatala faapea ia i le fanau. Le gata i le fai atu fai e suamalie le alofa o le Atua. Suamalie le alofa o le Atua mo i tatou. Ae le gata i le talanoa ia i le falaoa lea ua fai i ai, mai ua fai le koluse i luga. Fai i ai le tino o Iesu Keriso e vaevae le falaoa, ua aumai lona tino. I au lava upu, e mafai e oe tamā ma le tinā i au lava upu e faafaigofieina ai, faamatala i ai o le tāua o le falaoa e vaevaeina pei ona tatou faia le faamanatuga. E te fai, afai e fai le faamanatuga i le outou Ekalesia, e ua ese le sua e vaai tama ma teine i le faamanatuga lea e fai. E i ai le autalavou ma e foi o isi Ekalesia, taliaina le fanau iti le faamanatuga, eseese lava tapuaiga. Ae o i foi e te fai ai, vaai, lea lava foi e iloa e tagata lea ua fai mai o le koluse lea. Ia ae manatua e oe, o le koluse po o le satauro o Iesu, na maliu mo oe ma a'u. E ese le manaia o lenei taimi, faaaogaina o hot cross buns ma sukalati ia ua tele mai totonu o faleoloa, ae mafai i totonu, manatua, Toe tepa le aumai lava i totonu o lou fale. Moni, ia faafetai lava, o lea e fai a matou galuega ma le aufaigaluega a le Atua. Ae ou te tau atu lava, o faiaoga muamua lava o tamaiti, o oe lava tamā ma tinā. Ia tonu lava o lou fale. Manatua foi nisi o taimi, pe tasi pe lua aso i o ma le Ekalesia. Ae o oe o le faiaoga muamua, fitu aso o le vaiaso, 24 itula. O oe tamā ma a'u le tinā e faia le galuega mo le fanau. Tulou lava, e oo foi ia te a'u ia, e oo lava i lo'u aiga, ua matutua la'u fanau, ua i ai fanau o fanau, o le tatalo lea a lo'u loto. Taimi uma lava, mafuta ai i tamaiti, ua faigata le olaga o lo o ua i ai nei. Ae tatou taumafai mai lava e le itiiti i lenei taimi, o le Easter egg ma le hot cross bun, e tele le feau lea e aumai mo i tatou, tatou te fiafia e aai, taumamafa, tulou lava. Ae tele le feau e mafai ona faaaogaina ai oe e le Atua, the ministry, e mafai ona e talanoa atu ai lou atalii, lou afafine, i le matagofie o le Atua e auala mai i nei mea o lo o tatou faaaogaina i le lalolagi, o le sukalati, aemaise o i i le fuamoa lea. Ou te iloa le Easter egg tele lea lapotopoto e tele lava, masani lava ona ou faaaogaina i le aso o le toetu. Ou te tago loa tatae le Easter egg, na ou fai soo le tala nei, tae le Easter egg i autafa foi le, ua i ai le pu nei ou fai atu loa, ia vaai, o le faatusa, faapena, o lea ua, ua tatala le faitotoa, o le ua toe tu mai le faaola, mai le tumau le o atu tagata, aua o tatou e talanoa i le maliu o Iesu ma tuutuugamau, ia ua tatala, ua toe soifua mai. Faapena foi la, le Easter egg lea e avanoa uma totonu, fai i ai lou faatusa. E faapea, ia vaai e tatala faapea, ia o lea ua i le agaga mo tamaiti laiti, lea ou te taumafai e tuliloa atu, ina ia latou maua le matagofie o le feau o le Eseta mo i latou. A o lea tatou te aai sukalati i le sumalie, ma ai le hot cross bun, but there is a story e mafai ona e avatua ai, e mafai ona e faaaogaina, life application, le upu lea, e mafai ona e aumaia mea o lo o tutupu i le lalolagi nei, e mafai foi ona e aumaia, ae mafai ona e faaaogaina i tele o taimi e avatu ai le feau a le Atua i le fanau ma tatou fanau o fanau. Tatou polokalame lena o lenei taeao. O le tatalo lava i lou loto pei ona ou avatu, e i ai le alofa o le Atua i o tatou aiga. Aoga le aoao o tamaiti pei ona avatu le tama lea. O lea ua fai atu o Jordan Mailata, lea na mai anapo lana i luga o le TV One. Ae na taia lou taliga i le tala lea i le manaia o lana tala lea, le fiafia o ia o le tama Samoa, aemaise le faapea o ia o le tama i totonu o le Ekalesia ma le lotu, a, mai lona laitiiti pei ona alu atu lea fai mai e le iloa taalo, mai e faasalalau mai e le iloa e ia se mea tau ia taaloga. A lea tatou te iloa ai, e le o galo ia te ia o ia o le tama Samoa, aemaise lona fiafia pei ona fai mai, ou te fiafia aua o le tama Niu Sila, e i ai lou passport Niu Sila, aemaise o lona saunoa mai, o ia foi o le tama na alu i le aoga ma le lotu. A, faafetai ai i le Atua. Ia o le tatou polokalame lea mo lenei aso. O lau tatalo lava faamagalo lea o au nei le tinā. Ae manatua, pei ona ou fai atu, taimi nei, aua ne i faatamala, a o busy e o atu i galuega lena vaiaso lenei e le gata i aoga, mea uma tatou te faia, faamoemoe o nai fanau tatalo, ia faamanuia lava tautalaga a nai tamaiti, o pesepesega, o mea uma, o nai faiaoga, maua le lototele, tatou foi matua, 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 o i ai outou alo ma lau foi fanau nei mea, tatou lagona le faafetai, tatou lagolago ma le fiafia ae foi le viiga i le Atua. Faafetai tele lava. Ia, talu ai ona i ai se faamoemoe mo a'u i le vaiaso o muamua, i le taimi lenei, le vaiaso muamua, o lea ou te faamalulu atu ai, o le a leai se tatou polokalame o le toe tepa i le aiga i le vaiaso o muamua ona o nisi o fuafuaga. A tatalo, a tusa ai ma le finagalo o le Atua, ia tatou toe feiloai lea i le vaiaso toe le aso 15, a o lenei lava foi masina. Ae pei ona ou avatu, ia, viia le Atua, e tatou te faafetaia Lona agalelei. Faafetai mo le taliaina o au i totonu i outou maota ma laoa. Ua feala foi le tafa o le lalolagi, A i ai se aiga ua aoga i ai lenei polokalame, po o se tagata e toatasi, ia viia le Alii. Momoli tele atu lava lau faafetai, aso atu foi Vaimalu i Puega, i ai se faatamala, o au nei le tinā, faamolemole ia magalo lo outou finagalo. Faamolemole lava, ia a lenei taimi, faafetai tele lava mo le taliaina o au, ia viia lava le Alii. Faafetai tele lava Tiatia mo le auaunaga, faamanuia le Atua, maise mo outou uma lava, maise le tautuaina o le tatou atunuu, ia foi le viiga ia te ia. Ma ia manatua, o le Atua, o le Tamā ia o aiga uma. 1593 AM Radio Samoa. In this update, the Prime Minister's justifying the government decision to not back Auckland's America's Cup bid. Auckland Unlimited has confirmed the city's unable to proceed with its bid for the 2027 event. It says it relied on funding from Auckland Council, central government and the private sector and has been told the government can't provide the funds. Chris Luxon says the government needs to be grown up with how it spends taxpayers' money. As nice as it would be to support America's Cup, the reality is that we need to make sure that we're putting that money into things like better hospitals, better schools, better roading networks. New polling shows the coalition's clinging on to power, but the race between National and Labor is tightening. The RNZ Reid Research Poll has the right bloc with a two-seat majority. Political editor Jason Walls has more. It's the first poll of its kind, so it does not show by how much parties have climbed or have fallen. But at 32.9, Nationals now just half a percentage point ahead of Labour. ACT is on 9.5%, New Zealand First a touch over 7, Te Pāti Māori's on 5, and the Greens have hit 10%. Winston Peters is standing by his criticism of the Green MP Benjamin Doyle's old social media posts with sexually suggestive captions. The New Zealand First leader says he has concerns about the image of Parliament. Democracy is not going to be worth knowing about. Walking into Parliament with all sorts of barbs on and all sorts of gear on, barefooted, is a disgrace. The average household will see their power bill rise by $10 this month to cover increased investment in our national grid. Consumer NZ's Paul Fuge says it's unfortunately come at a time when households are already financially stretched. In our annual last year's annual energy survey, 20% of households said they struggled to pay their power bills, and 11% of people reported living in cold homes, reducing their heating to cut costs. Benefits, pensions and the minimum wage are also increasing today. The Herald's Liam Dan says the government's trying to limit benefit increases to encourage more people into work. That's news. In sport, New Zealand Rugby and former jersey sponsor Ineos appear to have resolved their financial differences, albeit today is April Fool's Day. The governing body has issued a statement saying a settlement has been reached between them and the petrochemical conglomerate. The details remain confidential, at least for now, but both organisations are supposedly satisfied with the outcome. Manchester City's Erling Haaland sustained an ankle injury in their FA Cup football quarter-final win at Bournemouth. The striker requires further tests to determine the extent of the problem. Kraigg Brathwaite is stepping down as West Indies Test cricket captain to give a new appointment time to bed in before the Australia visit in June for a three-match series to start the new World Championship cycle. That's sport. I'm Jodie Gill. E faatalofa atu Samoa i le Suafa Manumalo Iesu Keriso. Ou te valaaulia i le ava ma le faaaloalo, oe ma lou aiga, tou te susu ma afifio mai tatou fai sauniga i lenei sauniga faapitoa ua faaigoaina o lou aiga i le tafu'e o le Satauro. O a faafitauli ma faigata o lo o feagai ma lou aiga, aua ne i faatuai ma misia lenei avanoa taua mo le fofo o nei faafitauli. O lenei sauniga o le Aso Maliu, Aso Faraile, aso 18 o Aperila, i le 5 i le afiafi, o lau Universal Church, 13 Lempie Drive, Manukau. Hey, don't be that guy. Or that auntie, ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse, or pharmacy. It's quick, easy, and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Suga, o fea ka whakau e lo kavale fou maunga Max Ila. Se ga uka amilo e au kilagi. Mo koe foi mai lava i Otara i le Tyre World and Auto Limited. Lea e maua ai so se ituaiga mag ma pau kavale. A o le mea pito sili, e na o le 25 kālā le vaiaso lea e totogi. Le Tyre World and Auto Limited e toe maua ai taavale ma pau taugofie iā Niu Sila atoa. Maua foi seti mag wheels mo so se ituaiga taavale ma le tele o isi auaunaga. Warren of Fitness i le na o le $10 pe a e faailoa i ai na e faafofoga i le Radio Samoa i nei faapitoa. Talia Wins Quotes, Q Cards ma isi. Valaau loa le Tyre World and Auto Limited i le 271 3330 mo pau taavale po o le 274 3220 mo le fale inisinia. Talofa Samoa, o Atesh Narayan, o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E fesoasoani mo so o se ituaiga visa e malaga mai ai Niu Sila po o Ausetalia. Telefoni mai nei loa i le 0800 168 472 po o le 021 168 7230. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Yeah, man. Straight from the Noah Band. All the way from Samoa. Bye bye love, bye bye happiness, hello loneliness. I think I'm gonna cry. Bye bye love, bye bye sweet caress, hello emptiness. I feel I'm gonna fly. Bye bye my love, goodbye. There goes my baby with someone new. She sure looks happy. I'm sure I'm blue. She wants my baby. Radio. Ioe, nisi o tatou faafiafiaga pea le faafofoga mai le tatou atunuu lenei foi taeao. Taimi o le uati le 13 minute o tea nei le itula e 11. All the way from Polokalame a tatou le aso lua pea le faafofoga mai ai le auaunaga ma le tautua. Faletua ia Eti Fuimaoni Makafi ma le polokalame o le Tautua Paleaiga. O a mai oe ma lou aiga lenei taeao? Think I'm gonna cry. O a mai oe le tama, o a mai oe le tina, o a mai le fanau? Taua ia o lenei polokalame e soosoo tauau ma fesoasoani atu mo tatou. E le gata o le momoli atu o le upu a le Atua e faamalosiau ia tatou matua ma fanau. A o nai vaega foi le faasoa atu aua le manuia o tatou aiga. Taua la lenei polokalame mo tatou i aso lua vaiaso taitasi. A o le mea foi e manaia, o le amataga o le vaiaso e tapena ai ma faasauni o tatou aiga i aso lua, aso lulu, aso tofi, e toe tau lava i le isi vaiaso e faalaeiau a le upu a le Atua e pei ona momoli mai e le Afioga i le Faletua mo tatou. Faamalo atu ai la le tatou atunuu i lenei taeao, manatu na ou fesoasoani atu lenei polokalame taua. Ia, ma le auaunaga foi ma le tautua a le faletua ia Eti mo tatou i le aso. Lea ua faailo mai e le isi tatou polokalame i le aso lua o le vaiaso fou, ona o nisi foi o fuafuaga o le a agai atu i ai, o le a i ai le tina ia po o le faletua, toe taliu mai la le tatou polokalame i le aso lua o le vaiaso atu i ona tua. Aua la te popole, a o le vaiaso fou, lona uiga o lau tago e fai le tatou polokalame mo tatou aiga, o le toe tepa le aiga, ma toe vaavaai ifo i le aiga. Ae vaai la le manaia. Se le faatalofa i nisi o tatou paaga i lenei foi vaega o le taeao i luga o le tatou Facebook. Faatalofa atu i se ia Tago Vaiese, brother. Ma le faletua ma le nofo le mafuta mai Fiti. Le ua oo i Fiti le pule o le tatou Island Style Barbecue. O lona uiga o i latou uma lava lenā o lo o tulituli atu le tatou faleaiga i aso lua i le tatou night market i Mount Wellington. Ia o le aso Tofi fea i Henderson, aso Faraile i nai Papatoetoe, ia ma le aso Toanai i Magele, ia o lele ua oo i Fiti le tatou pule le Island Style, le Island Style Barbecue. La ua le ka wharu koe inga. O ogosa'i lalo fia i stay. Koe kaliu mai le koe mai Fiti i le vaiaso fou. Ia, ma se fone faletua, alofa atu uso, manuia ia tafaoga. Pito pau faatalofa atu nei vaega o le taeao. Nei faatasi mai ina i Wellington. Sini Lave te vanga faatalofa atu nei taeao, malo le soifua manuia. Faatalofa atu ia Kisa Soolefai. La, o ai le isi au paaga le o Lave Iao. Lave Iao Umi, malo, malo. O a tase fia iao kou. E pei o le aso sa e asu i le kaimi a. O le a, le a le kaimi a kākou, vilivili i kua? Pe vilivili i luma, vilivili i kua. Ah, pe ia vilivili i kua. Fia, le ua ka le 11, longo uiga le la ka 10. O la umi foi lau moe a, ie? Se fa ko ou mafaufauga le mea nga ua i ai. A foi la e mafaufau ai mafaufauga faakuai. Ia, ua le la sui le taimi, le ua Aperila. Ke iloa la le ga kele vave, la a koe kelegese. E le faapea la a vili i tua le taimi, ia na faakelekelegese ai lea o lou mafaufau. Oi, tau faakopikopi mai le tatou mafaufau. A o le taimi lava ia, o lea ua tuu i tua i tua, ae tau faavavevave lou mafaufau. Ne i tuu i tua le taimi, tuu i tua ma lau mafaufau. Leaga e i ai le isi tagata e vili i tua le taimi ae galo le mafaufau. Aso lua manaia le sulu mea le la mo tatou. Ave tavale faamalo atu nei, ave tavale i luga i le alatele. Malo lava le tauatai, malo le galulue. Le atua o lo o galulue i totonu o falefaigaluega, kamupani, pisinisi, Matagaluega a le Malo, tatou ia o lo o feagai ma le fatuaiga tausi, vaai se mea a ai a si toeaina ma sina matua, vaai se la taumafataga, le la tali 12, e moe mai foi ma e fisifisi i luga o le gā laulau ai, e koe kaagulu ai i luga o le laulau ai, ae mua le mea ai. Faatalofa atu i nisi o tatou paaga o lo o mafuta mai i nisi o atunuu. Amelika, lea ou te vaavaai atu i nai aiga i Amelika. Nita Saulo, faatalofa atu i lenei vaega o le taeao. Faatasi mai nai fea i Mount Wick-Satin. Oh, o fea, Wick-Satin? Eka atu, eka atu i Mount, oh, po le eva, eva atu i Mount Wa Satin. Sorry, ke sao e laka kaugongi ke ua kale lava aku i ngei upu. I mori aku te sise le kaungo ngi aku ngu te. Mauia le sila tavai whatalofa atu mai Sindri. Ei, o Sindri. Sina whaafifiaka mo tātou lenei taeao e whaavaveave foi ngā ruenga o le taeao. Watch this. Malo te soisoi ia Daisy. Ah, Pisala brother. Manuia au galuega le taeao, fuafuaga foi lenei aso. Fai mai ku i luga kau faamigoi le taeao i ngā la e moe ai luma le ngā masigi. Faafiafiaga mai le fiafia band band e faafofoga mai ai lenei taeao lele ua 21 minute tea nei le itula 11. Vaiaso foi le pisi o tatou i tapenaga o le Polyfest a le fanau. Aua ne i faatamala tatou i le pisi lea ua i ai. 50 tausaga talu ona faatulaga mai, talu ona faavae mai ia lenei polokalame le Polyfest. 50 tausaga. Oka! Tele nei tausaga. Ae ou te le iloa ia te oe le matua, aemaise tatou fanau a o le sa auai nei polokalame. A 50, o le a le taua o lenei polokalame ia te oe? O le a se taua o lenei polokalame talu ona faavae mai? Sa e unaia ai lou alo e alu e siva, e alu e faaaoga le taleni. O le a le aoga? O le a le taua o lenei polokalame? 50 tausaga. Ae tatou vaavaai la, o le tele o aoga lea ua i totonu, faatupulaia le tulaga o aoga o fanau i totonu o kolisi. Ila le manaia, 80 tausaga, a 50 tausaga. A ua 60 aoga lea ou te faalogo atu lea i totonu. Faamanatuina lenei tausaga, ia, viia le Alii. Ah, lea lava e faasolosolo lava le tulaga o lo o i ai lenei polokalame. Tele le taleni o lo o i alo ma tama fanau o le tatou atunuu. Faamalo atu i nai tama ma tina matua i Maota Malaoa, malo le soifua manuia lenei vaega o le taeao. Le ato uma lava lo mafuta mai foi totonu o falemai, fale puipui, a ua pisi au galuega, a ua le faamamafa se mea lou mafaufau. A ua tiga se mea o lou tino, aua te popole, tu i luga i luelue lenei taeao. Mr. Cowboy. Faasolosolo malie ou mafaufauga o le auli. 23 minute tea le itula 11. Tautua le Radio Samoa 15 tolo a mo polokalame le fiafia mai. O leai se tatou polokalame ma le tausala le taeao. Ia Aisha ona o loo malaga i Samoa ke ua sau ma se kako ke ke saiga. Se faakalikali le malaga. Sister Molly, girl, I like your face. And Molly sees this as she's taking him by hand. Oh, bloody, oh, brother, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, oh, brother, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Desmond takes a trolley to a jewelry store. Buys a 20 karat golden ring. Takes it back to Molly waiting at the door. And as he gives it to her, she begins to sing. Oh, bloody, oh, brother, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, oh, brother, life goes on, ooh, yeah. La, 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 life goes on. In a couple of years, they have built their home, sweet home. With a couple of kids running in the yard of Desmond and Molly Jones. Happy ever after in the marketplace. Desmond lets the children lend a hand. Molly stays at home and does her pretty face. And in the evening, she's still singing with the band. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, ooh, yeah. La, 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 life goes on. Desmond has a barrow in the marketplace. Molly is a singer in the band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly sees his as she's taking him by hand. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. Oh, bloody, oh, blada, life goes on, yeah. La, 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 life goes on. La, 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 life goes on. La, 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 life goes on. Aua ne i avea lou popole vale ma mafaufauga e le mafai ai ona faataunuu le faaipoipoga a lou alo po o sau tafaoga. E mafai e Api o le Finance Direct Limited ona fesoasoani e faatino au fuafuaga. Aua loa e te toe faatali, ae valaau loa Api o le Finance Direct Limited i le 022 0844 533, 022 0844 533 mo se fesoasoani mo sau tafaoga po o se faaipoipoga a se tasi o le fanau. O le auaunaga a le Deluxe Compliance and Mechanical Services Limited e tautua mo le vaaia lelei o lou sa. Warrant of Fitness, Insurance, Wins Quotes, taavale o lo o on hold, ma taavale ua le o toe talia i luga o le auala. Tasi lava le fale enisinia e maua uma ai so o se fesoasoani i le tuatusi 129 Station Road o Tāhuhu. Telefoni 259 9955 259 9955. Le Deluxe Compliance and Mechanical Services Limited. Hei! Aua ne i avea oe e pei o isi tagata e manatu māmā i le faaiitiga. E le na o le inu o le vaitipolo ona seki ai lea. A le vave togafitia le faaiitiga, e ono oo i le tulaga e maua ai le fiva rumatika ma e leai lava se tasi e manao e oo se pele i lena tulaga. Aea, ave loa nai ou alo e fai le siaki i le fomai faleaiga, o le tausimai i le aoga, po o le fale talavai. E vave, faigofie, ma le mea e sili ona taua, e lē totogia. E mafai foi ona fai le tui o le Bicillin e kilia atoa ai. Sau laia Samoa, i lenei vaitau o le tau mafanafana, ia tausia lelei nai o tatou alo ma fanau, fai le siaki, ma fai loa le togafitiga. Mo nisi faamatalaga, saili ane i luga o le social media Stop Sore Throats, pe asiasi i luga o le upega tafailagi Stop Sore untreatedsorethroats.nz. O fia maua sau taavale po o sau pikiapu, ae togitogi ta'i vaiaso, 2 vaiaso, pe ta'i masina, o le Sleek Cars o le a maua ai le fesoasoani. Ua tapena le aufaigaluega a le Sleek Cars mo oe ma lou aiga. Aua e te popole i se mea e tasi. Tatala 7 aso mai le 10 i le taeao agai le 5:30 o le afiafi. Tele lala i Aukilani i Saute, vili mai loa i le 021 114 7200 po o le 020 455 1551. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Everybody say yeah! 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 Say I wanna make I will my fapale. Le ko on my musika ngai ka mai. Vai fai la mu mai o musika o kafe e. Ela mai ai uso matine la o ori. Say I wanna make I will my fapale. Le ko on my musika ngai ka mai. Vai fai la mu mai o musika o kafe e. Ela mai ai uso matine la o ori. O e ke vave e gase. Au fefe kai e piko vave. Vakasi la kavale. O e i lo fale. O e ke vave e gase. Au fefe kai e piko vave. Vakasi la kavale. O e i lo fale. Se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Se aule me, ai we mai fapale. Le u koe on mai musika ngai ka mai. Vai fai la mu mai o musika o kafe e. Ela mai ai uso matini la o ori. Se aule me, ai we mai fapale. Le u koe on mai musika ngai ka mai. Vai fai la mu mai o musika o kafe e. Ela mai ai uso matini la o ori. Se la tupulanga se va mai fa atama. Ai au fau e pupu ai lo olanga. Vai musika ya tatamana i tama. Tupulanga se va mai fa atama. Ai au fau e pupu ai lo olanga. Vai musika ya tatamana i tama. Se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Se aule me, ai we mai fapale. Le u koe on mai musika ngai ka mai. Vai fai la mu mai o musika o kafe e. Ela mai ai uso matini la o ori. Iva lelei ma vaai au maka o lele ua laulau a kagaka ma sasao mataoa. Ko le sui mai gise au kaga au masese mai luga o le foloa ae faafu lou au Samoa. I le lau kigo masomasoa kuku kegeke gasi ofe mai mala tele o ai lau igoa. Nei mai i lau piko ka o ka igu lau fale Samoa o le a faasiva i le makafaga ma liuliu ai la siga vaemoa o le kakafaoga e po akoa. Pau o le mea ia e mau kigoa le kulafogo a ka maloloa e makuai sa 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 nei ao mai lau kalagoa. Lue mai se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Lue mai se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Hey, se waka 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 e. Se aule me, ai we mai fapale. Le u koe on mai musika ngai ka mai. Vai fai la mu mai. upu matala ua e taliaina. Ua solo ai i le lofa le mafutaga a oe ma ita. O e iloa mai ea ua loga le mafaufau. Te fia mafuta ma oe lau pele lou au a. Tino ua vaivai ua loga le fia vaai. Te le manogi se mea e ai. Faasolo pea manatu i le mafutaga. I lata ua feagaiga le alofa ua le gagana. Te le lava pologa i lou alofa. Fia mapu i le tuinanau ua sili lea i lou le ola. Ah, o e iloa mai ea ua loga le mafaufau. Te fia mafuta ma oe lau pele lou au a. Tino ua vaivai ua loga le fia vaai. Te le manogi se mea e ai. Ah, o e iloa mai ea ua loga le mafaufau. Te fia mafuta ma oe lau pele lou au a. Tino ua vaivai ua loga le fia vaai. Te le manogi se mea e ai. Tu mai vai moso mana i faafiafiaga o lenei foi aoauli. Ina ua toe 25 minute le tale o le itula e 12. E lo te maona avatu lea o le polokalame lelei mo oe lenei taeao. Tale itula e 12 toe faasalauina o tatou tala mai Samoa. Upu o le pese fia vaai. Tele ituaiga fia vaai o loo i ai le vaitaimi lenei. Ina ua e alu. Fia vaai ua leva ona nofo toatasi. Ua le mafai na Fia vaai ua i ai le masalosaloga. fai atu. Fia vaai se i siaki po ua matua po o la e lava e laitiiti. Taliaina. Ua solo ai i le lofa. Tele ituaiga vaai. A oe ma Ia aemaise lava le kamaga o le fia vaai. Se i toe siaki atu ona foreigns. Po o toe e tumau ai i ona foliga lalelei. Leaga e leai se isi e matua loa oe, leai. Na matua amata loa ona amata ona magumigu siosiomaga. A e ke fiu e koe kau polesi, e magumigumi lava siosiomaga. Aisea? Ua amata matua. Pe o le ala koe ngā koe ke kua whaaka, whaakafa, whaasao, whaapio, valivali, e le sui a. Leaga ua amata o ngā i lunga kako kausaga, ae ke koe foi i lou taulealea, i lou tamaitiiti. Ae vaai lea i le matautia. A o le taimi lenei o le malosi, ngai ke vaai o foliga o matua mafolafola siosiomaga. Ah, e la sau ai siosiomaga, ngai mafolafola. O le isi lea matua kua le whaakalako le whainga lenei. La matua whai le osi osi. Ia e o i mea ngi ua matua, ia, ua magumigu. Le ako le olaga e aga i lunga. E le faapea aga i lunga o kausaga ae mafolafola mai kako mo au, oi leai. Leai faamolemole. Faafetai ngā kausaga e tele ua e maua. Ia, kalia, kalia se magumigumi. E? Kalia se makua le ua e maua. Ia o pe ea asa ka. O pe. fe a taga fai e le fia laitiiti la lea a. Lea ua toe 22 minute ta lea o le itula 12. E vaivaga mo tatou lenei taimi o le taeao. Faamalo atu ia Tine Masani, e i ai foi mafaufauga o le aso lua. E i ai mafaufauga o le aso lua. Tuilagi Auia, malo le soifua manuia lenei taeao. Faafefe atu i Tailoga i Pule. Pea se alofa atu ai ma le ato uma lava o lo o i galuega faavaitaimi. Manuia tele galuega o le taeao. Brother Dix, Brother Tuki, Dr. Roll Production, sit down. Next team on my water, Aiga uma le o faamole mai. Ua mafai ona auina atu le polokalame lelei mo oe i aso taitasi ona o le lagolago malosi a le fale maliu a se alo o le atunuu o Ese Tatupu Funeral Directors i Manukau City. Polokalame lelei mo oe talofa lava. Ua fesauaina ma luluina tagata uma o lenei lalolagi i le tele o faaletonu o se luitau tele i lou nei tagata ma se taua e faifai pea i aso uma. O le uiga o le upu faamaoni, integrity, ua so o se itu tatou te liliu i ai, ua taia i tatou i le toatele o tagata ua faavaleaina ona ua faagalo le uiga o le upu faamaoni. Pese a le Fai Salamo, Na fafaga foi ʻo ia iā te i latou e tusa ma le faamaoni o lona loto, na ia taʻitaʻi iā te i latou i le poto o ona lima. O le uiga o le upu faamaoni i le pese a le Fai Salamo lenei, e mai le upu Eperu o le tom. O lona uiga, o le atoatoa lona lelei ma mausali le faamaoni. Tusia e te tasi o faifeau lauloa le uiga o le faamaoni. E faapea, o le faamaoni, o le faia lelei lea o se galuega e tusa pe leai se tagata e iloa atu oe. O le faamaoni o le tausi lea i au upu na fai, e te lē tau faatali se i fesili atu nisi po ua faataunuu. O le faamaoni o le tausi lea o au tautoga na fai. O le faamaoni, o lou tautala i se mea e fai ma fai i lou malosi atoatoa. O le tagata faamaoni e le popole ma siaki lona tauau po o ai o tilotilo mai. O le tagata faamaoni na te le faaaogaina isi tagata. O le tagata faamaoni e tatala lona loto i faitioga auā e atili ai ona faaumausali ma faaatoatoa lona faamaoni. O le tagata faamaoni e le mafai ona malepe pe a tulai mai na o ia lava. O le tagata faamaoni o le tagata e i ai le manava, e le fefe e ta'u le mea moni. O le tagata faamaoni e tautala sa'o i sana uō. E ui ina tigā, ae faamaoni ona lagona i le alofa. O le tagata faamaoni e le o se tagata ua sao mai ai agasala uma, ae ua ia talia lona sesē, ma na te lē fiti foi ma tau nanā lana agasala. O le moni, a tatou ola i le faamaoni, o le manuia silisili lea ua tatou faaputuputuina mo a tatou fanau. Upu a le poto, e savali ma le tonu le ua faamaoni, e manuia lava lana fanau pe a mavae atu o ia. Avea Iesu ma au faiaoga o le faamaoni i lenei aso, ma manatua, e lelei mo oe. O le Ese Tatupu Funeral Directors o se fale maliu Samoa, o le tali foi lea o taimi faigata ona o le malaga a le maliu ma le oti. E mafai foi ona latou auina atu ma auina mai tino maliu o e pele mai so o se atunuu o le lalolagi. Valaau loa le Ese Tatupu Funeral Directors i le 262 3700, 262 3700, pe afio ane i le 18 Norman Spencer Drive, Manukau City. Tapena le malaga Sauni lou tagata Faamama lou loto Faalogo ma e matapoto Faalogo i le valaau O pule o putau Mataala ma tatalo Aupenga ia aua ne galo Tula'i mai tatou tau le taua Ia manumalo Iesu Keriso tatou taitai E fesoasoani Tula'i mai tatou tau le taua Ia manumalo Iesu Keriso tatou taitai E fesoasoani Tula'i mai Faamalosi mai Iesu e malo ai. Tula'i mai, faamalosi mai. Tula'i mai, Iesu e malo ai. Soli Palalethini, le alii faitogafiti, i le suafa o Iesu, lautele ma ia mautū. Ola faatuatua, le afioga le Atua, le sulu o tatou vae, ma le malamalama i ou ala. Tula'i mai tatou tau le taua, ia manumalo. Iesu Keriso tatou taitai, e fesoasoani. Tula'i mai tatou tau le taua, ia manumalo. Iesu Keriso tatou taitai, e fesoasoani. Tula'i mai, faamalosi mai. Tula'i mai, Iesu e malo ai. Tula'i mai, faamalosi mai. Tula'i mai, Iesu e malo ai. Tapena le malaga o le pese ua lagiina e le susuga ia Lama Mua mo tatou lenei taimi o le aso. Taualuga atu ai le polokalame lelei mo oe. Manaia tele le faamalosiau mo tatou. Aso muamua o lenei masina o lo o tatou i ai. Aso lenei ua taua e tatou mai o le aso tau faavalea. Ioe, ia ae le o toe taua e tatou le aso tau faavalea. Kako malamalama lelei. Ae faafetai i le Atua i lana upu folafola ma lana faamalosiau mo tatou e ala i le upu a le polokalame lelei mo oe. Aemaise foi o nai faamalosiau i musika, avatu ia te oe tapena le malaga, tapena tatou fuafuaga, tatou mataala i le tele o taimi ma le tele o aso, tatou vaavaai i mea o tutupu le olaga ma le soifuaga le tatou te i ai. Ah, tatou tilotilo nei mea ua tutupu i le lalolagi atoa. Oka se matautia. A e nofo ma e fuaia i le matautia o mea ua agai mai ma mea ua tutupu. Sao le upu a le pese, tapena lelei lau malaga. Tapena le tagata latou. E le kapenga e le isi le isi, e kapenga le tagata latou. O le uiga o lau faamatalaga foi lea ia e iloa e mataala i mea uma, e le o mea uma e sau o mea e tatau ona e faia. E i ai lava mea e tatau ona tatou mataala i ai. Ae vaai ne i te i ua e faapea, leai o le mea lea e tatau ona oua le fai, ae le o le mea lena. O le mea la lena e taua ai le tatou tatalo faatasi i le Alii e fesoasoani mai, po o se mea e tatau ona tatou faia le mea lea, po o le mea e tatau ona ta faia ina ia toe alu. Faataitaiga la, faataitaiga o lau tala foi lea, a faapea nei la ta te nofonofo atu au faapea mai, a la ou te faalogo atu lava la e faapea mai ta te fia alu i Ausetalia, a ka alu loa i Ausetalia. A ka alu atu i Ausetalia, o lana manuia o lo ta aiga nei, manuia lata fanau. A ka alu atu i Ausetalia, ai te i ua tutupu ai ni mea foi, a, ta te, mea ta te le iloa. A, aemaise po o le a se, se mea te i ua tupu i sa ta fanau. A, ko ina mea penā. Ona ta iloa lea, na sao lata faalogo pe na, na ta lagona e tatau ona ta alu i Ausetalia. O se faataitaiga o lau tala, ae ou te le o fai atu a mea, aua ne i o i Ausetalia pe a tatou fia o i Ausetalia. Se faataitaiga. A, o mea e tatau ona tatou faalogo lelei ai, lelei le tatou faalogo, ma lelei ai le tatou faaiuga ma le tatou filifiliga fai. A lelei lau filifiliga, o le a lelei foi lau faaiuga. A, a faapea e sau lava o lou aiga e manuia i inei i Niu Sila, Niu Sila. A sau lava o lou aiga e manuia i Ausetalia, e te alu atu foi fai lou aiga i Ausetalia, e manuia lou aiga, manuia lau fanau. A e sau lava e fai mai o lou lava aiga o i inei i Niu Sila e te maluluina ai, pulupulu le afu i Niu Sila. Matuai taai lau palangiketi i Niu Sila, ai tele ai lau penefiti na e maua ma lau penisione. Vaai la le manaia. Leaga e i ai si tatou, e leaga mea i o le seleni mai. Oka se taugofie, oka e vaai oloa, a e vaai i le tupe maua si au fanau. Ae talanoa atu ai. E oi mai lava, e oi mai lava. A o lea e maua si au fasi falaoa i inei ma si au pepa susu, ma si au patua moa, E loiloi aku le gao, loiloi ange le fagusosi, a la e ke ola fiafia ma si au whanau. Ui le uiga la kakala fu, i le lea ka momori, ai ke le faapea aku a mea e fai mai, e fai mai le lilo kia kia ongi alu se isi Australia. E ai ka ke le vavao a iloa o lou valaauina Australia, fai se kisengi a kamaiki o faakasi o lua le kamama le kiga, ave ma kamaiki Australia. Ai le o le fai mai o le kiga, ia la makou muamua, ai gofo le kama, e ke gofo ya, e so kōlua ingi. Mai aku ai foi, ia. O le mea le i kātou. E uma fai mai, e la le ua muamua si si fafine ma si anga whāngau. A la le fai mai le kama, fai mai se i gofo. E ke ko gofo, o me ke gofo. Alu e ma lo makua e, ave ka mai ki o. O e anganga e fia maki ku vai lo fia. Ia malo le margi ia so so ua la ka se furua. Malo le tatou atunuu i lenei taeao ia kākou kui vaivaiga ma kākou kaliega le magai o lenei foi aso muamua Apelila. Ia vai le la uma le aso muamua Apelila. Vai le le la foi, le la sui le kaimi. Pei o le aso sa e sui le kaimi. Ia faifai malie au fuafuaga i lenei aso. A faapea ua pisi, ia lelei, ngai magaia ngai pisi au galuega. A ka ua le aka ma le eva. Mo ma singa pancake mai le kaeao. Koe kuu lai kuga o le microwave kau faavaivai fagalo. Ia aumai ma singa kofe moka ua le aoga. A le mo foi se pancake, ia ngai mo singa sa faapopo. Ah, ia ua o le isi amata na kugu o le a foi. O le suale se ave akugu ma fefeke feke a. Ia ke aua koe ma le peepee ia. A le sa faapopo suka. Ia ae taualuga sa'u tautua i lenei aso. Lea ua tapena mai le tofa ia Fofoga mo Seumanu Francisco ane aua le tatou polokalame i le aso. Tatou feiloai foi le aso a taeao i tatou polokalame masani. Ia, e i ai le talitonuga o lo o manuia le tatou atunuu i le tapuaiga nei a tatou tama ma tina matutua e Maota Malaoa. Ia, aemaise foi le aufaigaluega a aufaigaluega tofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, malo mo le tapuaiga i le aso. Ia, ae ma le toatele o tatou au evaeva, le mafuta mai totonu o falefaigaluega o totonu o taavale, ia malo le onosai. Ia, o le a foi se tautua ma se auaunaga a le tou auauna lenei aso o le tautamalii i lau faafofoga, faamagalo se leo vaivai ia te tia. E poto lava le tautai, ia e i ai lava le taimi e sese ai. E faamaulalo atu ai le tou auauna ma le agaga maulalo, ia ma le faamoemoe o le a tatou toe mafuta i le aso a taeao. Ae manuia lava lenei aso. Alofa tele atu, manuia le tou polokalame ma le tofa ia Fogamua. Tapena mai foi lea o le polokalame o le Gagaifo Faiva o le afiafi ia Liataua Savea El Heritage Lavea. Faatini le fua i le afiafi a nanei le susuga o le Atai Tataloto. Ia, manuia tele ia fuafuaga a le tatou atunuu. Alofa tele atu, Tiatia, soifua mai manuia. Ua na o le Fetu Moana Aoga Amata po o le Moana Stars ECE le Aoga Samoa i Manurewa. Toatusi 213 Weymouth Road i tua ane o le Ekalesia EFKS i Weymouth. Matou te tautua ma le faamaoni mo le fanau aua le faatauaina o le gagana Samoa, aganuu, faasinomaga, aemaise le ola faakerisiano o alo ma fanau o le atunuu. E 30 itula e leai se totogi mo le fanau e 3 tausaga ma luga atu, 20 itula e leai se totogi mo le fanau e 3 tausaga agai i lalo. E tapena e le Fetu Moana le ti o le taeao, faapea le ti o le aoauli, nappies ma wipes e maua fua. Faafesootai mai loa mo se avanoa o lou alo i le 021 135 7897, 021 135 7897. E faatalofa atu Samoa i le Suafa manumalo o Iesu Keriso. Ou te valaaulia i le ava ma le faaaloalo, oe ma lou aiga, tou te susu ma afifio mai tatou fai sauniga i lenei sauniga faapitoa ua faaigoaina o lou aiga i le tafu'e o le Satauro. O a faafitauli ma faigata o lo o feagai ma lou aiga, aua ne i faatuai ma misia lenei avanoa taua mo le fofo o nei faafitauli. O lenei sauniga o le Aso Maliu, Aso Faraile, aso 18 o Aperila, i le 5 i le afiafi, o lau Universal Church, 13 Lempie Drive, Manukau. O le a faamanatuina le 50 tausaga o le ASB Polyfest i le Manukau Sports Bowl mai le aso 2 e oo atu i le aso 5 o Aperila. O se faatasiga pito sili ona tele i le lalolagi atoa, ma o lou avanoa foi lea e te molimauina ai aganuu eseese a le Pasefika. Agai ane i le Manukau Sports Bowl mai le aso 2 e oo atu i le aso 5 o Aperila. E te talitonu ai, mo pepa ulufale, pau ma oloa taugofie, agai ane i le www.asbpolyfest.co.nz. O le ASB Polyfest e faasa ai se ava malosi, tapaa po o ni vapes. O mamafa tū ni aitalafu i lou mafaufau. Afai e i ai sou fale motu, valaau mai loa Api, o. o le Finance Direct Limited e maua ai le fesoasoani e kilia ai au aitalafu ma toe faafoi mai lou fiafia. E mafai ona fesoasoani atu e toe faatulaga le faaaogaina o au tupe. Valaau mai loa Api o le Finance Direct Limited i le 022 0844 533. 022 0844 533. E filemu ai lou mafaufau. O le Ardas Travel o le kamupani numera tasi i le taugofie o pasese mo femalagaaiga i Samoa faapea le malaga mai i Samoa i Niu Sila nei. Afe ane loa i le ofisa o le Ardas Travel, 185 Great South Road i Manurewa, pe vili mai i le telefoni 392 0400, 392 0400 mo le Ardas Travel. Malo soifua, o le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 Amo, se kia Radio Samoa. Usi mai a lau faafofoga, tala fou mai Samoa i aso taitasi, ua aumaia mo oe ona o le lagolago mai a le Talofa Voucher. Ou te faatalofa foi i lo tatou atunuu, ua tatou feiloai foi ma mafuta i lenei aso fou, ia usi maia lau faafofoga o tala taulogologo mai lo tatou atunuu. E toafa ni tagata sa faigaluega i le kamupani o le Tradeback, ua le mafai e loia a leoleo ona finauina o latou moliaga e fesootai i le toesea o se tino i tupe e $241,000 a lea kamupani, ona ua le mafai ona malaga mai Niu Sila le molimau autu a leoleo. O le molimau autu o se alii Initia Fiti sa avea ma pule o le Tradeback i Samoa i le tausaga e 2020 na tupu ai le faaletonu ma tuuaia ai i latou na molia e leoleo. O moliaga o ia tagata e toafa na faatulaga e valaau molimau ia Tesema o le tausaga ua mavae. Peitai na talosaga loia a leoleo mo se isi avanoa e tolo ai, ona o le molimau autu o lo o feagai ma ana suega. Na tolopo mai ai le mataupu i le tausaga nei, ae peitai ua toe faailoa e loia a leoleo, ua i ai aafiaga tau gasegase o le molimau autu, ma ua le mafai ai ona malaga i se isi atunuu mo le umi e 12 masina. Talu ai o le tologa mulimuli lea o le valaauina o mau a leoleo, ae ua le mafai lava ona malaga mai i lo tatou atunuu le molimau autu, ua talia ai loa e le Faamasinoga ma le talosaga e faasolomuli i tua moliaga uma ma ua faapena ona faaleaogaina ai e le Faamasinoga. O lona uiga ua laki le toafa na molia i tuuaiga o solitulafono e fesootai i le toesea o le $241,000 a le kamupani o le Tradeback. E toalima leoleo o le falepuipui Tanumalala ua latou ioeina moliaga o le faatamala i le faatinoga o latou tiute mafua lea i le sola ese mai le falepuipui Tanumalala o le pagotā o Lauititi Tualima. Ua faailoa e le Komesina o Leoleo, ua faamalolo le tumau ia leoleo o le falepuipui mai le lua vaiaso ma le ta'i vaiaso e aunoa ma le maua o ni o latou totogi. O le taimi na maua e pagotā, e tatala ai i tua mai o latou potu o lo o loka ai, i le faamoemoe auai atu i le polokalame o le toe fuataina o olaga i totonu o le falepuipui, o le avanoa lea na faaaoga e Lauititi e sola ese ai ma le falepuipui. E silia i le masina o sailia lea pagotā, ae ua toe maua ma faafoi atu e faaauau ona tuli le faasalaga i le toese. Faaalia e le Komesina le Tofa Auapaau Logoitino Filipo, o lo o faaauau pea suesuega i ni tagata o lo o tuuaia i lo latou faalafi o lea alii pagotā e pei ona maua i se nofoaga iā Ele o se nuu i gauta o Faleula. O lo o tuuaia ai se alii sa tuli sona faasalaga i le falepuipui i lona fesoasoani e ave ane iā Ele Lauititi mai Satapuala, lea na laumanuia o lo o faamautu ai a o sola ai i tua ma le falepuipui. Ua fai e leoleo moliaga o le avetaavale faatamala, ua mafua ai ona manunua ni tagata ma le moliaga o le avetaavale faatamala faasaga i le Minisita o le Matagaluega o Alamanuia Pisinisi ma Leipa, le Afioga Faleomavaega Titimaea Tafua. Ua mafua ia moliaga ona o se faalavelave tau taavale i le faaiuga o le vaiaso na tea nei. O le Aso Toonai na tupu ai lea faalavelave tau taavale i se vaega o le alatele i le agai lea i le Lemafa Pass, ma na aafia ai se isi taavale ma faamanualia ai nisi sa malaga ai. Faaalia le Komesina o Leoleo i se avanoa na maua mo tusitala i le aoauli o le Aso Gafua o lenei vaiaso. O lo o aafia foi le Minisita i ni manua o lo o tausavali ai i le falemai i le taimi nei. Maea suesuega a leoleo i le taimi lenei, ma o lo o faatali ona o si Minisita la e ave i le, la e fai ma alu i le falemai e fai lona siaki ona o la foi na manua. So o la la e faatali se i maea lelei ia tulaga e kilia mai ai le falemai, ae o lo o faagasolo lava le suesuega a leoleo. O la foi e taofia le avetaavale o le isi taavale a le falemai i le taimi lenei o lo o fai sina tigaina foi o le manuaga. Ia, o le tulaga lea e i ai suesuega a leoleo e faapea e fai sina saosao o le taavale a le afioga i le Minisita. Ae masalomia le tulaga lena i le tilotilo foi e fai i le uluai suesuega a leoleo lana faatino. Leai, e le o i ai se tulaga na faaaogaina se ava malosi. Le Afioga i le Komesina le Tofa Auapaau Logoitino Filipo. O le molia o lea Minisita o le Kapeneta e i ai le talitonuga o le a faasee tuagalu mai le tauaveina o ona tiute faa-Minisita, ae talia le taunuuga o lona faamasinoga e pei ona faatulaga o le aso 29 o le masina lenei o Aperila e tulai ai mo le valaauga muamua po o le first mention. Ua toalua le Afioga a Faleomavaega, Minisita o le Kapeneta, ua aafia i ni moliaga tau taavale afi i le paeaiga lenei a le Palemene. O le Minisita o Punaoa Faalenatura ma Siosiomaga, le Afioga a Toeolesulusulu Cedric Schuster, na faasee tuagalu foi ina ua faamavae mai le tauaveina o le tofi Minisita ae alo i lona faamasinoga e pei ona sa ia ioeina moliaga e tolu tau taavale afi ma faasala tupe ai. Na talia e le Faamasinoga le talosaga a lana loia e faapafala se faasalaga e aunoa ma le faamaonia o ni moliaga. Lea na toe faaulufale ai i le Kapeneta ma faaauau lona tofi Minisita. E pei ona silafia o le isi o sui faipule o lo o taoto nei i le Faamasinoga ona moliaga o le Susuga a Laauli Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, lea na faamuta e le Tamaitai Palemia lona tofi Minisita o Faatoaga ma Faigafaiva ona o ia moliaga a leoleo. O le amata ai mai le vaeluaga o le po o le Aso Gafua o ananafi lea i Samoa, o le 30 aso e faamamalu ai poloaiga mo faalavelave faafuasei e mafua i le tulaga faaletonu o le auaunaga a le eletise i le motu o Upolu. Ua faailoa ai e le Taitai o le Malo le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga Fiame Naomi Mataafa, o se avanoa taua lea e tuuina atu ai le fesoasoani i aiga ma pisinisi ua aafia meatotino ona o le motusia o le eletise. O se poloaiga foi o le a vave faatino ai ma galuega faaleleia o le eletise e pei o le faaolaina o afi lisi faavaitaimi lea ua faamoemoe e taunuu mai i le faaiuga o le vaiaso nei. Aua o lea ua faitau vaiaso talu ona amata ona faasoasoa tatou eletise ona o le le lava o le eletise o le faaletonu o afi. O le galuega la lea e sa fua i ai le faia o le faaaliga lea o faalavelave faafuasei, o le tau matau lea i le aafiaga lautele. Ia, o faamaumauga o lo o aoao mai e le tatou Komiti, ia, o mea masani lava foi le le aafia o tatou mea tuu aisa, foi pusa aisa. E le i i ai se faalavelave tau eletise ua lipotia mai faapea ona o le faalavelave lea. Ae o mea e ono tutupu, ma o mea uma na o lea ou te lagona o lo o aoao mai ai faamatalaga, e fua foi i ai, ia, po o a ni fesoasoani tatou te maua e mafai ona tuu atu e fai ma faamama avega mo i latou o lo o aafia, e le gata i aiga taitasi, ia, ae faapea foi vaega o pisinisi ma faalapotopotoga. O le saunoaga faalauaitele a le Taitai o le Malo, lea na auai ma sui o le Komiti Faufautua a le Malo i Faalavelave Faafuasei, e aofia ai ma le Ofisa Sili o le Pulega o le Faalapotopotoga o le Malosi Tau Eletise. Na fesiligia ai le Ofisa Sili e tusitala i le itu i tapenaga alualu mamao ma le tulai mai o faaletonu e le gata o sooga o uaea eletise malolosi i lalo o le eleele, ae o aafiaga o nisi o afi o lo o maua ai le eletise. E tupu mai faaletonu le soo ma uaea i lalo o le eleele, ae faaletonu mai le afi faaletonu mai talunagununu, faaletonu mai taefa. Pei ua tutupu faatasi ai i se taimi e tasi. Le a sau silasila i ai faauluuluga faalapotopotoga? Pei se mea fai mai isi pei se mea na fafau lava e tupu i le taimi e tasi. Ua sa le faiva i le asa masalo. Ia tatou masalosalo ai pea. Ou te leai atu i lena tulaga. O le afi e i talifaga, ona ua tatau lava o le taimi lenei e tatau ona faamalolo ai, ia ae suia bearings foi lele ua malosi le vibrations foi lele i le afi. O le taimi tonu lava lenei e tatau ona faatino ai le galuega lea. E tatau la ona faatino i totonu o le 3 masina lea ua taatia ai le afi. Ia o le aafiaga foi lele o tatou afi, e leai lava se eseesega foi lele ma le aafiaga o meatotino a aiga, faipisinisi i le ituaiga tulaga foi lele o le motusia foi lele o le eletise. O le a foi e aafia ai foi a tatou afi i le tulaga lea. Pei o le mafuaaga lea o lea matou te manatu ai, ia, pei o le motusia o le eletise i le taimi foi lea na faaletonu ai le tau, ia ma le faaletonu o le tatou underground cable, lea e aafia ai o tatou afi. O lo o fai ai faatatalanoaga ma le tatou manufacturer i le tulaga ia o le aafiaga o le tatou eletise. Le Ofisa Sili o le Faalapotopotoga o le Malosi Faaeletise, le Afioga Faumuiese Toimoana. O le Poloaiga o Faalavelave Faafuasei mo le motu atoa o Upolu mo le 30 aso, faamoemoe maea i le vaeluaga o le po o le aso 29 o Aperila. Ua amata faamamalu poloaiga ina ua maea sainia e le Afioga i Le Ao o le Malo, le Afioga Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II. Manuia lenei aso i.